words he had to say to Jen Lee in this interview. มา Jen here with full sense. Alright, Pete, let's go, bro. Translation now, Primi. Today looks like it's gonna be a firepower-heavy matchup. But what is your honest assessment of your opponents today? คิวครับรู้สึกไงบ้างกับการเจอฟุตในครั้งนี้แล้วก็คิดยังไงกับทีมนี้ที่เรากำลังจะเจอ พีท แค่ทีมหนึ่งครับผมแล้วก็เล่นของเราไปก็ชิวๆครับ ชิวๆครับเฮ้ย I mean they're just another team we'll just focus on our game and everything should be fine How much aim diffing should we be expecting today? คิดว่าคำ กินอะไร ว่า มากินคัพเค้กมาหนึ่งอัน เราจะเจอเยอะไหม เดี๋ยวก็รู้ครับผม เอ้ยไอคิว to wait and see Primi, you have to trash talk. But okay, good luck. Okay. Trash talk on the stage, okay? Okay, thank you. เดี๋ยวบางโทรสวัสดีครับกินไหมจัดกินคัพเค้กมันเดียวเอง That is the most Primi answer. ปานโนสวัสดีครับฟอลคอนสวัสดีครับซูคลาสสวัสดีครับลูสวัสดีครับเนสซิกสวัสดีครับนายสวัสดีครับอาร์เตอร์สวัสดีครับพีไอฟติเฮเตอร์สวัสดีครับลาเต้สวัสดีครับมาโลสวัสดีครับนิซิสสวัสดีครับ This guy winds me up, man. Can Somebody you get him an ego, please. He's that good. He should be trash talking. I want to see more. จูเนียร์สวัสดีครับ from him. พูดดีครับมันทิตาสวัสดีครับวิโก้สวัสดีครับฟอลคอนสวัสดีครับสกายสวัสดีครับ The little he says, Posh, just what like, do you yes, I am better than them. Like he just does I that. would take that. At this Yeah. point, I'd Primi. be มาหาอะไรมากินอีกดีเดี๋ยวค่อยแล้วกัน กินอะไรครับจินจุนไปกินไอ้นี่มา Not kids. คัพเค้กมา All right. Well, Great. one thing we can definitely agree on, Nah, like you were but we're saying, gone. Vinny, that Primi is one of the best in the world, if not the best. But who? โยเซโนไฟสวัสดีครับทันเต้สวัสดีครับ London. ยังไงก็ฟูลเซนดีหว่าดอซี่เอ้ยโดดิดงสวัสดีครับ Who got to catch up with them earlier. คุณสวัสดีครับผม Welcome to เซลสวัสดีครับ Crown the King. As you can see, I am joined by Primi and ทิ้ง Chris. ทิ้งขอบคุณสำหรับ38 เดือนโย To decide How you who's doing the king of Valorant. That's ultimately what we're doing here. So Thank you we ครั can บ bring up the มิสยา bracket. Cruz, once it comes up, I'm going to be starting with you. And I want กู you ซี่ to สวัสดีครับ at อภัส least ซี tell สวัส me ดี who ครับ you want to start in คิว this สวัสดีครับ bracket. Like, who is standing out ไป to จ you ดมาแล้ว as สวย that โอเค easy เดี๋ยวไปดู slam dunk victory? I'll probably say Rians and Neon. Like, Okay. obviously Neon is he's new. ตอนนี้ลอนดอน talented, กี่โมงอ๋อ but, ก็ like, we น่า haven't seen บ่าย him สาม that ปะวะ much, so I couldn't really say that he's above Rians at this ดู point. สับปี10 ปีทำไมมันไม่ขึ้นหรอ10 ปีเลยหรอ That's fair. ดาริ่ง To สวัส be ดีครับ honest with you, I think you already know what one I want you to answer. แนะนำเกมให้หน่อยเฮียวาโล There's มัน currently โดนได้ไง your วะ first matchup กิน which โซ่ will be coming up, and someone's already starting to put your name in the bracket. I don't like that. Primi, who are you going to choose? Is it you or Sop? คือมีดิวะ I shoot myself. แต่ไอจูไม่เซล I mean this year, and I play already 2 or 3 years, so I shoot myself. Okay, okay. Where should we go next? I'm liking the look of Khan versus Ethan. I think that's a real tough one. You got the two-time champ MVP facing off against each other. Maybe the best player from China. ส่วนหรือเทไม่ได้ส่วนสิครับ Arguable. I think this is so unfair. Like, I think people overlook how important it is to have like an IGL. You mean to speak probably English, have to bro? give it to Ethan Okay. because I don't think it's ลีเน็ตตอนจบโอ้โหจบเลยว่ะเฮ้ยเอ้ย an easy task to win สวัสดีครับดอกจัน world titles. And then on the other side, Chronicle versus something. I think ดอกจันว่าไงนะ might be also because again, completely different roles, but very, เปิด very รวมแป๊บเปิดรวม talented แป๊บ players. I'll have him answer this one. Okay. เอาเปิดแล้ว What are you W going โบ for? I shoot Chronicle. Okay. I think because he win a lot of trophy and yeah. If Paperex were to win here, would it maybe change your mind? Yeah. Yeah. If they win this master, I think change my mind. Okay. So Chia. then it comes down to. Well, do you know what? We'll go back to you, Premier, again. You versus Chronicle. เอาพิมพ์มีดิวะ They're baiting you into เฮ้ย putting คิวดิ yourself. What do you think? Are you confident that you're a better player than Chronicle? Right now, maybe no, but in the future, maybe. Okay. ไอ้ humble อ่ะ humble So you're a humble king I like humble it. king That's I get you. So My then humble is the king. next one a bit easy then, because one player always finishes second and the other one won 2 champions. So I feel like you kind of set this up that if you don't pick Ethan, you're going against your own rule. Yeah, it's gonna be. No, it has to be Ethan. But now the Yeah, problem. you've set yourself โอ้ up แชท here. คอนกับอีเซน So แชทให้ใครวะ is 2 champions worth more than 3 trophies? แชทให้ใคร คอนว่ะ
Should we go back and just put Primi in the middle? No. อีเซนเหรอ Yeah, there we go. No, I like that. I think it's an Primi the impossible goat. question unless either of you ไอ้เหี้ย โกง are เกินไอ้คิว 100% ไอ้ on any ไอ้ of คิว them, โก or ง do you เกิน wanna leave Primi as the king? Yeah. I'm gonna just leave Primi as. There you go. We've left Primi as the king. We have crowned the king in probably the weirdest bracket possible. Thank you guys. And, ไอ้คิว yeah. โกงเกิ What น would your bracket be like? Let us know. ไอ้เย้ย I think the end result was fairly where I เอา would นับ have แป๊บจัด landed. ปะ I can't believe he went against Kron. He was like, oh, Kron. That's- That's against the spirit of the game. You can't be dodging the question เดี๋ยวนะ that. ขอแชร์ลง I want the hard Discord answers แป๊บ for Primi. I think it's more like he knows that he hasn't done the things that these other players have done. Maybe if we just asked him, is he better mechanically, then maybe he'd be a bit more ego. But I don't know. Is he like that at all, or is he just always? He doesn't seem to have much ego about him, to be honest. I want more ego. คิวพูดเรื่อง from him. เก่งๆนะ So เก่ง I ขึ้น think I ก็มันเรียนตั้งแต่ respect ตอนทารอนแล้ว Primi ทารอนส่งไปเรียนอ่ะ just from trophies, just from sheer international success, because that is what truly is missing from Primi. And I noticed Cruz was picking Ethan. ทำไม there. แจ้งเตือน He ช้า was ทำไม definitely เนาะ for IGLs. He said it back in Pacific, the team he แป๊บนึง wanted นะ to face most เปิดหัวแล้ว was โอเค Fnatic แล้วก็ because of Boaster, and that he feels that he structured his team, grew his team very similar to the way ขอแป๊บ that นะแชท Fnatic did. There's definitely an empathy for any วันนี้คนในสนาม IGL. จะมีคน It's จีน like เยอะเหมือนเมื่อวานไหม we เดาว่าไม่ไหม sympathize with all the hard work that goes on behind the scenes. Like there's a lot. แล้ว more ถ้า that เรา has to ส่ง be อะไร done จัด than บ้าง just ส่งดี shooting ไอ้ and เหี้ย a lot more hard work. So I think that ส่งความ there's เศร้าให้ always กู going to be เนี่ย that bias towards it, and I would agree with him that the IGLs just matter so much. Yeah, some Done. teams just don't even have them. But on the teams that they do, they definitely do matter. Speaking of empathy for coaches, their opponent is FUT today, which includes a team of, coach staff that includes your twin brother in there. Now, FUT was on a struggle bus at kickoff, but they completely turned things around in stage one, especially after signing SOP and Sociable, and they brought in a new head coach, Vlad. Yeah, I mean, this really does feel like the new era of FUT. We're getting to see that proper Turkish Valorant that we've been long awaiting from this ขอ roster. แก้บางอย่างแป๊บ Basically, participating in those kind of contact plays and always looking to set themselves up with the duel. I think adding SOP and Sociable has been key to their success here, especially when you consider Sociable only just starting to IGL in Tier 1 whilst joining this team. Yes, he has experience when we think back to his Challengers time, but to be able to come out and do this in your Tier 1 is เอฟเอ crazy. ไหวใช่ไหมวันนี้ไหวดิทำไมไม่ไหววะ Coming in and just making it a simpler game, just making it just double duelist firepower, all the good things about Turkish Valorant on display here. It's no longer the old school boring EMEA FUT. It's now the exciting, dynamic, aggressive มาค่ะขอบคุณ Turkish สำหรับ Valorant that we want to see. 10 ชิมสีครับแคปเปอร์สามชิมสีครับ At previous global events as a team. เป็นไฟหลังเป็นสีส้มเลยเหรอมันเปลี่ยนไม่ได้อะดิ On that squad, but like you were saying, it was มัน a เปลี่ยนไม่ very ได้ different look. มัน Back มัน then. รีโมทมันพังว่ะ I mean, very much so. We've seen them make these ไอ้ changes. เต้าไว้ all เย้ throughout ย time, รีโมท and this พัง is แม by far, like you said, น Billy, this is the new generation of FUT, bringing in SOP on all of มึง the นะแป๊บนึงนะ skilled ทุกคน players ขอแป๊บนึง around it, and I think that is what makes them so scary, is that they're not beholden to the FUT of the past. They're trying to forge their own legacy, create their อุ๊ย own จัดไป name ครับ internationally. And you see it there. This is ขอบ their คุณ first ครับ time ผ back at the ม global stage because they missed all of the global events last year with that old roster. โอเค The ปังหมดแป๊บ first ปังหมด time แป๊บ that they missed champs since ไข่ partnerships กูนิ่ง ever began. Let's go So bro I think last year, looking back at it, เดี๋ยว did จัด feel ไปเลยครับ like เซเลน there สบายดีไหม needed ครับ to ผ be some ม sort of change coming into this year, and now we get to see YesJaz return to that global stage. ทำไมผมได้สตรีมสติก Yet again, 2 this is ร a อบอ่ะ huge moment เพราะว่า for ก็มัน him คือสตรีม coming ใหม่ครับ back มาครับ on this stage here with a completely กูจูน brand นั้น new จัดปะ squad coaching staff. So he's now the only ทำอะไร player เยอะ on แยะ this พี่ team ถั่ว with ขยับแม่งโอ้ this พี่ถั่วขอโทษครับ experience. ขอโทษ So ขอโทษ we're มาแล้ว gonna มา see มา this playing out here with you got rookies and then you got Well, for YesJaz specifically, he feels แก like กิน the อะไรมา emotional ฉันไปกิน leader คั of พ the เค้ก team. มา At 1 อัน least when you look at his cam and he's shouting F1 as loud as ทำ he กูจะหลับ is, วันนี้ like you're going to presume that. And I think that is great to have that player from that past, having that กู experience แค่ to be จะ able to เล่น bring เซ it น to โล this เควส new young firepower heavy squad. ไม่ต่อไฟแดงอีก in fact Jen Lee got a มี quick ส้ม chat with ทีม him. เราไหม Let's วันนี้ take a ฟู look เซน at คู่ what แรกไง JJ had to say ahead of the match. ฟูเซนคู่แรก JJaz FUT now. Welcome to Masters London JJaz, and you guys are going up against Full Sense today, and it seems like both teams have the firepower to win this matchup. And then I also see there are similarities when it comes to how you guys capitalize on the raw aim as well. So, have you guys made any strategic adjustments to deal with Full Sense, or is your plan to double down on your strengths? โอเค มาจัดมา We didn't have prepared for them like special. พี่ชายพักผ่อนมั่งนะได้เลยครับซิโร่ขอบคุณครับน้องชาย Of course, we did watch them, but we just care about us. So play your own game. All right, thank you and good luck.
ก็ไม่ได้เป็นส่วนอะไรนะครับเราแค่เล่นเกมของเรานะครับThat's sort of the attitude you need to have going into these kind of matches is playing your own game. I mean, you've เฮ้ยนี่คือภาพในงานว่ะ W อ่ะ Now one of the players W ครับภาพในงาน is SOP. He's quickly emerged as one of EMEA's คือร้านเหล้าเหรอใช่ป่าววะ You know, they say he's an aura farmer. W He's an aura farmer. I think it's crazy though when we think about Stop's journey. Just a year ago, คนเยอะไหมคนเยอะไหม competing ลิกซี่ to try and even get into challengers เอา in กี่ the ทีมเข้า first Play-off place. 4 ทีม And ครับ as soon as he joined that Turkish league, he only ever found himself in grand finals positions with the team that he was จะ on ไปครับ at ก้า the time. ขอบ Of คุณ course, ด้ว he ยครับ went on to win that ascension as well. เอา and กี่ promote ทีมเข้า himself Play-off into 4 ทีม VCT, but he wasn't actually ที่เดียวมีบ้างคนละที่ eligible to play in อย่ามั่วสุมไปเฮ้ย where he actually decided to เลือก make ครับ the enjoy jump นะ and นิก move ซี่ to นะ this FUT team instead. Honestly, Enjoy, the guy enjoy. just กูนั่งอยู่หลังสุดอะเอาดี he is one of the players that we need to keep an eye out on for today. We spoke about Sayonara and glazed him yesterday. Sop is incredible. Look at this. Yeah, my narrative for him is I thought he was going to come into EMEA and show a lot show to those experienced teams how to play a bit more of that firepower, fast APAC style. Instead, he just kind of beat them all. And now he's at the event. And I think the key thing to look out for him is how good he is at entering. His FKFD stats are unbelievable. He is making so much space and killing at the same time. Yeah, I mean, he's the one who has to go head-to-head with กรม Primi ตำรวจ today รี in my ขอ mind. แสด You ง know, ความ they ยิน have ดี that กับคุณห 1-2 น่อย tandem of กูโด Sop เนทให้ with สตรี Zeus, มเม but อร์ Sop หัว is ถั่วคนห definitely นึ่ง the จน big ตัวเอง name to ไม่มี watch ตัง out ค์กิน for. ข้าวและใช้ Despite ก็ไม่ only อา being ย 18 years old, he doesn't play like it. He ขอบ plays คุณ like เน he's ค been รั around บ for ขอบคุณ a ครับ very ผ long time. ม Now, Billy, let's talk about FUT through the บิลลิฟ stage มี one เปิดตัวนักแข่งไหม process มี here. I think some people might make the argument that they've already hit their ceiling. กรม What do you make of ตำวัน that? โดน I ม don't ดกัด think หั so. ว I นม think ค that รั they บ managed คั to น have a แต่เกา complete ก็เสียว turnaround when ทำไง you ดี think ค about รับ kickoff, ฮะ right? Obviously, เราไปโดนมาได้ไงเนี่ยฮะ with some fresh ปวด faces. ตัวไหม่ชอบบูลลี่ผมว่าหัวทั่วทำไปทำไมวะ And now we have ดู this ไปก่อนนะเดี๋ยวถ่ายรูปมาฝากได้เลยครับ kind นิ of กซี่ already highlighted เอ็นจอย how นะ they have รอ incredible ดูรูปวาด firepower. นะ I think that matchup today, especially against Full Sense, สัมภาษณ์พี่มี่อะตะกี้ฟังไปแล้วเปิดสตรีมพอดีได้ฟังพอดีเลยตอนต้นสตรีมอะ never been done by กรม any สม Turkish พงษ์ยงเหยา organization in ที่ว่า EMEA ปี before, นี้ which ส I เตจ think สอง was ทา really รอนจะ important ได้ at ไป a แช time ม where เปี้ยนปา BBL รีสไหม had ครับ just อยาก come เชีย back ร์ทีมไทย from ในทัวร์ใหญ่ Santiago ค as รับ well. FUT, Nong. obviously being that historical name of the greatest Turkish org in our region, they really needed to อะไร be able ที to มอะไรนะ step พี่ up. ไม่ So ค่อย I ได้ฟัง don't ว่ะ think เมื่อ that กี้ they're one to be doubting today. ความสัมพันธ์มาเชียร์ทีมสวัสดีครับวินเดอร์บู They are playing against a Pacific team, and earlier we asked how you thought the Pacific team แข่ง would จบ perform กี่โมง today, and the results are โย in. I'm เก้า very ขอบ curious คุณ what รา it's คา gonna be. W Is ค it รับ gonna be a 2-0, 1-1? Yeah. And the ผม people รับ have ผม spoken. They think it's พร้อม gonna be 2-0 today. They think Full Sense are gonna เขาสามารถ take it คิวอะไร home. นะ คิด And ยังไง this เจอฟุต I think this ฟุต is บอกว่า ไอ interesting คิว because บอกว่า the first ก็ match ไม่ได้สน is อะไรครับ a little ก็ bit เล่นเกม tough ตัวเองครับ to ชิวๆครับ I think this first match is an absolute giga banger. I think both these teams กรม match up ไข่ so เจ well in เป็นส้ม firepower. ชนะ So I'm มาแจก surprised ซับ it's หนึ่ง so คน many เอาไม่ in the เอา 2-0. เอ้าขอบคุณครับ I'm ไข่ just เจ happy 93% of people had Pacific winning. At least something มี today. เปิดตัวนักแข่งไหมมีครับพลอยเดี๋ยวมี Yeah, ครับ I know it's 1-1. I Give think me the my- Full Sense are actually going to beat the EMEA พูด team. กิน so นิ่ม a ได้ bit ไหม of a กูก็อาจจะ backstabber on ยัง my ไม่อยาก part เจอขนาด today. นั้นนะ I วะ just want to ask though, because we're talking about Turkey and Thailand. Yeah. You guys were saying that that in APAC you consider Thailand a bit like how we consider Turkey. Yes, เขาชื่ออะไร exactly. คนไหน In terms of ใครวะเอล raw firepower, they are one of the most underrated teams. ของพี่พิมพ์ We ซิก know เซเว่น in กู our เกิลขยับแบบ region ซิกเซเว่น that ไปพี่ you ใคร have ทับ a ใครทับ full Thai squad together, it would be very dangerous. And then Full Sense made it happen. The rest of the teams definitely paid the price, which is why all the Korean teams aren't here, I think, today, thanks to Full Sense. So yes, เปิ I ดบท think ยังเปิดแล้วนะ it's quite an equivalent. Yeah, Would you say? I think especially even if you look further down the เสื้อ pyramid, ขาว you ดาว look ไหน towards มันมีอย่าง tier นี้ด้วยเหรอ two, those kids from Thailand out น้อง there ไดมอน are สวัสดี so ครับ sharp. กรม They're สำ running วัน that tier สวัส 2 ดี scene จาก out ไต้หวัน there. ครับ And พี่จ๊า similarly, the เฮ้ย tier สวัสดี 2 ครับ Turkish น้อง teams ชาย are สวัสดี also ครับ incredibly กลับ scary. เป็นไงบ้าง We เนี่ย saw that coming through Ascension. กิม So สวัส I ดี think ครับ from a pure matchup perspective, it's so interesting how they're complete opposite sides of พี่ the บ้างสวั world, สดีครับ but ผ the ม Valorant has really converged. Now we were talking about which teams If would it's be without the donate best to JJaz, on ama. each map. We got our map veto ready between Full Sense and FUT. Let's see ไปดู what แมปวิโต้ดิ that is gonna be. Hello guys, welcome for the map veto. So today FS is the higher seed, so ไม่ they're ทำ gonna ข้างนอก pick วะ their side. So let's start with that. Like team A, team B, right? Yes. We pick team A.
Team A, and that means FS is banning the first map. We ban Ascent. พร้อมอ่านทำไมโดดตบและ FS bans 67 ไปด้วยเล Ascent, ย then What the fuck alright, Breeze is banned as well. So FS แบน gets อาเซน the แบน first บี map. ทเฮียเลือกเองมาโลตัสเหรอ พร้อม 5,999 บาท สัตว์ Fracture. แฟรกเจอ Alright, ร์ Fracture is picked. FUT, please pick your side on Fracture. Defense. Defense. And your map pick. Pick Haven.
Haven Haven it is. Then side for Haven. Attack. Attack. Then we have Lotus, Pearl, and Split left. FS banning first. แบนโลตัสเอาเพร์ลไม่แบนเพร์ลอยู่แล้วอะ We ban split. Alright, Lotus and Pearl left. You are banning. We ban Pearl. โอเค Alright, then the decider ban is map Lotus map and Pearl. FS picking the side on decider. Attack. Attack. Okay, let me give you a quick recap. We start with Fracture, Foot Defense. โอ้โห Then we ไอ้ have สัตว์ Haven, FS ลมแรง attack, ขนาดนี้ and มึง we go to ไม่ the ทำข้างใน decider วะ left, which is Lotus, เฮ้ย FS attacks. Everything correct? Alright, good luck, guys. All right, ไอ้เหี้ยลมแม่งโคตรแรง make of it. You saw Full Sense there taking a ทีม massive ตอนนั้น break ยัง there, ไม่ trying นาน to ครับผ figure ม out what they're going to pick, and that's because FUT decided to ban Breeze this time around instead of Fracture. So Full Sense were a bit confused. Do they pick into that Fracture or not? ฟังเติมหน่อย Eventually สกอร์เท่าไหร่ decided อ่ะ to. อย่า And เล like ย I earlier were saying, not many teams are good at. I think Full Sense are okay here. It's just they had to come in with a surprise pick here, and FUT might have had something prepared. Is this a trap? On the opposing Ah, side, I feel like boom. FUT Ah, banned that เรื่องมึงดีเนอะ Pearl เรื่องมึงดี instantly, เนอะ and it's no อ่า wonder เรื่องมึง why ดี when เนาะ they ไอ้ came สั to ตว์ that. I think เรื่องมึง Pearl ดี was เหลือเกิน kind เนาะ of a map that they couldn't really figure out what their identity was just yet when we think back to how they played on it originally. But I agree with you, Who's Minnie. I in think starting house? with this Fracture is super exciting because, of course, you don't really know what to expect from FUT coming on. Yeah, they definitely want to take that spot there on the fracture. เอาดียามไปครับ So ไป let's จริ look ง at our predictions where ก็ the แบบอีกแป๊บ broadcast เดียวมันจะ talents ไป are leaning into today's งานสวัสดีครับ threads. จะเจอหมอ I believe 20 as far as the ผู้เซ็น desk goes, most of us are going for Full Sense, but ผู้เซ็นหมดเลย Billy, ดูดิ you are, you're a FUT believer today. I mean, so are Tom and Mitch. I don't know if this is some ถาม like น้องตัด EMEA เดี๋ยวถ้าตัด bias จะไม่ได้ coming เอาไข่ through. ตุ้มวิ่งไป Honestly, ตัด for นะ me, like this was ทำ such อ่อย a เบอ point ร์ click matchup. I think it's fair to say the first one. I feel like the odds are pretty 50-50 I see when I'm JJaz looking I at both teams. W ครับ They're so fast tempo. สวัสดีครับ I'm พี่ just สวัสดีครับพี่กัน excited to see who comes out swinging the most. ออกแค่ไปไม่ออกขากลับอันนี้ไม่เอานะ Against your region today. Yeah, I think map pool wise, I think Full Sense have more to เจอ offer, แม่นี้ and ไม่ I นะไม่ worry ไม่คน a สอง little ศูนย์ bit ว่ะ about FUT's map pool. I think play style wise, it's a 50-50, but yeah, in terms of depth in the playbook, กู and ละ just กู the ว่าตอน understanding กัน of these เหรอ maps, it give FUT the advantage. Full Sense. Oh, Freudian slip there. Sorry. That's an EMEA Freudian slip. Well, of course, ถ้าใคร we เข้า have มา to ใหม่ฝาก ask กดไลค์ฝากกด you, ติดตามหน่อยครับ มาครับ If 10 I วิ had, สุดท้าย I'll take we FUT. got to go I'll to take the FUT. stage. All right, we got Thailand versus Turkey, two regions with one พร้อม philosophy. กัน The หรือ teams ยั that ง come out stronger. เฮ้ย มาเว้ยอย่าตื่นเต้นว่ะตื่นเต้นว่ะกูบอกอะไรเหี้ยเดือดแม่มาเลยตุรกีเจอได้หมดแบบแรกไอ้เรื่องแบบแรกไอ้นี่ป่ะใครวาดเราเหรอเครื่องตกเกมแบบได้อะทำให้หมดละเราเนี่ย เซรีเอ็กเกมแรกยกให้ FS แต่ถ้าฝีมือยกให้พี่เลย FS ประเดิมเกมแรก 1-0 อาจารย์ไปครับแอนสวัสดีครับ Missing out on playing on the big stage in front of my own people in Santiago definitely was very hard ตื่น for เต้นว่ะ me. เฮียตื่นเต้นว่ะทั่วมึงสิทั่วไอ้ I'm ที่ just บัง happy to be back on the international stage. รีบพิมพ์ไปรีบพิมพ์ไป International stage was a dream come true. Now in London, I have a chance to prove myself again. No เฮีย one ไทยมี expects ตุร that กี we're เบ้ able to make it. A lot of people doubting me specifically, and I'm gonna make sure they're gonna regret that. ถ้านับเป็นวันนี้เลยเก็บแผนโอ้โหเฮียแล้วเก็บแผนก็ไม่รู้จะเอาตอนไหนแล้ว Então กษั pra ตริย์ mim é meio que tudo vira munição. ไอ้เฮียเอ้ย The way Leviathan play is kind of same as us. It's because Yo, we yo, have Buddy Cap. 4 rookies. I mean, everyone are showing off. Eu tô muito ansioso pra enfrentar. วันนี้วัน Blue แปซิฟิก Plus, ดีวะ que é um time พี่ que ทีมกับฟรอสเบร realmente let's se go bro encontrou. Eu มิด acho เก่งไหม o มิดพับ Aston ตีโคตรตึงอันนี้ particularmente ถ้วยอ่ะ muito insano. Everyone says that G was cursed because they never make it to playoffs. But look at us now. ไอ้ยาแบทแมนบอกว่าทุกคนบอกว่าที่ผ่านมาโกโบบอกว่าโกโบเป็นทีมที่แบบโชคร้ายแต่มึงดูพวกกูตอนนี้ดิ สัตว์ FS ลุยยาเว้ย My โอ้ย only ตาม dream อยู่ was ครับ because สั we น were struggling financially. I wanted to single-handedly carry my whole family financially. โอ้ยตามอยู่ครับ My dad, before he passed, he เช่นตอนที่พี่ทีมเป็นคนเดือดอ่ะ really wanted me to win. So I think my only goal right now is to lift the trophy, พร้อมที and I แพ้พ know กจัส he's gonna see it. 18 โอ้จัดปะแดมพี่ทีมเหรอแดมเหรอ W พี่ทีมครับ W พี่ทีม let's go bro พี่ทีม now's your time bro you fucking got this
Bence full sense oyun yapısı ve oyun anlayışı bakımından bile çok benzer. Bence günün sonunda maçı da daha çok vuran kazanacak. แปลของพี่ดีมหน่อยพี่ดีมบอกว่าไม่เคยคิดจะเป็นนักแข่งอีสปอร์ตหรอกแต่ว่า ต้องเป็นของเฮียนะ อุ้ยได้ครับฮะผมไม่เคยคิดจะเป็นนี่แหละครับเป็นนักแข่งอีสปอร์ตหรอกครับแต่ว่าเพราะว่าการเงินที่บ้านไม่ดีก็เลยได้มาเป็นนักแข่งอีสปอร์ตผมต้องดูแลที่บ้านก็ตอนแข่งอยู่แล้วตอนคุณพ่อยังอยู่อะครับผมคุณพ่อก็อยากเห็นผมชูถ้วยสักรอบก็ไม่เป็นไรครับแม้ตอนนี้คุณพ่อไม่อยู่ผมก็จะพยายามเต็มที่เพื่อชูถ้วยครับผมเพราะว่าผมรู้ว่าคุณพ่อกำลังมองผมอยู่ครับกำลังดูผมอยู่เปล่าดิว่าท่านเอาเดี๋ยวเว้ยIt's Masters London Day 2. We got something hot for you on the stage today. We got Thailand versus Turkey. เฮ้ยคนเยอะนะ With one philosophy. จะเป็นเท่าเมื่อวานปะ And win หรือเปล่าวะ the fight. The predictions were split on the broadcast. What we got big time here. Pacific analyst, brother at Bambino, and you ended up เฮ้ยอะไรอ่ะ taking foot. เฮ้ยอะไรอ่ะอันนี้อะไรอ่ะ Yeah, I อะ think ไร they อ่ะ have the firepower. If you want to stop Full Sense, you have to beat them at their own game. You have to be able to stand toe to toe with them on the server, and we know that this Turkish team has that potential in เมื่อวาน space. เขามาเชียร์จ But it's a ริง big ๆกันก็จริง stage นะ for เว้ย a คน lot กิน of อย่าง young เยอะ players, a lot of rookies. For me, it's all about the on-the-day performance. This is a coin flip of a match for me. Yeah, I had some doubts about FUT's map pool, but seeing Fracture and seeing Haven, those are maps where FUT can get it done. I love FUT's Haven right now. It's very aggressive, and if they can bring that aggression to Fracture, a map that loves pushing out on both sides, that is going to be very good for them. I think it's just a question of what do they play right. When we think อันนี้ back น่า to จะเป็น EMEA, เจอร์ they มั้ง were คิก running แคก a อะ breach นั่น on น่ะแมเนเจอร์ Fracture ครับ previously, Mini, which I know that you absolutely despise. But since we've seen it more ถ้าเกิดวันที่ recently เท่าไหร่ in other tournaments, 20 กุมภา they ครับ have ผ been ม running that double Julius Zeus on แน the วแนว Phoenix, น้องบ้านแดงมัน Soft ม่ว on ง the Neon คุ as เม well, I believe it was. It's a บ้าน question น้ำมี of แนว what ตั้ง will เอ Soft อ play here. He has been that neon merchant for this FUT squad. อู้เด้อ I'm interested too. Obviously, the Jet, I think he's going to play a Kuba, Jet on a Kuba, lot of these 6-7, maps. But bro. on this map, is he going to continue that neon? Maybe the race. Jet isn't such a good fracture, good ขอบ agent คุณ on สำหรับ fracture ซับ Yeah, 4 I เดือน think ค for me, รั I'd บ like to ซิ see ลิ the เลีย stay โอ้ with ห่าง that หายไป neon. นาน I don't think the nerf is big ขอบคุณ enough ค to รับ entirely remove it from the game. And I think if it fits the player and it fits the map, they can lean into it easily. And to touch onมัน Full จะไป Sense โอ้กูนะ particularly, let's not forget how dominant they were regionally. Of course, only ever dropping a map by the time it got to that grand final against Paperex, which, ขออนุญาต they are tournament favourites to win the trophy here in London. So Full Sense coming in hoping to keep that domination up on the global อย่าแมน stage. ดูแข่งกันมันๆนะโอเคไหมแชท Both teams, we keep ก่อนนี้ talking ปรับ about ดู them being from ดูแข่ง Thailand กัน and มัน Turkey because ๆนะค this รับ tournament will be huge for them if they go far. Yeah, exactly. They're playing for more than the badge on their shirt. They're playing for their country. They're playing for the pride of the people supporting them. And that means so much to all 10 players on that stage looking to do their home countries proud here and really bring their best Valorant down here to London. Yeah, I'm just so ลุ้น excited. เว้ย for ลุ้น the เว้ย Soft ลุ้นเว้ย and 5 ตอน Turkish ฮารา shot. โน Been a big fucking fan loot of Soft อะไรนะ since อ๋อ he no joined that fucking EMEA losing stage. เนี่ย And of ตอน course, บูม right อะ now, นะ I think Premier is the best player in the world. So จบไว้เรื่องเวลาแข่งมันดูดซัดเลื่อนครับเลื่อน ถ้าสมมติว่ามันจบ 2-0 ใช่ไหมครับ ก็คู่ 2 ก็เริ่มเร็วขึ้นครับ Of course, which team thrives under จัด pressure? ได้ตั๋ว Which NBA team จัดเป็นตั๋ว crumbles under ได้ตั๋วไปดู pressure? NBA This is the Final ยัง first เวอร์ time they're both on the global stage, except for their มา IGLs, except for JJaz, except for Cruz. So how are they going to be now? They're in front of Fuck, this man. live It's about to be audience so far away from them. I think crazy that's the chat thing we have to remember, right? This เชียร์ทีม IGL สไตล์เดียวกัน head-to-head เจอกัน Cruz that has been here สุด from เวียด the พิมมี่ very พิมมี่ vs ท็อป beginning when we think about มา global เว้ย experience. On the other side, you have Sociable, who is almost nearly at all of those global events. When you think about his time on that BBL roster last year, now he comes into this FUT roster. He picks up that IGL relatively new to it when you consider his tier 1 experience. How is he going to go up against someone that is so seasoned? ชนะ 2 รอบเข้า NBA ใช่ไหมใช่ครับฮะ Pay off เข้า Pay off Fracture, and here they are. Maybe Phoenix on the Phoenix instead of Jit. Neon? It looks like they switched that one around a little bit. Wait, are we playing Neon nerd? No? Yeah, I mean, I like it. I think Primi is the player that you need to make space for, and we've seen what JJaz can do Jet on that late, neon. For me, Bim, it's a fact Cypher, Leviathan's on that wait. Cypher. He struggled a little bit on this role, so when we swap those halves, he's going to have a lot to do. Yeah, soft on that Jet. I said that Jet isn't a great. Yeah, on the raise as well here. Yeah, it's
Jet isn't the 10 best บาท เอา agent เล on น this บู map 20 บาท necessarily, ค่ากับ but เบ in น the ตี้ hands ขอบ of คุณค Sop, รับ I'm ไอ้เซ very ปึ้ม curious ทำไมมันดูเด็กขึ้นมา มันไม่ใช่ขั้นต่ำ100หรอ Yeah, this is going to be real exciting. How do you think of this matchup, Billy? Yeah, Now that these I'm excited to get started. Honestly, I want to touch on Zeus being on the raise there too. Obviously, a great agent on this map specifically. I'm intrigued to see which one picks up the operator. I'm presuming it's going to be Sop. We have seen Zeus pick up in more recent times, but I think, yeah, Sop probably the one. The key thing for me to look out for in this matchup is, are the teams going to be as aggressive as I hope on the defense side? They have explosive, firepower. I just want to see them pushing out. They better be aggressive. Full sense and FUT do not do passive Valorant. So everyone strap in as we send it up to Casters, Achilles, and Paperthin. This could be an absolute barn burner. Everyone's been asking what's Sop going to play. He's going to bring out that Jet. No one was asking what's Jit Boy's going to play. And the answer is the same damn thing. โอเคได้ละเรียบร้อย Nothing about their cards. We get ready to go into this fracture to kick things off on day 2. Yeah, I mean, this is a really explosive setup for both of these teams. มาครับแชทยินดีต้อนรับสู่ Masters London วันที่ 2 นะครับคู่แรก FUT เจอ Full Sense นะครับผมอย่าลืมโหวตกันด้วยนะครับแมปแรก Full Sense เป็นคนเลือกมานะ มาครับเดือด out a little bit more than they take. Only Cruz gonna get tagged up for Full Sense, but it's a little bit of contact and then a change of directions. And look at the quick ideas here from FUT. ชนะ2 เกมเข้า Playoff นะครับ know that, you know, Full Sense is going to want to run that cipher on their own. So they saw the stack and they're trying to see if they can get lucky finding this solo. เฮ้ยเอาดิสัตว์มาดิเอาแม่งเลยป่ะ 34 backpedals quickly back through Sands. It's going to be a rewrap. Okay, Leviathan looking on the cam. Is able to get the spot out there, and now we'll have to just take that rope across towards the south side. กับ BB มี3 ตัว Full Sense get ready to attack into what is a 3-player stack. Yet Sweet Jit กูเทศไม่เป็นไร that job, but Jit Boys gets a piece of the action, but the paint shell from Zeus will take him down. Premi has been eliminated, and now it's just Kahlua and Leviathan to try to persevere in a 2v4. It's going to be tough, no doubt about it. As good as Kahlua in particular has been. อย่าเฮียไม่เป็นไร Pause though, just a little bit of time. 30 seconds left. Gonna have to make a move, and they're surrounded. They have to tuck in as well from that fade on the north side. So if they try to rewrap over to A, now they don't have the time to do it. But had they done, would have just been caught off guard. Right up the road, spot out into the headshot. Spike is on the floor, and Leviathan now we'll have to try to see if we can find anything at on. He cannot. Sociable will just. And that's going to be FUT 1-0. Yeah, I love the patience here from FUT, not overcommitting to any of these changes of directions that Full Sense wants to implement. And you know, it's a little bit difficult here for Full Sense because they were hoping that with their recontact over towards A, มันเป็นแผนได้ปะมึงเห็นมันแหกปากไหมเราจะปล่อยให้มันได้2-3 ราวให้มันแหกปากมันหมดแรงปุ๊บยิงมันยับเลยปัดแค่นั้นแหละ But instead, if FUT just holds the line, they clear a little bit of space, they get some good info. 1-8 ไปแล้ว Great job locking down the site. No real investments here. Just going to be classics across the board as Premi wants to try to get โอ้ย this. เย้ย He will be able to เก็บ find แค่ it. ลูกแก้ว ไอสัตว์เอ้ยเลือดกูไม่เหลือละ Severely limited in Cruz. Also อีเหี้ย Man, they're just going to try to move to the other side of the แม่ map. เอ้ย Rely on that camera set up for a little bit of clearance over towards the arcade side of the map. Cruz is going to be calling the shots for Full Sense again. They're going to slowly but surely. เก็บออฟฟาร์มออฟว่ะเชี่ยกูชอบว่ะฟาร์มออฟหมดหรอเว้ย As far as you know, eco rounds go. ไม่ค่อยเห็นใครเล่นอย่างนี้นะเว้ย Farming up the Phoenix orbs is farm a great off. alternative here. เว้ย W เหรอ The big picture. W คุ้ม from the Full Sense boys. เคลียร์นะเพื่อนเคลียร์นะโอเคเคลียร์หวานเจี๊ยบ He'll be 2 charges away from having that ulti online. สัตว์เราหน้ามีอันติแล้วรู้แค่นี้แพนบอมได้อีกหวานเจี๊ยบเลย Additional cash potentially found. ไอคิวแพนบอม Will commit for this one, but Wall's gonna fall. And Sociable's healed upon an immense amount of damage. สวยไอ้เหี้ยออร่าออฟแบ็กซิ่งเหรอ Gets himself another paint shell ไอคิวมีอันติอะไรเหี้ย Screws 1 by 1. They'll stop it from being a flawless, but Zeus will clean house. A 4K ฟินิกอันติใน2 ราวแบบซีโร่คิวมึงว่าไงวะ His FUT will overall get a very clean 2-0 start. Yeah, soมึงว่าไง a great round for FUT overall. อันติใน2 ราว0 คิว Not taking a ton of damage. They're going to get the raise, get that huge ult. What the fuck? Yes, Full Sense able to scoop up a lot of ult orbs so that Premi will have his run it back already. But
ได้ดีเดินลายดีเว้ย In general, I thought this was a surprise map pick for ไอ้เหี้ย full กู set. จะ I หลุ was ดว่ะ expecting Pearl. They're one of the best teams, the best Pearl teams we had in Pacific, and going up against a region that a lot of people are saying that maybe the Pearl isn't quite as strong in EMEA, and instead they opt to go for another Pacific favorite in Fracture. But so far, we'll see. Well, now we're in the rifles. Primy's got his ult. This should be the round where you kind of cleanly do some damage on this attacker's side. Anything but that's going to start being even more concerning, especially if that run it back comes into play. But Clue trying to hold that initial angle. เอเวชนะแบบนี้โดน300อันจัดไหมครับ Zeus and he will be taken down. เปิดกล้อง Clue able to find the one. Leviathan quickly arriving on the north side, pushing past Dish, but will be held at bay by this trip. But we'll just go for a quick clear on that. That pedals away. Meanwhile, Yenajay, where are you going, son? The sprints right up into Primy's face. He'll take that kill every day of the week. มึงเดินใส่เลยเฮีย what the fuck Up the map a little bit here. Full sense. ชื่อเรสันมาครับอ่านว่าซุสครับ Running at them. They're being pretty slow and methodical here on this attacker side, looking to set up this crunch, waiting kind of to clear a little bit of space. They've got Leviathan over towards drop, and see if Primy wants to flash sands. Nobody home. And his foot had guessed over towards the B side of the map where they had seen Primy earlier. No one really at home. Sop, earliest arrival, working his way out towards that sands rope. Opting to pull the trigger, doesn't want to give his position away. Will just be the haunt down quick clear, but no, the reveal is coming through. Pedal out. ไอ้กล้องบอกกูจะยิงแต่คนไม่ได้นะยิงของด้วยแม่ง Spamming him down. It's now a 3v4 and 2 players low on HP. This could still end up being quite costly for Full Sense if they don't play this cleanly for the remainder. But David's going to be found there. The poke rod, Leviathan waiting for the peaks to come in. สวยพี่ทีม Because now Sociable, the one that tried to get damage through, and he will be able to Full Sense will stop the bonus conversion. The 2 players and didn't even end up using Primy's ult here because they were just given มาเว้ย control here for Full Sense, because Foot trying to gamble a little bit in certain situations, overstepping their mark, but Sociable เสีย3แต่ไม่ได้เชลซีอ่ะไม่ได้เชลซีฟินิกยังโอเคอยู่มันไม่ได้แย่เว้ย picks up 2 big kills at the end, but Cruz trying to hype up the boys. They are just getting ready. มันอันติฟินิกเราได้บอมเราได้คิวโอเคอยู่เว้ยแต่ถ้าเมื่อกี้ใช้อันติฟินิกไปด้วยอ่ะอันนี้มันเสียเยอะแต่มาสุดท้ายมันก็เราก็บายมาสู้ได้ไงโอ้ไอ้ซับโอ้ what the fuck Okay. Get to that in a little bit as the showstopper is going to be ripped, but Primy just moving his way forward. Primy. The ultimate. Rocket not going to be able to find much of anything there, obviously, but Gun Barrel's going to be spotted. Leviathan's going to be taking it able to peel things back into a 3v3. โอ้อันติมันไม่ได้อะไรเลยวะไม่เป็นไรในพื้นที่ They still will commit in for this A plant. All 3 players from Foot on arrival here on this drop side. Orbital strikes then immediately forcing them back away. W smoke now the sky smoke to be cycled in as well. ไม่อยู่นั่นหมด3ตัว as difficult as possible to get the reapproach going. Rally to check the one side. All 3 players heard on that drop. มันไม่รู้ไอ้กล้องหรอกสวยกล้องมาเลย This is nice and patient play from Full Sense. Just being really cautious against this Foot squad. Trying to find their footing and กูถามจริงมันไม่รู้เรื่องเลยมันเหี้ยไม่หาสักตัวเลยไอ้กล้องมึงเนียนเกินวิชานินจาเหรอวะไอ้เหี้ยเฮ้ยมาดิอุ้ยเอาน้ำ You can come in and clean up the round. He's going to do just that. 4 kills on the board for the initiator specialist of Full Sense. And this time กับรอแล้วพี่กับรอแล้วไอ้เหี้ยกับบวก 1,000 ออร่าแล้วแม่งติดลบเลยไอ้สัตว์ Full Sense has so far last couple of rounds been wanting to land. It is going to be the outlaw for Jit Boys. Kind of a, he's played against the Rays before. He's dialed in on the Jing angle, trying to see if he's going to go for that double blast back up. But given the weaponry, even a sheriff at this range, not really going to be able to find the one tap. So we'll play this a little bit more patiently. Does Foot? Found one. Well, they're maybe walking into a bit of a trap here. They do get some damage on the Crystalli. Wait, going to be invested into this one. Meanwhile, they will be able to isolate. Jit Boys gets caught. แม่งแกมโบแต่งเอแต่เราคนได้บีแล้วไอ้นายเอาบีได้แล้ว rescued, but Full Sense are keeping this watched for now. นายต้องขอแล้วแหละ Maybe trying to go for a juggle back on this, but look at Leviathan. He's all the way in towards B, so I would expect that the rotations start coming through. Quick
clear of that prowler again. โอ้ไอ้เหี้ยไอ้สองตัวหลังนั่นน่ากลัวนั่นน่ะไอ้เจ็ดกับไซเฟอร์อะ Like given the spacing that Leviathan's been able to กลั find, บแล้ว that rotate's going to have to be made. But on that north side, you do have two players on the approach. Sop and JJaz slowly creeping forward. The camera's there, but at the moment, Leviathan not feeling safe enough to toggle. 30 seconds left. Is actually maybe going to cause some problems here for Full Sense. ถ้ามันเช็คก็น่ากลัว Zeus. ไอ้นายเบอร์ Leviathan just completely not ready for it. Kill found now. Sop here, waiting and ready. Primmy caught off guard. The knives able to find the Oh shit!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  And what a round to be found for FUT to maintain the lead by เยอะ one. ไทยแท้แพ้อีโคครับ They were perfectly prepared for this round. Full Sense just มึงเห็นแผนมั้ย into แช the ท trap พูด over โคตร towards A, losing a ปล่อย player, ที่แบบ you know, to a couple big มันรู้ ults that ข่าว are หน้า invested เอ by เม FUT, น but very worth it to get the MasterCard มัน thrifty. เล่นแกมเบิลสแต็กเขาไม่ตีเอแม่งเริ่มโรเทตเลยสองคนน่ะ Incredible shots from Zeus. ปล่อยทีมจัดต้องให้ว่ะ We were looking forward to seeing him on the jet, and he delivers with the first blade storm. โหแดบเมื่อกี้มึงเต็ม10 ไว้10เลยเว้ย Not only does it end up being a master trophy, but also ends up being a very clean one. So a lot of weapons just upgraded for free. That just completely re-injects money back into the economy for FUT. Meanwhile, onto the back foot goes Full Sense. Lose this round. He got plenty of half armors in here, and that outlaw is carried over. And their eco is going to be broken. Yeah, this is very scary โอ้ now. แม่งได้พื้นที่โคตรเยอะ I'd like to see them maybe turn up the pace a little bit as this half goes on because แต่มันทิ้งไซเฟอร์เองคนเดียวกล้าจัดว่ะ really suiting FUT right now. แซนเคลียร์ไซเฟอร์ในไซส์คนเดียว Jitboys up close จิ and บอย personal. สวย โอเคกูเทศฮะท่าอะไรอ่ะ Little push forward, finishes off the enemy Cypher. Well, Sop dialed in on this angle, fully anticipating that someone's going to go pushing from this rope side. He would be correct. คมไอ้กล้องเกาะใหญ่เกมมิ่ง That headshot before the second can be fired, but Zeus is ready and waiting on the other side of the door. พี่ทีม wait big brain Disrespecting his own molly. The bottom double swing that shit off. Wait, big brain though? Wait. Has to try to clutch My up. goat? 1v2, his angle for the moment completely unread. Sees the first, swing in the corner. He's gonna be able to yeah! That's my IGL, baby! Yeah! Money! Veteran presence that Cruz can bring. Yeah! He's not often going to be topping the charts in the kill department, but he's going to outmaneuver his opponents here. Oi! Oi! Set there from FUT as well to take down Brimmy. They peaked ก้าวแรกไม่เป็นไรก้าวต่อไปได้ยิง2ว่ะ But Cruz, one of the few players who played at the very first International Masters and is back again. เดินทะลุไฟแม่ง Yampi and Durka, so it's just so smart. It is. They never anticipate that he's just going to walk across his own volley. That's them paying the iron price. ไอ้เหี้ยนี่สุดๆนะ Volley of shots here, not going to be connecting from Sop. Meanwhile, overdrive in play. Jitboys trying to find this kill. What the fuck? That's a massive one, and that is the showstopper. Ends up getting online, but he lobs it into no avail. No one else scaling fast enough alongside the Neon to be caught by the ult, but it's still a player advantage, and JJaz scaling all the way towards this south side, towards that attacker's spawn. He gets all the information, but they've either taken the rope to the north, or they're completely boxed in the halls. Yeah, and so they can just commit towards this A side and set up some crossfires, and it's going to be really difficult for Full Sense to break through this. No kill. You can't use that neural theft. To realize that you're walking in the wrong side as Cruz will get taken down. Sop able to find the two. The up and over into the shorty, and Sop comes alive with a 3K. เชี่ยนี่มึงบ้าไม่บอกมึงยืนอ่ะกูยืนกลับเลยมึงดูซับดิเฮียมึงบ้าจัดเลยว่ะ Again, it's just kind of the same thing over and over again here for Full Sense. Just go A main and you know, you've got that trip back there. You feel like you're safe, but that's actually just playing into FUT's hands. So that's giving them, like you talked about, the information they need to just commit towards this side of the map. And a couple rounds here in a row where Full Sense had to force up their economy to get to the rifles, so that allows that outlaw to be still put to good use. ไม่ใช่ฟอร์มที่เราเล่นหรอ It's very effective for Sop. ทันเมาส์ว่ะรวดเร็วทันใจครับ Having a great start, and Full Sense absolutely needs to take a time out here and start talking about this. กูส่วน It's ตั too ว simple, it's too generic. You came into this ถาม map. กู This กูช should อบคอม have คุณ been มากกว่าเว้ย expected this นี to ออน be a bit of เอ้ a ย surprise. เจ็ดเลนว่ะแบบเนี้ย You know, in FUT's mind, แต่ก็รอ I'm ดู sure they're กูก็เลย preparing มา for Pearl the whole way. So you've got to have some more wrinkles, some more ideas built into this, especially on this attacker side. That's where you got to be doing your damage on ไม่ this คือ map. มันเล่นแผ่นนีออนโดนเนิร์ฟด้วยไง As Full Sense try to figure out what they can do to really
get this map under control. And I think the big thing that we have to look at is going to be this double duelist. At the moment, JitBoy's just 2 kills apiece. Yet JitBoy's more often than not is going to be the one putting himself out there on the altar, sacrificing to รอดูใครไม่รู้ pile in and clean up. ACS 227 147 and it looks like they're just all a little cautious, so overly cautious, I think. I mean, this full sense team, they're not like super high octane or anything, but they're very fearless usually. So I think that's probably another thing I'd like to hear the coaches. Let's be willing to take some risks here. Let's play to our strengths, which is we can take those contact fights just as well as anybody in the world. Really sharp, really comfortable here. A lot of players very new to this stage on that team, and they do not show it. พี่แปงขอโทษนะชิวได้เลยคือไม่ซีเรียส For now, heavy stack. Looks like this is going to be a full send into the B site. 3 players nearby enough though, as Zeus and Sob just play together at A halls. Nothing spotted. They still have that trip on the north side at Dish. So ฟาร์มออฟเหมือนเดิม concerns about a flank coming through. สูตรเดิมฟาร์มออฟ moment FUT can just maintain this position. แต่กูงงไงคุณไม่ได้คิดจะเคาน์เตอร์เลยเหรอฟาร์มออฟอะ Just scoop up all the orbs around the map. Gotta be a little bit cautious with this one. Somebody could be up there. But actually, okay, they're going to show their presence. โชว์ด้วยไม่เอาออฟเอายัง Quick clear of that, but yet a J does the overstep. Could still just ไม่บอกเป็นล้านนี่ไม่บอกเป็นล้าน sees how many players there are. Meanwhile, oh shit, he re-peeks out. Leviathan's going to be struck down. Primi now eliminated. It's just a firing squad. A casualty at the office here. Another flawless lead 5-3. Oh, phenomenal patience by YJaz. Doesn't overstep the mark at all. Doesn't give Primi any chance. เวเลไม่ได้หรอกครับแบบนี้เวเลพอได้อยู่นิดหน่อยครับ It's that quick kill onto พี่ the เจอ first ใน and เกม then กับ he's จิต back บอย up ลอนดอน to คนในโคตรขวากันครับ Reinforcements arriving. จิตบอยครับ Coordination. That's another thing I'm loving from this FUT squad today is I'm seeing a lot of really good โอ้ยบ้านแดงกดไลค์กันได้เร็วใครเข้ามาใหม่ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามเร็วบ้านแดง 7,000 คนเนี่ยบ้านแดงกดไลค์เร็ว bonus with YJaz where he walked into Primi. That's the only round where I've seen something that kind of scratches your head a little บ้าน bit. บอกใครมาใหม่ครับต้องฝากกดติดตามกันนะยินดีต้อนรับทุกคนนะ In very good form. What's up, gang? Oh, I hear even if Sop can't find that kill, the rest of the players crunching to the north side certainly would have done. Joke's over. You're dead. Running back now to be committed in from Primi. Leading the way forward. They're giving him the angle. J will peek out, loses his life. Double approach up through tower. Really not going to be able to see too much else over on that arcade side, but I've got a couple of audio cues. ไอ้ซับอยู่นะ Now going to be sent forward, but it's just going to be a pivot back through the โอ้ squad. ยังมึงได้ด้วยว่ะ To try and get a spike planted on A, but Primi gets caught up in transit. Face board from Kahlua, dead at Canteen. Zeus holds his own, and now it's a 2v4. นาเลย It looked like it was going to be a good read, but full แผ่นดิน sense ยอนเนิบยังเนิบแล้วว่าซัมมาซาลาบอยว่าซับเบอร์โอ้โหมึงดูมันเดินมันไล่ยิงทุกคนเลยไปส้นตีน Any concerns about this guy playing? No way, no way, no way! As he is just dancing on him! Something-esque in that movement. Plants his feet. แม่งแลบลิ้นเลยแม่งแลบลิ้นเลยไอ้เหี้ยแม่งแลบลิ้นเลยไอ้แคทมันแลบลิ้นเลย All over the map, not afraid to take some of these individual battles now for FUT. They're getting confident here. They feel like they're getting good reads. They're able to spread the map in full sense. Just left scratching their heads. This goes here. Couple big ults. I liked the idea there from มอนเย็นแบบยุโรปเว้ยอันนี้มอนเย็นแบบฝั่งยุโรปเว้ย Nightfall and you're already pivoting. The problem is FUT is just outdueling you every time that แล้วไม่มีปืนนี่แล้วเชอ an ริฟ extra layer of trickery and สุดเดิมอ่ะฟาร์มออฟเหรอ They've got a pretty good read and that shows to me they've done some of their homework. This is something that Full Sense has started to do is leave a player behind, try to catch opponents off guard. สกิลวันดอมใหม่เต็ม We'll get spotted out. That doesn't mean too much here right now as Full Sense is all over the place. North, south, east, west. Pick your poison. JitBoy's trying to drum up some attention. Oh, it's going to be the Leviathan. ก็สวยนาย I was over at he got the player up at top Sands. Quick, clean shot with that sheriff across to the rope. Catches him on the rafters. มันคือตุรกีครับตุรกีไม่กลัวไก่ไม่เคยกลัวใครเว้ยแบบไม่กลัวเหี้ยเลยอะคนตุรกีอะกูพูดจริงถ้าแม่งแพ้มันก็เล่นเหมือนเดิมชนะมันก็เล่นเหมือนเดิมเว้ยความกลัวมันไม่มีว่ะตุรกีอะไอ้เสียคือไม่รู้จักคำนี้นะครับ
maneuvering around. Oh fuck me. He's gonna pull the blades again. ว่าทีมเมลเดอร์ฝั่งนั้นเหมือนจะดีกว่ามันเดินไลน์ดีกว่าว่ะตอนเนี้ยบ้าโอ้โหมึงดูมันดิแดน1-3มันปาดอ่ะไอ้เหี้ย Looking frantically for a weapon, has the spike in hand. Ball around the corner, but will be able to find. มาไอ้สัตว์ไหนๆก็ปาดใส่คิวเลยอ่ะมาไอ้คิวไอ้ดิ JJaz arriving on that north side, and Primi is gonna have to try to fight his way. มานี่ดิสัตว์พวกมึงอ่ะมานี่ดิมานี่ Kill on the Zeus, but cannot hit a transfer. Close, but no cigar. What do you call man? Fuck. Advance forward to 7 rounds to 3. Already a lead โอ้ secured. แม่งใจมาจันเลยวะแม่งมาไวอ่ะไอ้เหี้ย Almost one of those Primi moments, but just came up โอ้ short. แม่งบ้า3-1อ่ะ So sturdy. มึงบ้าอ่ะ Can't find that last blade. Gave Primi a บ้า chance. เปล่าเหี้ย Quick enough on the draw. Primi was ready for it, but โหดไปเว้ย everybody on foot. Very, very sharp right now. They're gonna have the another point of interest here. And who's gonna be running that? But with Zop on the jet. Oh no. Okay. Yes, he is. สโมก A เปข่าว A รอดัก B บีมเฟดแล้วก็เจ็ต อ๋อตกใจ ฝั่งกูไม่มีแถบอ่ะมันน่าเล่น2อาร์เคดเนี่ยมันดันมาเนี่ยเราไปจบได้นั่นน่ะเรารวบไม่ได้เนี่ยKAïอาร์เคดมีแถบ ไปอาร์เคก่อนมา ไปเล่น2เหมือนเดิมเลยไปเล่น แถบคือแถบตรงไหนวะเนี่ยนะ แถบอาร์เคดเนี่ยกูเล่นแย่นะกูไม่ไปรวม ตอนเดินวันอ่ะ กูพาวเลอร์นะ2 เช็ควันเดินวันเดิน ยิงกล้องก่อนเดี๋ยวกูยิงกล้องให้กูเจอสปอร์ต มาพาวเลอร์เคพาวเลอร์เคเมลหรอ ไม่เหลือไปละเอาเลยเอาบ้านเราไม่ต้องกลัวหรอกเนี่ย 1-2 3 คุณลิคอนบอลเลยแล้วบอล โอ้โหไอ้สัตว์โอ้โห Primi's able to find one Kahlua. No, one kill. no. Damage. Zion will expire. Full sense lucky to get themselves even into a 2v3. It feels like. It feels like they have also no other options. No other recourse other than to advance forward into this B site, trying to get the spike in play, try to hold the line. ไอ้ติดตายก่อนทาวเวอร์เราไม่ได้เคลียร์ He's moved back over. It's 18 seconds. โอ้เชี่ยเอ้ยดูไม่วางเป้าแล้ว This is going to be a base in, and Cristalli just takes that every day. 8-3, FUT are looking dominant. Every twist and turn. They're so ready for full sense players, and you're not getting a lot of value out here out of the Phoenix as well. I have to say for Primi, yeah, sure, but they're not really getting you that space and time that you need. 9-3 คือเหรอ Very adaptable right now. อันติ3อ่ะไอ้เหี้ยเป็นคนแพ้อ่ะ A little bit of space, knowing when they could take some fights, and I'm seeing full sense players there. When we were watching from their perspective as they moved into arcade, they weren't all watching, I think, the places that they probably should have been. It was kind of a jumble of who should be watching the top of the rope and things like that, and they get cut apart because of it. Sop still going to have that op. Rollins check the corner, but double face. What? It's going to be Zeus going to take him down. 2 for 2. โอ้โดนด้วยนั่นแหละเฮีย Quick little reposition. Stop on the repeat. โอ้ thank God แม่งเป็นคะแนนโอ้ thank God มันคิดไฟกันเนี่ยพี่ดีมีไฟป่ะมีไฟมีอันเตี่ยคุณได้ลาวนะเว้ยควรได้ลาวนะเว้ย Fourth round. This happened themselves. Orbital strike going to be called in. Cruz forced back over in towards main. Now off the side. Orbital going to be called in as well. The players are pushed forward in front of the Cruz is taking down. The spike is now isolated. Look at these smokes. Lost in the smokes, perhaps. The sociable will get noted and dealt with, but now a 1v1. คิว Get a Jane for me. โอ้มันทิ้งบอมเลยว่ะสัตว์แม่งทิ้งบอมเลยว่ะไม่เล่นอันเดอร์มันเดินเลยว่ะ Bold reposition. Swinging all the way through that underpass. Primi, where does he go as the spike gets planted? He's got no util to speak of, no molly to try to buy time. He just has to win this out with that Phantom. He's watching the correct angle. At this point, he just has no idea. มันมีเคสป่ะไม่มี Silent walk in towards tower. Primi to re-wrap back around, just checking the spawn. Peek out from that gen side will have sight lines. But it doesn't even need it. Yenajay walks out onto the site and takes him down. A 3K and a 9-3 half with FUT way out in front. This is a beautiful play off the back of the orbital strike. I mean, Sociable dialing up a beauty here with his ult into these 2 smokes that allow them to scale forward. And Full Sense isn't even considering that.
Full Sense have been getting rattled. They need a massive comeback as they switch over to the defender side. We'll see if they can do it after the halftime break. ไอ้ยังไม่จบไปด้วย Tired of off-season blues once champs is over? Fear not, because Valorant is coming to the esports nation. เอาแล้วไม่รู้โค้ชพวกกูยิ้มเพราะมันจุ๊บหรือยังไงวะเนี่ยไอ้สัตว์เอ้ยกูละงงว่ะไม่เอ้ยเกิดอะไรขึ้นอยู่ Is Brazil about to turn every map into ranked? With Team USA ego peak every single day. The final event of the year is not to be missed. Esports Nations Cup. ไอ้เหี้ยหลอกหลอนว่ะเหี้ยแพ้2กลับบ้านเราจุดใช่ครับถ้าแพ้2รอบกลับบ้านถ้าชนะ2รอบเข้าเพย์ออฟครับเป็นท็อป8อันนี้สัมภาษณ์ใครอ่ะSociable นี่หว่าอันไหนฟังดิเดี๋ยวฟังแป๊บ Sociable hazırlıklarınız boyunca Primi'nin ismi ne kadar öne çıktı sizin için? Yani dürüst olmak gerekirse %5. รอดูกันอาจจะกันใหม่ก็ได้คิดเหมือนกัน Belki o kadar bile yoktur. รอดู Sırf sorulduğu için şu an hani เฮ้ย %5 ผม değil. แชทครับ Hani oyun tarzı olarak çok fazla นี่ครับดูนะครับตัวอย่างนะครับ counterlamaya ya da hazırlanmaya gereken ผมบอกเสมอนะไม่เชียร์ไม่ว่าแต่ถ้ามึงมาด่าพี่เนี่ยมึงมาด่ากับพี่เพื่อนกูพี่กูน้องกูเงี้ยก็ไปนะครับส้นตีนนะครับผมป่ะนะผมไม่เคยว่านะไม่ได้บังคับไปเชียร์แต่ที่มันนั่งหนากันนะครับโดนไปแล้วมึงอ่ะใครเลี้ยงกูฟันไว้กูไม่สนนะเว้ยไอ้เชี่ยมึงวิพากษ์วิจารณ์ได้ให้ความคิดเห็นได้แต่ไม่ใช่มานั่งด่ามึงโง่ๆอ่ะAll you can do is just aim your crosshair towards his head and press mouse 1. So basically that is อะไรมันเลื้อนกูเอาแม่งกูฟันหมดได้ขี้อ่ะไม่ว่าจะรีบตัดสินใจกันทำไมมันเพิ่งเริ่มมันก็ดูฟอร์มเกมได้มันวิจารณ์กันได้คิดกันได้มันปกติครับแต่ไม่ใช่นั่งด่าครับมันต่างกันเว้ยเชียร์เต็มที่เชียร์สนุกสัตว์แต่ใครเลี้ยนกูฟันหมดเพราะคนนี้ที่เลี้ยนได้คือกูเว้ยฟุตมาดีฟุตมาแรงแต่มาดูตอนกันดีกว่ามา Aim at their head and click mouse 1 and they were doing a hell of a lot of that in the first half. So keep it up and they should be in a good position. น่าจะได้ไหมเอาเลยเต็มที่ Pick away from them. We'll have to see. Maybe this is one of those weird days where Fracture is actually defender-sided. I don't really feel like that's going to be the case. Who's there? เราเล่นไงวะ A2 โรเทตมาไว 3A เล่นรีเทคโอ้พี่ที Yeah, taking a risk, not tucking away into the corner of Canteen. Space has been given up, so Sight going to be taken here by FUT very quickly. What the fuck is this? Curveball at the ready, sees not to get the ground. โอ้โหแม่งหลบแฟลชวัด Going to be unspotted, so we'll just push forward into that smoke, able to find a kill with that frenzy. Gets Primi taken down. วัดอย่างเดียวตอนนี้โอ้แล้วปล่อยง่ายไปว่ะ Dominance on display again. They're just so good about using their time and space and then using their utility. Sop this time bails himself out, tries to quietly drift up on top of the dice on sight. เมื่อบ้านเราเน้นแต่เมื่อกี้มันทิ้งถ่ายหมาไม่ได้ป่าวะ Smoke on the ground to keep หมา himself ไม่เกี่ยง safe. เราดูไม่ทันว่ะ The trades are there. The team so well coordinated, so well disciplined. And they're expecting that flood retake from Full Sense, and they shut it down. 2 and 13 for Jit. แมปใครแมปเราครับเราเลือกมาแมปเราเขาเก่งไหมมีสิทธิ์ปะวะเฮเว่นเราน่าได้อยู่เนาะ Outside of 1 or 2 kills where it's set up by a relay bolt. I don't feel like either of the duelists from Full Sense are finding as much value as they should. No, not at all. พี่ทีมกูบอกมาดิสัตว์มาดิแม้กูจะ quickly collects that kill. Full ring around the rosy now as Full Sense going to be arriving on the arcade side, and FUT, they say goodbye, and they are just drifting back over towards that A hall. This should be. กูไม่ชอบคอมเหมือนกันถ้าเลือกได้กูไม่เอาคอมนี้ They're checking the cam as well, so I think they're gonna notice what's going on eventually. Oh, Full Sense actually going through the sewers, so cam won't see them. ไม่ประสบงานอินเตอร์หรอมีนะมีเวียดนามมีญี่ปุ่นมีอะแชมป์2 ปีที่แล้วถามมันก็มีประมาณนึงกันแล้วอ่ะ Check behind. Tripwire going to be set up, and he does get caught.
พร้อมเก่าพี่ How close these players are going to be. So they bring this back to a 4v4. Bandit going to be snatched up. JJaz taking that into hand. Otherwise, it's still just classics. And now you've got this deep angle on site for Sup with the Marshall, and he will one tap ตั้งโซ everyone. ก็มีแชมป์อ่ะ This is เยอะสุดอะแบบรอบเดียว2 เกมอ่ะ got a flash here. You got a Primy wall. You got a Molly. You got a couple prowlers, but okay. ไอ้นี่การจะฟาร์มเลยดิการจะฟาร์มเลยดิมึงอ่ะแม่งเอาอีกเชลกูว่าแดดมาเอาอีกเอาไปดูได้ไงวะโอเคมันโอเค They're just going to be all lined up. 11-3, full sense. Very much falling out of this map. But it's just a bonus conversion away from having that point. Yeah, this is just clinical stuff. I mean, again, you know, nobody overcommitting to anything, just taking your shots. Don't overstate your welcome. Sure, you lose one player to kind of a cheeky setup from Full Sense where they send 2 up tree and 2 towards spawn, so you catch on a little bit of a timing. ไอ้เฮ้ยกูเปิดบทสวดช่วยได้ป่าวะตอนเนี้ยได้ไหมวะแชทกูเปิดบทสวดช่วยเลยได้ป่าวะ JJaz is gonna clear the haunt. Could be under a lot of pressure. โอ้โห Stand off the rip. Just checking the main. JJaz will be able to peel back some of the pressure as Zeus ends up falling. But the entry is still there. The site is still taken. Full Sense still are going to have to try to go for this retake as the spike will get planted over in the corner. Spike planted. Holding back Premium Kahlua for the moment. There's that clear. Sop, his attention now going to be paid towards main. Cage popped, and that does allow Probably as a save, no? Onto a deeper, safer I'm gonna angle. take this. No catch from the Prowler. Primy slotted โอ้ forward. โหโอ้โหไม่โปรยทีมจัดเลยว่ะ Down through that, so we're looking at the catch. โอ้ไม่โปรยทีมจัดเลยว่ะเฮียเอ้าได้อยู่กูมอลลี่ไปไม่ต้องพลิกโอ้โหไอ้ศาสตร์มันบอกพลิกพอมอลลี่กูไม่บอกพิมพ์พอมอลลี่กูมึงว่าไงวะแม่สโมกกูเห็นมันมันอยู่ในไซส์สแปมเลยเชื่อกูอินเตอร์เนชั่นแนลวะแชทอินเตอร์เนชั่นแนลเลยป่ะฟังได้ทุกภาษามึงว่าไง The bonus is converted and Full Sense are completely and utterly out เป็นประสบการณ์ต้องเยอะแบบเป็นเล็กก็ต้องไปให้ได้เยอะอะทางนั้นอะมันแบบพูดยังไงดีอะ Sociable holds down the line on the backside. Primy able to find one off the back of a flash, but that's it. Otherwise, it's smooth sailing. ฟังแปลไอ้เอ้ย Now you're gonna have to force up here. ใครเล่นแบบนี้ล่ะครับฟูเซนครับ No armor. Sop with that outlaw. พี่จะพูดได้กี่ภาษา3 ภาษา ไทย Very, อังกฤษ very ฮินดี done ครับ at this point, you would think. They've got 4 players over in A main. Full Sense trying to lock it down here. Let's just have to wait and see. Crossfire is good. ดูเซตอัพนี้ดิเซตอัพนี้ปกตินะสตันนะโอเคสวย Sociable won't pay the price. Stop at the same time, creating this pressure on B as the spike gets brought over, and it's just Leviathan tucked into tower. With that judge in hand, face forward into the spawn, and he tears him apart again. What the fuck? Are you here? This Leviathan done. Has FUT absolutely demolished Full Sense on their pick of fracture. This was an absolute masterclass in every category for FUT. Macro, micro, just style points there at the end for Sop. What a performance from him on the jet. 22-8, 401 ACS. He has shown up to play, and Full Sense have not. Will they wake up from map 2? อยากไปดูสกอร์ไหมอยากไปดูสกอร์ไหมแชทไปดูสกอร์ไหมไฮไลท์แม่งตึงจัดเลยว่ะไฮไลท์แม่งโคตรตึงอ่ะไฮไลท์แม่งโคตรตึงอ่ะไฮไลท์ยิงไม่เอาไฮไลท์แหกปากไอ้เหี้ยที่ไหนวะเนี่ยกูไม่เคยเจอมาก่อนเลยวะไอ้เหี้ยไฮไลท์แม่งโคตรโหดอ่ะโคตรดังอ่ะไอ้เหี้ยกูว่านะแม่งดังระดับโลกเลยไฮไลท์เมื่อกี้มึงว่าไงวะฮะเกินไปปะกลัวเกินไปนะเว้ยแต่เราไม่ได้เม้นหรอกคือไงครับน้องเปา
40นะมึงอิมแพคแบบ100%นะเพื่อนแน่นอน100%จริงครูไม่ได้ดู100%จริงมึง100%เลยว่ะนายไม่อ่านเราเลยคนอื่นด้วยเราขอโทษเราอ่านไม่ทันนะมันเยอะอะโอ้แดมโอ้แดมโอ้แดมอันนี้ลอนดอนมาครับลอนดอนครับครูขอบคุณซับเมมเบอร์ครับ11 เดือนแล้วขอบคุณครับค่า KST คืออะไรค่าแบบรวมๆว่า Q Assist Stat แบบเราช่วยเพื่อนได้ขนาดไหนครับแบบเรามีส่งผลต่อเกมประมาณกี่เปอร์เซ็นต์100%ครับช่วยเพื่อนเรา100%อ่ะจุดเอามันดีใครวะไอ้เหี้ยของจุดมันไม่ขึ้นว่ะมันเม้นแบบปิดอันไหนที่มันแบบไอ้นี่มาของจุดมันไม่ขึ้นว่ะไม่อยากนอนไวจบแล้วหรอยังครับยังมีแมปต่อไปครับแชทแมปเฮเว่นคือเอาแต่พูดตรงๆนะ1กูไม่ชอบคอม2กูไม่นึกว่าแฟกเจอร์เราจะไหวไหมแต่เฮเว่นกูไหวได้กูแฟกเจอร์เราหน้าเบลอันนี้กูคิดนะแต่เราเลือกแฟกเจอร์มากูงงเลยเว้ยก็นึกว่าก็เดาแหละว่าจะเตรียมตัวมาแต่ว่าส่วนตัวผมว่าไม่ปะโกเน็กเว้ยโกเน็กแต่เฮเว่นกูได้เฮเว่นว่าได้เอาอยู่มาแป๊บนึงได้ป้าขอต่อยมันหน่อยแต่เฮเว่นกูว่าอาจจะมีสิทธิ์เฮเว่นเป็นไม่ได้รอก่อนกูยังเชื่อมั่นว่าเฮเว่นเราไม่ได้แย่เฮเว่นshould be okay better than this อะถ้าเป็นอย่างนี้อยู่ก็fuck no ไปโบ3หรือโบ5โบ3ครับแชทโบ3ที่ร้านเธอต่อยกันแล้วเอาดีใช่ต่อยกันจริงเหรอเอาอยู่มาแป๊บซีเอาเลยดีเนียมันให้ยังไงวะปะWhy pick neon? That's the thing. I don't like neon. อาจจะยับหน่อยแต่ยังมีสายล่างถ้าลงสายล่างจะว่ามีสิทธิชนะไหมโหเฮียชนแป๊บเดียวอีกเอาตามความจริงมาเราอาจจะผ่านราว2อ่ะสายล่างอ่ะผ่านจีนแต่เกินจีนอาจจะหลังจีนน่าจะยากว่ะส่วนเป็นภาษาอังกฤษเนี่ยเหรอแต่ฟังสภาพแอปจะไปให้ Well, Sop and Zeus played against Full Sense. I mean, it's their daily work, you know. Like everybody was thinking and saying and asking about, as we were as Neon centralized team, and this should be an answer to them, right? Okay, thank you so much. And also, what did you notice from Fracture that you can apply on Haven so that you can take advantage of something that Full Sense was doing? Yeah, I mean our prep was good. They didn't change a single thing, which has made it super easy for us. Oh shit! All right. Thank you. Thank you. ก็อย่าพูดอะไรถึงผลงานของน้องซอฟกับน้องๆในทีมบ้างก็หลายคนก็จะบอกนะครับว่าทีมเราเนี่ยเป็นทีมที่ชอบใช้แต่นีออนถ้ามันมีนีออนทีมเราไม่ไหวหรอกก็นะครับแบบนี้น่าจะเป็นคำตอบให้คนพวกนั้นนะครับว่าทีมเราไม่ต้องการนีออนนะครับผมแต่เขาถามว่าคุณรู้สึกว่าจากเกมแรกเนี่ยได้เรียนรู้อะไรไปบ้างที่จะเอาไปใช้ในแมป2ได้ก็จริงๆสำหรับเกมแรกนะครับครูเซนไม่ได้เปลี่ยนอะไรเลยครับเขาเล่นเหมือนเดิมครับก็เลยง่ายครับก็เลยอ่านเขาง่ายครับแค่นั้นเลย
ปกติเขาเตรียมแผนกันแค่เฉพาะแมปหรือทุกแมปมันมีวิธีอยู่ครับผมคือมันไม่ต้องทุกแมปแต่มันมีวิธีอยู่ครับผิด That's my goal right there bro อิสระ bro with that veto there, and they were kind of forced into picking that fracture. And that worries me a little bit that their preparation for that veto, they didn't expect that at all. Like the veto process shouldn't take that long. พูดถูกครับพูดอีกก็ถูกอีกก็ใช่อ่ะมันก็เรื่องจริงอ่ะเนาะมันตรงไปตรงมาเว้ย And so for me, a little bit of worries there in their map pool. Yeah, well, not many curveballs were happening on the side of Full Sense. Let's take a look at our Verizon high-speed moment from the match. FUT with soft. มันเลื้อนอะไรวะไม่เข้าใจใครเลื้อนบอกมาบางทีผมอ่านไม่ทันนะแชทใครเลื้อนบอกได้นะแต่ตอนไหนได้บ้างมีคนถามว่าเอานีออนมาทำไมไม่รู้จะตอบไงดิไม่รู้เหมือนกันเฮ้ยใครโดนอะไรที่อะไรเนี่ยอุ้ยเอาทำไมตีชินโดนวะแคปเปอร์มึงมือลั่นเหรอวะThey need to keep up this confidence momentum because right now they look great. Yeah, I said keep your eyes on the defense. Are these teams going to actually start pushing and playing this map properly? And FUT absolutely were. And that was ที่เราลอนกี่โมงน่าจะห่างกันเรา8 ชั่วโมงมั้ยหรือ6 ชั่วโมงวะมันพิมพ์อีไทยแลนด์กูเลยจัดให้เอาพิมพ์อีไทยแลนด์เอาปะแบนคนนี้หน่อยแบนเจแจทำไมครับทุกคนครับเจแจนี่ล่อสุดในวงการมึงจะแบนมันทำไมวะแมปเมื่อกี้เราเลือกใช่ไหมใช่ครับ Yeah, I hope to see it. I think that's something that I had kind of thought of Zeus when we think back to the time since SOP. ใช่ครับใครเข้ามาใหม่ฝากกดไลค์กดติดตามเลยนะทั่วสุดในวงการเอ้ยมันใช่เหรอวะทั่วสุดในวงการอ่ะไปบ้านแดงจะพันไลค์แล้วบ้านแดงกดเร็วช่วยหน่อยแม่สอนพี่เจ้าว่าไงส่วนตัวรู้สึกว่าน่าจะสูสีกว่านี้ครับควรจะสูสีกว่านี้พักกินอีกทีเดี๋ยวก็เริ่มละควรจะสูสีกว่านี้เจแจคนนี้มันเลือนข้าไม่สูสีอ่ะโอ้เชี่ยเลย question marks for Full Sense. A lot of us were super hyped on this team coming into this tournament, but that was ไม่อยากดูต่อเลยอ่ะเฮเว่นกว่าสูสีกว่านี้เว้ย Well, you mentioned the Waylay just there as well. Many ไอ้นี่ด่าผมครับไม่เคยครับเฮ้ยต้องสีครับกลับไปดูพับจีดีกว่าไลฟ์2 แล้วล่ะครับจันละครับเฮ้ยไปครับขอบคุณครับ2-0เลยอ่ะผมไม่ยับหรอใช่หรอยังมีหวังอยู่นะเฮเว่นน่ะคือผมรู้ว่าฟิกเจอร์เราไม่ไหวจริงเว้ยแต่เฮเว่นเราผมว่าได้นะสงสัยได้ไปลอนดอนแล้วคิดว่าแล้วเลยไม่สอบโอ้มันก็เกินไปอันนี้มันก็มึงก็คิดเหี้ยเกินไอ้เหี้ยยังไงเขาต้องซ้อมกันอีกแล้วปะวะคุณใจเชื่อใครครับฟูเซนครับดีเทคมากเกินปล่อยเข้าใส่ง่ายเกินวันนี้เราเก็บแผนรอมโพโกะ 2-0 แต่วันนี้หนุ่มแว่นคนนี้หล่อเป็นพิเศษขอบคุณครับโปโก้ครับ100ครับWโปโก้ครับ W แบรนด์เรื่องด่างก็แพ้แล้วอันนี้กูก็คิดเหมือนกันไหนฟังพี่ทีเริ่มหน่อยJen Lee here with the WP นะครับ for some translation now. You guys didn't really change much, but I wanted to ask you about Jit Boys on that neon. He was a bit my brother bro big bro bro perform in Pacific. So do you think this was the neon nerf that kind of hit you guys harder? ไหนรู้ทำไมจะไปแถบกินไง Or it was just the nerves? สำหรับตรงนี้เนี่ยคือเราได้เห็นแล้วว่าเฮ้ยการปรับนีออนหรือว่าการโดนเนิร์ฟตรงนี้เนี่ยทำให้เฮ้ยจิตบอยอาจจะเล่นได้เงียบลงกว่าที่เราคาดคิดไว้คิดว่าการเนิร์ฟครั้งนี้มันเกี่ยวมากน้อยขนาดไหนกับผลลัพธ์หรือว่ามันเป็นเรื่องของแฟกเจอร์กันครับโอ้ว่าแต่ translation มีผลครับแต่ผมว่ามีผลไม่ได้เยอะครับเราแค่เล่นตามเกมฝั่งตรงข้ามซะเยอะแล้วก็ไม่ได้เล่นในเกมของเราเหมือนเราคิดเยอะเรากลัวเราไม่ค่อยกล้าเล่นอาจจะเป็นเพราะว่าความกดดันหรือว่าครั้งแรกของทุกคนในงานมาสเตอร์ก็ประมาณนั้นครับแต่ผมว่าคิดว่าไม่ได้มีผลขนาดนั้นสำหรับนีออน I think the nerf was not too bad. Definitely it has some effect, but I do feel like it's more like we were playing their game more than focusing on our own. We overthink too much, and with that being said, I think we just need to get back on our step and focus on what we do best. Okay. W อิสระครับผม I love you bro
Let's go man มันต้องยินดีว่ากันไปอ่ะ we had coming into today เฮีย especially with so many พิธีกร players มาสเตอร์แบง playing คอกใช่ on ครั the บ global stage เขา for เป็น the ไล very ออ first เตอร์ time เก่า the nerves the แล้วก็เป็น jitters and I think this is what is happening X-Rider a little bit with full เป็น sense right now host Masters Bangkok and host Ascension ครับผม They weren't going fast. W They were doing very, แต่ very not bad methodical นีออน spread อันนี้กู defaults. And I think for a team that has some nerves, ตั you วไม่ just แล้วกัน want นะ to keep it simple. And I think on Haven, that's what I want to see. I just want to see a lot more just going together เขาแปล in ถู the กเหมือน pack จะถูก and not having to make all the players communicate and do lots of แล้วก็เป็น complicated นักพากย์ด้วยใช่ เป็นนักพากย์นักแข่งเก่าด้วย times like looking almost too timid at moments, which is great. Weird. ดูตั้งแต่พากย์ L หล่อมาก They จริ had ง themselves in deep deposit positions where they could kind of get an advantage from that, whether it was a man advantage or things like that. On the other side, you have FUT that have come into this with full confidence. แปลไทยไปอีกย่างไหมสำหรับจัดใหม่ a timid EMEA team, and that is not what แปล I แบบ want โช to ว์ be กับบิด saying กุฏิ about เก๋เลย an เหรอ APAC team. especially full sense it is actually wild to see this พี่ดีว่าไงแต่เพิ่งมาก็บอกว่ารู้สึกว่าเนิร์ฟนีออนไม่ได้ส่งผลอะไรขนาดนั้นครับ Cruz back when he was on talent has actually thanked your team when you were the coach for inspiration for their successful plays on Haven so let's see if they can bring it in today Well, hopefully a lot quicker than Fnatic, because that is what we're looking for here, is them just sending it a lot more on this attack side with that Neon and Phoenix. The same duo again, Jippo is on that Neon and Premium on the Phoenix. I just think it is just about ถ้าแพ้ sending กลับบ้านเลยใช่ไหมครับ I don't think Jippo ยัง was ครับยังไม่ playing ใส่ล่าง Neon ครับ on this map previously, so it's kind of interesting that ใจ they เย็นใจเย็น decided แชท to ใจเย็น continue เกม having this เพิ่ง agent เริ่ม here. เกมเพิ่งเริ่ม I think ใจ the เย็น chamber ใจ is เย็น really great on this ใจเย็น map, ใจเย็น but ใจ I เย็น think ทุกคนใจ looking เย็น at ทุก FUT's คนใจเย็นใจเย็น composition, ก่อนหายใจ they เข้า have ลึก Zeus on ๆ that ไอ้ยาหายใจเข้า wave, ลึก to be just Again. getting into sight. They don't really have a whole lot to be able to stop him here. And also we saw how great Sop was with the sniper on that fracture. On a map like this as well, you're never really going to know where he's going to be positioned with that weapon. รอดูก่อนรอดูก่อนรอดูก่อน Despite the change to the jet, I think it's going to be the same. A lot of A main aggression. They love to use the whaler, use the jet, get up into full senses. ใจเย็นก่อนใจเย็น มันเว้ยมาสงบสติกันแล้วครับทุกคนครับมาครับเชื่อมัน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 เชื่อมันเชื่อมัน at home here in London. That was a dominant performance, the one that is going to be มาครับ difficult แชท to แมป2 recover นะครับ from แมป if นี้ you นะครับ want full sense. For sure, and you're Haven kind of running FUT into เป็นคน similar เลือกมานะครับผม problems with, that อย่าลืมโหวตนะอย่าลืมโหวต still in นะ Sop's hands. There's so much change of direction that FUT can implement with the Waylay and the Jet. It's going to be tough, I think, for Premi to find value again with that Phoenix, with those ใช้จอย curveballs ขึ้น like we หน่อยย่างนะเว้ย saw on Fracture. I think this is still going to give them a lot of problems. โอเค JY มันสู้ว่ะไซเฟอร์ ไซเฟอร์มึงสู้ว่ะ What the wait what the fuck what quickly gets sat down and Sop comes away with that kill, and it's just Cruz with the Bandit now in a 1v3. What a clutch this would be, but for now it does seem that Pistols will continue to elude this Thai squad. Haven't been able to find one yet. There's the realization. วันอีกนิดนึงพี่ทีมจะยิงไป3 ชาแล้วเมื่อกี้กูรู้สึกนะตึงกูนึกว่าเกือบมาแล้วเมื่อกี้ Macroing full sense in every regard. Not dropping pistols, and this time it's because of this late linger from Zeus. And Full Sense has no idea. Yeta again doing a great job buying time and space for the rest of his team to get in position to strike. Solid on Fracture, seeing it here again, not overstepping his bounds, not overplaying his role. เมื่อกี้เราไม่ได้เทแบ็กไซด์ Really solid effort. หน้าไซด์เราก็กว่าจะเคลียร์ได้ Oh yeah, Stingers. Catches foot off guard. Premi quickly taking space towards garage. The Prowler able to Ford identify that tripwire. เฮ้ย G2 เมตา Nothing going to be found. As Relay Bolt goes over towards backside. Swing in though. Sociable's going to be able to find one Leviathan dead over at long, which it boys. Oh my god, what the fuck? Okay, thank God. Lua will be able to take him down, but into a 3v3 we go. Spike still not yet planted. We'll go for it now. Backside plant to try to play away from this garage angle. สวย สวย ไอ้เหี้ยมันต้องเล่นอย่างนี้ดีวะไวๆหน่อย Pays off. They tie it up 1-1. Well, that's exactly what the doctor ordered for this Thai team. They really needed an injection of life, and that might be คนละเรื่องกับพิตเตอร์ลาวเลยสัตว์ just what you wanted to see. And I was a little bit worried. รายการนี้ถึงประมาณวันที่25ครับน้องชาย Ready for that garage angle.
plays it nicely. มันต้องเล่นอย่างนี้เว้ยถ้าเอานีออนมาในแมปกว้างอ่ะวิ่งเลย On the captain. ไม่ไหวว่ะถ้าเล่นสโลว์อ่ะ Really wants to take this to a map 3. Haven a map that we haven't seen in quite some time. เอาอีกถ้าทิ้งเอก็ทิ้งกันเลยปะ Compared to what we saw on stage 1 at least. ด้านการเลยบุกตามสถิติอ่ะแบบถ้าดูแค่แมปอ่ะมันเป็นแบบบุกเว้ยแต่หลังๆมาใน VCT อ่ะมันจะกลายเป็นแบบแมปดีเทลซะมากกว่า Only 3 games total across his entire career on this agent. So I want to see some impact from him. 0-2 start, but see if he can continue to pick it up. He's going to be clearing out a little bit of space. Sop. Looking for the check. Just be down on the angle. สดมันดี The Bulldog finding that อีก kill ที to นี่แม่ง start things เอา off. คลาสสิกนึกว่าเชอรี่มั้งกูดูทรงอ่ะ Taking their time. แต่มีสแปมโอ้ยไหนครับนี่เดี๋ยวดาบจัดให้เนี่ยไม่บางทีมันไม่ได้สแปมหรอกกูเข้าใจบ้านแดงอ่ะมันชอบออโต้ไป For now, Foot. เชื่อกู To think that this is going to end up at C, but given Leviathan's position, he's just walked his way into the A site. He's just going to be คน calling เสื้อ the ขาว team เรียน over ไหม here. ไม่เรียน So ครับ we'll be able to คนเสื้อ find ขาวถั่วครับ a solid post plant situation here for Full Sense. As they slowly, steadily make sure that they're just crossing all the T's and dotting all their I's. Exactly. I'll make it. They have to be careful. They have already had a couple moments in this map. One that cost them dearly in the pistol, and one that almost cost them with the tucked-in position of JJaz up on the logs. And this time around, should be them just fanning out, looking for those kills. If they can. Push towards Leviathan. Looks like the answer is going to be yes. There's JJ. An easy cleanup, and now we can just get on the wider angle, try to stop them from getting in towards that spike detonation. As from here, the game plan for Foot should just be to not give over any additional ult charge. Rendezvous is going to be set up, and they want to try to fight this one forward. สวย A kill stopping it from being a คนเสื้อขาวมันจะมันจริงไม่จริงครับ Full Sense มาราวไปราว bro. Good macro ideas from Full Sense, some good comms. When we got to listen in from them on Fracture, it felt like, you know, Leviathan and Jit Boys were really active in the comms, really making some calls and ideas. So here, this time, Leviathan able to just find that open space on the map and call the troops over. Some big guns coming through here for Foot, the Op and the Odin, but the Op only going to have half armor. So if he challenges into Leviathan, not going to be too bad of a matchup for the Chamber, but right now, off the rip, case, looking for that tight angle, looking for the orb denial, knowing with that Phoenix in play that's something that you're going to be absolutely considering every round is Full Sense. Saw it on Fracture, that on their attacker side, it was a big part of the game plan. Trying to funnel those orbs as much as they can, but Full Sense is kind of aware of what the potential counter strategies could be. You know, Minnie was talking about it on the desk, how Foot was getting really aggressive on the extremities of the maps, something they like to do here on Haven as well. Jump peek out. โอเคได้ข่าวรู้แล้ว Spotted. Just using the blaze bolt to try to get tucked a little bit further forward. Now uses run it back to get rid of flash. Flash just managed to connect. It's going to be JJaz. Yeah. Holding things from that garage side to shut down the ultimate. At the same time, Leviathan going to be spotted. หวานเจี๊ยบ The garage, and he's giving up so much space. Zeus is able to find one stop with another. As Jit Boy will get taken down. 3v3 with the Prowler spotting. What the fuck เอาเลิกบินได้ด้วยเหรอวะ Has to give up the space. So for now, Spike can be planted. Sees out, sociable, catches them off guard, comes away with 2, and now it's just Kolo in a 1v3. Started off the year being so very clutch for this Thai squad. Can he deliver here on the biggest stage of his career thus far? He finds the first, turns back, clears the recon, and Sop strikes, and Foot will be able to win out the round and tie it up 2-2. Yeah, Full Sense just so tunneled in on some of the wrong angles. It seems like they're so convinced that Foot is going to be coming from the window. คอร์สดีนะแต่คอร์สช้าไปหรือคอร์สไม่คุยกันมาไม่ไว้ที่เกียร์ขนาดไม่แย่ไป But oh, that's a nice one from Sop. เห็นไหม They're just not ready. Primi trying to back up, มันไม่ได้ you know, covering that angle, but กู it's ไม่ too ดู late. มึงนะเลยดูไม่รู้ว่ะ They do a great job holding the line. That's a great round. Allows them to carry that Odin as well as the operator forward. Stop's still going to be having that. คุยไม่ทันนะเนี่ย to be concerned about. It's an op in the hands of Leviathan. See if he ends up challenging on the same angles, but at the moment it seems like no. Will just be a peek โปร out ไซด์ก็ได้เหมือนกัน towards A long. Yeah, they're going to try to use the Haunt Flash setup here to set him up. What goes out meanwhile? Switchpool scaling forward. That rendezvous will just be taken out to safety though, and this gives a lot of forward space for Foot. An immense amount of map control now established. As offshot from Sop doesn't มองคนละ manage to ทาง connect ถูกแล้วครับแต่ว่าแค่แบบ opportunity to take that Phoenix down out of garage, but รอบโบสด13 รอบ เอาดิ
ขอบคุณ100ครับก่อนขอบคุณครับ W ครับขอบคุณครับ It's just going to be how patient is he going to wait this out? Sociable right around that corner. Paranoia in hand. Could be tricky for the chamber, but the reinforcements have arrived. Are they going to be ready? โอ้มัน The face in. โอ้โห There's the paranoia. No way. Oh no way. That's immediately going to be invested. He's blinded up, but the smoke just completely keeps them protected. What the fuck? And a spray from Zeus is able to find Jit Boys. ว้าวว้าวว้าวมึงดูเซตอัพมันดิ No vision necessary. Oh, เหยียบ man. ทั้งหอเลย That สัตว์ lack of map control absolutely crushes Full Sense. Cruz just going to try to hold เซตอัพมันดีจัดเลย find ว่ะ some way to hang on to เซ this ตอัพมัน gun ดี if เกิน possible, but อ๋อ still way too much time on this clock, you would think. Yeah, this is แกล้ง a ไงเหรอ big swing back in. Jay just around the corner at the top of sewers. Right, come checking down, and he does, and Cruz cannot find the headshot, so it's a flawless round for Foot to เขาบริเบรก reestablish จาก the หนึ่ง lead. คนเว้ย This is incredible เขาตาม game หลังเรา sense ตัวโร from เทต them. ไว้ได้อ่ะมีออน Just ไว waiting things out. Paranoia into the convergent pass, and it hits everybody on Full Sense basically, and then it's just a firing squad. Already Foot คอม well แกคอม ahead เลยมันก็ in every department, just like on Fracture. Sure, Full Sense has got a couple แต่ rounds เมื่อ in กี้เราเดิน there เข้า off แผ of น that มันเลยว่ะ force มันไม่ใช่คอม fire, อ่ะมันไม่เกี่ยวกับคอมเลยครับแชท outside เมื่อ of กี้ that, คือแผนมันเลยอ่ะ very, เราเดินเข้าไป very ต shaky. รงๆเลยแมน Drive available, but it's going to be Jit Boy still holding on to this Vandal. Thought maybe we'd see that passed over to Primmy. Playing for an arm, trying to get that tour de force, but well, there goes the gun. Jit Boy's immediately dead as Zeus just walks out into mid. Completely disrespecting and disregarding any potential setup. Shit! Yep. He's posed Let's up just top fucking side. fight. Let's He's gonna go, find Pete. Primmy. Now both duelists have been eliminated, and Leviathan gets tagged to 19 at the same time. Oh my and God, that will this be is- finished off. Oh my Continuing to God. walk forward, it's going to be back-to-back flawlesses. Foot once again finding their form. ตอนมันเล่นไม่มันเล่นอันนี้อยู่ It แล้วพี่ just seems like they've got the download on how Full Sense wants to play. You know, this time Full Sense going to spread the map a little bit, and Foot just covering every angle, every corner. Nice little flicks here and there as well. Make sure that they're able to deal with Full เอ Sense อ cleanly, แม่ง not วัด really give สุด them แบบ much เอาเร็ว hope. จัดเลยว่ะเฮ้ยมันทำเชี่ยอะไรมันทำเชี่ยอะไรอ่ะมันทำเชี่ยอะไรอ่ะไอชิ้นมันทำเชี่ยอะไรอ่ะหมายความว่าอะไรอ่ะ Not quite มัน sure หมายความว่า what's เชี่ยอะไรอ่ะ going เมื่ on, อ but กี้ it's going to be a timeout เฮ้ย call now. ฟัด For Full Sense as they once again start to feel this pressure. 2-round deficit. Being able to tie things up after that force buy, another pistol, but then now again starting to feel like this map is getting away from them. They're playing on this attacker side. They have this double duelist. This is where they should be the most favored on Haven. And if they aren't able to rescue this, then it might just be curtains for Full Sense in this opening มันไม่ series. ติดกันมาพี่ ติดกันเหรอ They just feel scared. I mean, it doesn't. กดไม่ได้เหรอ feels like they kind of got punched in the mouth and they're not able to recover. They're rattled. They're reeling. They're teetering. Meanwhile, Foot is looking for the knockout blow. They're winding up for it big time. Yeah, and again with the Coinbase win condition, my eyes start to look over towards Primmy. Will he be able to find that impact? The 2 kills that he found were in that pistol. Was able to get the run back, didn't find value off that, had the shutdown from JJaz on the C site, and now it's been slow going to try to get that second one built up. Yeah, I mean, you need him to be firing as Full Sense. Like, he's a big part of your game plan, no matter how you cut it. And having him on the Phoenix on both maps has just not gotten the value that you look for. You are going to have the tour de force with Leviathan and Jit Boys all. They're going to try to get ahead. เฮ้ยไอ้เหี้ยอะไรวะ Bounce up from the relay, or the recon dart. This time, though, what a shot. โอ้โห And ไอ้ what สั a ตว์ need to be prepared for this. It's such ไม่ได้ว่ะ an off angle. Yes, plenty of moments to try to play it, but to just go ahead, peek out, and be able to connect with that so quickly. พกความมั่นใจมาเยอะแล้วใจเสียกันหมดแล้วเหรออันนี้คือสิ่งที่พี่ไม่รู้ว่าแชทได้ดูสัมภาษณ์ There it is, and Leviathan unable to find the flick, and he's แชทได้ดูสัมภาษณ์ไปท้องไหมครับมีใครได้ดูปะมีช่วงหนึ่งพี่ดีมพูดอยู่ว่าทีมเราใจไปง่ายครับถ้าเทียบตุรกี Meanwhile, Jit Boys checking down in the sewers, making sure that there's no sneaky Zeus down there. W ผู้ชาย But this is going to be a difficult hold for Full Sense. So the Nightfall's immediately going to be invested, but Sop just maintains that angle, and he's able to find Leviathan. 3 players now try to hold this line. It's the up and over. What? Wait, what? What? Sop just plays distraction while the rest of his team picks up the pieces, and it is another flawless for Foot.
This is incredible. I mean, stop on the jet. อันนี้หลังไทม์เอาท์นี่ Absolutely love the movement. Absolutely love the confidence that he's bringing in. อันนี้หลังไทม์เอาท์ว่าจัดเป็นแข่งแทนเร็วเหรอให้กูเป็นแข่งแทนเหรอแบร์ He's hitting off shots. He is doing it all. Exactly what you want to see. And I mean, again, look at these POVs from the FUT players. It's crossfires galore. It's great coordination. And meanwhile, Full Sense just feels like they're in a panic. They're in a daze. It's perfect. Like we dream. Damn. I mean, it's โค้ด literally บอก perfect every เหมือน single ที่พวกกูวาด facet. มา I agree. So many มึงว่าไงวะ promises already. เหมือน perfect แบบพวกกูไอ้นี่มา Sticking มึง to ว่า the ไง game plan, and Full Sense มึงว่าไง just can't break it. They can't find a way to shake up FUT right now. And FUT right now, maybe giving them a little bit of an opportunity here, thinking that Full Sense was going to change directions in towards that C site, and it's going to be still an operator available for ในโก Leviathan. กูไม่รู้จะพูดยังไงวะ It's going to take some control here, so Full Sense been a little bit more proactive over at A, but they were in the previous round. And พี่ดีมพูดในสัมภาษณ์คือผมไม่รู้ว่าแชทได้ดูสไปทอหรือเปล่านะครับแต่ผมมีแปลอยู่ในสตรีม2 วันที่แล้วมั้ง Oh my god Bro he's going again Prowler doesn't scout him. What? The punish isn't there. He repeats. He finds Cruz, and then he overheats a little bit, but it doesn't matter. The damage is done. Cristalli cleans it up. And this map is already looking finished just 8 rounds in. I mean, he's just How Tell me how He's got the style. ตัวแรกไม่เป็นไรตัวสองพอเข้าใจตัวนี้มันไม่ตายได้ยังไง This is stellar work on the jet. And again, they've got that extra layer over towards Sewers to clean up what SOP started. I think he should have been playing Jet earlier. They might have won EMEA if he just swapped over to it. His Neon's good, but this is looking immaculate. I agree. This is so fun to watch right now. He is just otherworldly. No way Oh my god Okay, a rare ไอ้ whip. เหี้ยใจเย็น Maybe just เหี้ย a warning shot. Just continue to get into the head of Cruz here. Well, Jay playing this pick พี่นายตายโอ้โดนยิงฟรีดีตรงนี้ไม่ได้เอาของเคลียร์เลยครับ Full Sense. I feel like it's fairly unassailable. You got to find a way to set up Jip Boys with his ult here. I think that's the big win condition in my mind for the KAＩ squad in this round. Gonna try to out. Look at the discipline though. Yeah, just the back pedal. Just อย่างน้อยก็มีเหล้าให้กินในงานนะเนาะจริงอันนี้ก็จริงกินเหล้าย้อมใจอะเนาะไอ้เชี่ยเอ้ย See how they do decide to pilot it. Plenty of noise being made, but for now, Leviathan playing this patiently. What? Wait, Soft? Leviathan does manage to catch one. Sociable will fall, but he can't find the follow-up as the other J peeks out in the window and manages to strike him down. Primmy's dead, Kahlua gone. But again, What are we doing? Why are we picking one by one? What are we doing? They are Why are we picking one by one? And they now have the lead secured 7-2. อาจจะตานี้เฟสจะเปลี่ยนเขาไหมครับคนเปลี่ยนครับ Just having fun out there. แต่ก่อนที่จะเปลี่ยนอะ Incredible ทำไม work เราปั่น there. 1-1 You อยู่ตรง gotta เนี้ย as well tip your cap to the coaching staff with the way that they've got this team prepared here. Love investing the Cypher ult there. It means that Killua is in a bad spot where he has to go for the big play to out of the smoke because he's going to be revealed in that position มันบายพวกเราอยู่ shortly. อะแชท Just a wave to the camera. Hi, Mom. Doing well. เฮ้ย Zeus has got another convergent pass here to make that important. สัตว์เอ้ยไม่อยากเป็นประตูนี้เลยเหรอวะ The guy who's been held back เฮี for 3 ย years. Yeah. His dad's into MMA, so this is มัน not เลยไม่เหมือนสตีอะเนาะ good at all. แม่งโดนยับจริงว่ะ Run it back. Going through, Dude, Tripwire wait, okay. slows it up, allows for Cristalli to just go ahead, tuck away on that long side, and maybe catch these No way players right off No way guard. right No way right เช็คนะ Will เช็ค dissipate. Yep, there's the sick realization as Jip Boys will fall, and Cristalli finds another. Punches forward, and he can do no wrong. He gets 3 from that position. And it just feels like daylight robbery. Just a masterclass. You're in trouble, Brimmy. He's done. มึงรู้จักโจรตุรกีเปล่าไอ้เหี้ยมึงรู้จักไหมโจรตุรกีอะ Got this off. You'd love to hold on to it and แม่งขโมยลาวจ้าใดเหี้ยขโมยแบบ shot to take down Sop. How badly did FUT want to pursue for this kill? I mean, they've got plenty of money. we playing like this we might กลับบ้านเร็ว Looks like ตรง they ไหน will อ่ะ just continue to play this เหี้ย reserve, play this patiently.
not go sprinting out and offering themselves up one by one. They will just take the round win and be content with it. Yeah, what else needs to be said at this point? I mean, they are แม่งคือจีนเมื่อวานที่เรานั่งดูเลยป่าววะ just outmaneuvering them, outsmarting them. I don't know any other way to say it because I feel like a broken record at this point. It's just the little things that they're doing. You know, Cristalli tucks in, and even though there seems to be some awareness from มีสายล่างไหมมีครับ he มีสาย just ล่าง doesn't really react to it. And then I just tease up Cristalli. Leviathan gonna be good for one. นายอะไรดีอ๋อหมดเวลาแล้วกูไม่ดู Quite split the difference there. นี่มันไม่ได้ซ้อมคิดเหมือนกันไหม And nearly able to have it, will be able to retain that operator, but this is no closer to full sense, bringing things back 8-4, the best that they can now. ไม่เหมือนฟูลเซนที่กูรู้จักอะมีคนด่าใครด่าเฮ้ยใครด่ากูบอกเลยนะฟันนะวิจารณ์ได้แต่ไม่ใช่ด่านะแชทมันต่างกันนะ Another buy, but โอเคไหมมันไม่เหมือนกันนะกูฟันนะแคปเปอร์อยู่ป่าวะแคปเปอร์อะไรเลี้ยนๆมึงฟันเลยเว้ย Yeah, I mean Cruz isn't going to be able to buy แต่ผม much รู้สึกว่า other than ทั้ง Util and a Guardian. So he does ไม่รู้ว่ามันไม่เหมือนเอฟที่ผมรู้จัก something out of this round. This one's got to go for full sense, but I feel like on Haven, another slightly attacker-sided map. This is potentially out of control. Again, it just feels like กูไม่ต้องการนะคนเรียนในแชทกูอ่ะกูต้องการคนแบบมีความคิดเว้ยโอเคป่ะคนมีความคิดคนมีความสนุกไม่ใช่คนที่ด่าอย่างเดียวกูไม่เอานะครับมุมเดิมเฮ้ย They didn't hear a tailwind, so they know that he's widely going to be still tucked in that cubby. Does now burn it. Meanwhile, Cruz trying to see if he can open. Wait, no way. He hits the trap, right? Hop this trip. That's what JJaz wants. He's like, go ahead and hop it. Team contact ไม่เอากูไม่เอาอะไรทีมคอนแทคแบบนี้ไม่เอา Zeus is waiting. Exactly. Couple shots out, and Zeus now starting to swing, and there's the catch. Cruz going to be taken down. Primmy throwing out that curveball, is able to find one. Oh my God! Only able to get JJaz. Kahlua, however, coming away with the waylay. Needs to push forward, take point, try to win this fight, and he will be able to get the catch on the one, but he cannot find anything else. Leviathan now. 30 seconds. Retap of the plant, sociable, TP forward. Leviathan, however, the way they know to scale forward and get that catch, so the Omen stays alive. Now going to make the noise, sprinting over towards C. FUT with every little bit of information they could possibly want. Aranabu set up in the garage as he tries to get this plant in play. A couple seconds to spare, forced away from it. Now has to commit, and he's deep in backside, and the time is gone. It's just over, full sense. They cannot find their footing. They cannot find a foothold. They're consistently being swept off their feet. I just love the intelligence here shown by FUT. I don't like full sense just falling for the same angle again from side. ถ้าแพ้ไปเจอใครต่อล่ะครับเดี๋ยวหลังจบ2คู่วันนี้จะมีจับสายใหม่ครับ Plays this so well. He knows he's got so much to play with here. He uses his TP to create that crossfire initially, where Leviathan just has bad options. นี่ไม่ใช่ท็อป2ที่กูรู้มาว่ะว่าพี่ฝังเป็นไรไม่อะมันก็เข้าใจได้นะว่ามึงได้อดได้พันอะไรเฮ้ยจิบบอยกับจิบบอยลอนดอนไอ้เหี้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยเอ้ยจิบบอยที่กูควรจะได้แรงเหรอวะโอ้ fuck ใช่ครับใครเข้ามาใหม่ครับฝากกดไลค์ฝากกดติดตามมาหน่อยครับทุกคนครับช่วยกดหน่อยเร็วช่วยกดหน่อยเร็วกดไลค์ให้หน่อยกดไลค์ให้หน่อยบ้านแดง7,000 กว่าคนอ่ะบ้านแดงบ้านมวยพันกว่าคนบ้านม่วงกดติดตามบ้านม่วงกดติดตามยอมใจหน่อยเร็วกดติดตามกดไลค์ในบ้านน้ำขอใจหน่อยเร็วนีออนของดีกินโรตีดีกว่าเพื่อนมาไม่เอาตรงๆนะคือตอนนี้นะกูไม่ได้พูดถึงคอมด้วยนะทำไมเราทำเหมือนเดิมมา3 รอบแล้วกูพูดแค่นี้ We'll see if that's going to be good enough. Can they find the third? Will it just be devastation again? คือมันไม่ใช่แค่คอมเว้ยตอนนี้แชท Clear this angle, so Sop still able to get himself implanted in Su. Oh no way, no way. Wait, oh lucky. Tailwind away. Primmy putting a shot into his shoulder. Nightfall now going to be committed. That connects on the 3 players here on the site.
Full sense looking to try to up the pace. Stop, however, drawing out the blades, just dancing across the gap. Is able to find one. It's pretty well fallen. He's now getting involved. มันได้ยินด้วยsociable Can't find the adjustment, but sociable on high. นี่เป็นรอบแรกที่เราสไลด์หน้า A ได้แต่เราก็เสือกแพ้ It just doesn't matter. You hit 3 players with a nightfall, and sociable just goes high. And they've got a great high-low setup covering sewers. Sop does his job. He takes Primi out of the round. And after that, look at what he can do. ปาเอเปเปเก้ปาน้องอยากกินดังๆถ้าเราอยากกินพิจัดก็ไม่รู้อยากจะทำอะไรแล้วตอนเนี้ยไม่ไหวว่ะมัน I don't know man whatever is happening is fucking diabolical อ๋อหมดคำจะพูดอ่ะ2 แมตช์ไม่ถึง10หรอแล้วสายล่างต้องชนะกี่รอบถ้าสายล่างก็ต้องชนะ2 รอบครับสายล่างต้องชนะ2 รอบกับไทยบ้านเราดูกันใจเย็นยังมีสายล่างเรายังมีสายล่างใครไม่รู้อาจจะมีโอกาสชนะใช่ไหมหรือเปล่าไม่มีใครไหวกับกูเหรออันนี้จริงนะเว้ยกูปล่อยพลังโรตีอินเดียกูก็ปล่อยแฟลชแบงค์จากหัวกูไม่มีใครไหวกับกูนะเว้ยกลับบ้านเฮาอย่าเพิ่งกลับเลยไปมาสเตอร์ทั้งทีแล้วอาจารย์มึงสภาพเดี๋ยวจีนเมื่อวานเลยมาขายคือแบบนั่งงานได้อยู่เหรอไม่แต่ก็คอยซัพพอร์ตเชียร์แต่คาดหวังอะไม่มีแน่ๆน้องเปาสายล่างวันไหนครับสายล่างพรุ่งนี้ครับแชทคือวันนี้เรามี2 คู่ใช่ปะอันนี้คู่แรกคู่ต่อไป global หลังจบ global เขาจะจับสายฟูลเซนใหม่นะครับว่าฟูลเซนเจอใครอ่ะอย่าสแปมดิเนียไม่ด่าป่ะดิเนียจุดให้ไปแล้วอ่ะขึ้นมาจุดให้ไปแล้วนะ Desperation and despair right now for the Thai team. ดิเนียมีแล้ว They can usually shake these moments off pretty well. They've got some decent mental, but at this point, แล้วก็จีแบบนี้อดล้อจีแล้วสิเหรอแดงเลือดหรอไม่มีดำดำก็เลือดไม่ขึ้นหรอ add moderator ขึ้นแล้วนะลองรีเฟซดูไหมอาจจะต้องออกเข้าใหม่ปะพร้อมซัมวันโดนตุรกีตอกไม่พัก Massive cut above at the moment. I mean 5 and 11, 4 and 11 for Primi and Jit Boys. ผมจะดูใน100ครับเอาไงละ4เหรอคัมแบ็กไว้เชื่อมันไว้เชื่อมันมาโอ้ดีเทคซีเราแกมโบ A แม่งแกมโบ C look at JJaz. He stuck all the way around spawn. Oh no way no way โอเคไม่น่าหรอกไอ้เหี้ยนอกจากไอ้นายมันไปยิงแท็บก็โอ้โหไทยโกจัดว้าว what the fuck decently here, so some damage could be found, but push out of the smoke and Zeus just has him dead. Premi's gonna be able to find you again in this pistol, but can he get more because that's what they need. Crew's now on the arrival. Picks him up at the time and starting to bleed down. Looking for that defuse. The paranoia. กูยาวคนแก่กูยาวคนแก่เบบี้ยังไม่ตีต่อยคิว Oh my god necessary pistol. Oh my god still it felt late, but I mean I really like the ideas from FUT. Got the side but oh man, Primi hits 2 quick headshots. And he picks up a sheriff and goes to work. A lot of confidence there. Nice to have Cruz still alive to set up with the smoke. Deep post plant that FUT was going for. They couldn't really disrupt it. It's just the pistol round. It's a pretty good late round theory here. มึงว่าโกโบจะส่งนี้ไหมโอ้โหถ้าโกโบส่งนี้กูหมดหวังแล้วกูพูดจริงไอ้เหี้ยเอ้ย Jit Boys actually with the shotgun.
haven't seen too much judge this event just yet. Yeah, what's What it the gonna look fuck like? What the fuck What is this play Exactly what I'm thinking. Well, Okay, so he Q. That one is just watching Sop on the entry, but Primmy will be able to find that kill. At the same time, though, Cruz dead. So The Q. weapon will be left on the floor as Primmy arrives on the seaside fast enough to find that. สวยสวย Gets in. Primmy maybe Okay, starting to come okay, alive, okay. gets himself a 3K. As it's now just going to be Cristalli to try and see if he can make this a round little by bit more round bro costly. round by round แบบนี้รีเทคดีหรอแบบนี้รีเทคเปอร์เซ็นต์รีเทคโอเคครับแชท Going the other way. แบบนี้เล่นรีเทคไม่แย่เว้ยถ้าของเยอะ Probably อะ can get the plant. Doesn't look มันเอา like แพนว่ะ Leviathan's gonna think เล about ฟจีจะใช่ที่ไหนจะ challenging ใช่ it. GE Just have to see if he can find any more value. เราจะมีคนขึ้นแม้มันได้หรอปะ Well, will not. Facing forward, Leviathan. Second Might shot not, will huh? connect. And okay, full sense. 2 in a row. Get themselves up to 4, but it's going to take a hell of a lot more than this to really start convincing us. Bonus conversion might just do the trick. Yeah, it's almost a necessary bonus กดให้ conversion. แล้วว่ะ Pretty fast from Primmy. Able to get in there and bail out. Could have maybe been a tide turner there on that C site. กดแล้วว่ามันไม่ขึ้นน่ะเอาเดี๋ยวเราไปหาวิธีแป๊บ retake here. Maybe lean a little bit stronger towards แต่เมย์ตัด one สินใจ side of ว่า the ไง map or the other. See if you can get พี่ that จ๊าด run it สง back สัยไหม into place. So they're gonna lean A. มันมียกเว้นลีกเดียวกันไหมคือยังไงนะครับ Thinking เพื่อน about เจ this ส้มค right รับ now. Full investment from Kahlua to try to get a bulldog into the hands of คือ Cruz. ไง They นะ want to make sure that they have firepower across the board because they know ก็คำ they ได้ไหม need to ว่าได้ convert this. สโนบอลได้สโนบอลได้สโนบอลได้ They are just going to be leaving Leviathan alone on this side of the map. Granted, crunch attempt เวลา towards จับ a คู่ lobby. เหรอ Full Sense are going to get a lot of information off the back of อ๋อ this. รอบแรกอะห้ามเจอลีกเดียวกันแต่ว่ารอบต่อไปที่เขาจะจับอะครับเจอลีกเดียวกันได้ครับ He already realizes he's in trouble. Stripping away, and Rendezvous won't take him out Okay, safely, he take. so quickly backpedal away. Meanwhile, Tripwire going to be noting this entry into the window in mid. Spike can be planted. 5v5 for the post plant. But looking decently favored for now. แม่งสู้หน้าสโมกเลยสัตว์ They're going to try to regroup. They just cleared a trip at long. Paranoia going to be sent immediately. in. Wait, ไอ้นายไปได้ไงอะ The ult โอ้ nullified. ว้าว ว้าว Still trying to work his way ว้าว over here. FUT Time is starting to ว้าว break down. Premier spot on the one. The cam's going to be sent in. Jin Boys is just sprinting forward onto the side, but it's just not moving fast enough. Those nerves coming through. Can't มึงเห็น close the FUT gaps. ไหมแชท Clean up looking good here as Cruz now to try to find a มึงเห็น little มันเล่ bit นไหม more damage, but he cannot. Some armor rebuys with 3 players ไอ้ still เชี่ย staying นีออน alive. แผ่นนี้ Put นะครับ down นีออน just แผ่น 2 นี้คือ rounds away from taking the series. Yeah, I mean, full sense here caught up in some of JJaz's utility, so they can't really get some flanks going. And ไอ้ then เหี้ยวิ่ง Foot จาก CT มา just กล้อง has the อะ confidence to kind of understand, okay, the Phoenix probably going to be coming from this angle. Let's get ahead of that ult. Let's make sure it can't find any value. Throw the paranoia, push out, shut down the ult, find a kill as well. And just stymie Full Sense's retake before it begins. So this is just, again, great map awareness, great understanding of the win conditions that Full Sense's comp wants to try to bring ไม่ to ไม่ the แต่เรา table. เมื่อกี้ต้องให้ฟุตเว้ยมึงเห็นแบบโปรเอ็กทีฟปะล่ะมันร้อนนะสโมกมันพร้อมเอาแล้ว CT อ่ะ Gonna peel back. ต้องให้ฟุตเว้ยมึงเล่นดีจัดเลยว่ะ Full on B hit. Jin Boys is going to be found through that smoke. No wait through smoke Connecting, but Premier gets himself in the back sight, Oh. but he's now boxed in, taken down. Oh. Sociable still from behind is able to find the kill on a Kahlua and พี่ทีม Bullet does connect. มันเดี๋ยวดิพี่เอาหน่อยพี่ขอร้องนะผมขอรับพี่ Sociable Damn. on that Damn. reposition. Damn. Cruz is focused forward, fighting out in towards mid. Just trying to isolate these picks. Goes crazy Goes crazy Gets it into a พี่ 1v1. พี่วางไปไหนพี่บอมดับ Just slots back over to the connector side. Spike at the same time does get grabbed, and with 50 seconds to play, JJ could go anywhere, but Cruz going to be hot on his heels. But he pumps the brakes. He doesn't go swinging out. And JJ at the moment, he does not have a sight train on My idea! Oh my god! Oh my Red Bull clutch! Oh my god! My god พี่ทีม Again, it's Oh. one round from the เก่ง veteran. 4 ตัวในราวเดียวพี่ทีม Comes up huge, but you know we saw this very early on in Fracture. Didn't amount to much. Is that เอา one เลยเว้ย gonna ไอ be เกียวเอาให้ขนาดนี้แล้วใจมันต้องมาแล้วหรือเปล่า Let's see. It is still ไอ้เมาส์เหรอ gonna be อะไรวะ kind of a- Time alcohol? That's what I'm hoping for too. That's why I'm And it holding my is. breath. Okay. We're good. So yeah, but feeling enough pressure from this point. They Wow. still have a very healthy Wow. 6-round Wow. lead, but มันคืออย่าง they นี้ would เลย rather just end this
here อย่าง and นี้เลย now, not allow for full sense to continue to try to eke their way back นางวัน into นี้ this ยัง game. เวลานอก แม่งเอาชัวร์จัดอะแม่งเอาชัวร์จัดอะ Better safe than sorry. Man, Right I'll now, as a that. coaching staff, that is absolutely, I think, the right play. Don't give them any confidence. They Don't play give so them good any because hope. they're not Just scared. That's close why. the door on this one. You know, you แม่ง guys ไท have ม์เอา been จะ hot ปิด to เราเหรอ start. เปล่าหรอกกูดูทรงนั้นแม่งไทม์เอาเพราะว่า ไม่ให้ Keep that in check. ได้โมเมนตัมที่ทีมไหม To get too involved here as a coaching มันกลัว staff. เกมไหลอะโมเมนตัมมามันตันเลย With what you've prepared them with. Now's a moment to talk a little bit about how they want to approach the map. I mean, I think some decent ideas. You just got outplayed by Cruz there. That's ทำไมต้องนีออนจ้าของมุมมองกูไม่รู้เหมือนกันกูพูดตรงๆกูไม่ชอบพร้อมนีออน That's been catching full sense off guard more often than not, but just you know that ยอมนอนดึกเพื่อไปโรงเรียนเว้ย really. Also have this ult cycle getting ready to come back through 4 foot. ตัดฟาวเอาเบรกใช่ไหมพี่ ฟาวเอาเบรกอะ Invest those ults here unless you can get some very clear and critical leads in the round. That's for now. Just double dash. พี่ยอมมีกับบัฟที่บิมสโตนบัฟให้เพื่อนยิงอะไรก่อนว่าเท่ากันมั้งเอ้ยเอา Connect onto him and stop on the entry. It's posted up on the box quickly. He's able to find that elimination. Double wrap around from behind though. Leviathan and เอาดีโอเมนเพื่อนมึงจะอะไรขนาดนั้นวะ He's now hurt them. He sends out that paranoia. It's going to reposition. ไอคิวบอกกูดูติ๊กต็อกบ่อยไอ้เหี้ยไอ้สัตว์ his way forward. And now has been, I believe, tripped off as ไป well. ไอ้ที่มาติ๊กต็อกนะมึง In position. Knives out. Not quite able to find that one. Doesn't line it up. Cristali peels back another kills. Premi's going to be taken down. And Shit Boys cannot find any value with that stand. ไม่ทะลุมันออกมา FUT will persevere. They get themselves up to match point. Full sense now needs 7 in a row. What a power pass, I bro. just love this. They have the confidence because they're so far ahead that they can use ults in an eco round. You have the Blade Storm, of course, pivotal. Sociable watching that backside again. He has been so good today. Just อยู่ตลอดมันวัดรีวิวมาโหดเว้ยกูให้เลยแผนแม่งโคตรดีอ่ะกูไม่รู้ว่าหลังบ้านมันคือใครนะที่แบบไปวัดรีวิวมานะแต่ว้าว just wow again going to be the one put under pressure. Teleport up into heaven. Sociable. Does he go for the peak? Clearly suspicious of this, but has to be going to be trapped in the site and top will collect the elimination. Sociable still here. มันไม่ใช่แค่เอมครับมันเริ่มจากการเดินเลยอ่ะเดินยังไงก็ On a back pop, the tuck into the corner. Premi has not checked this one at all, but he's still able to find Cristali before getting taken down. Premi ไอ้ยังไม่โดนลงไปยิงมันกับเทวดาส่งมา Even though this is a win for full sense, I'm still concerned because it takes Premi going absolutely crazy. Love the delayed trip that JJaz throws behind the run it back at the A-Link exit. It doesn't end up amounting to much, but I love the fury. But because Premi just re-wraps up and drops down and drops 3, that gives full sense another lifeline, but they need 6 more in a row, which ไม่ใช่กูมันกินบ้านม่วงเว้ยมันไม่ใช่กูเว้ย quite a few in a row. They're 9 in a row on the other side themselves on defenders. ไม่ใช่กูเขาไม่ได้ดับหมุนหน่อเมื่อกี้หรอ Still have these rifles in hand, but กลับมายังเอาเมื่อกี้หมุนทำไมกูยังดู Eventually able to find the kill, and that's going to be the duelist down again. หมุนเหรอ Weapons can be recovered. The space can be given up, but Premi immediately shifts over, reads his lurk forward, dispatches JJaz. Now it's just Sociable and Cristali to try to see. หมุนหายแล้วตอนนี้เอ้าเหี้ยอะไรวะหลอนเลยว่ะใครเนี่ยอ่ะรีแล้วกันเฮ้ยเปิดพิมพ์ผิดไม่รู้หน่อยมาแล้วBut Cristali is boxed in. The spike is now down, and Sociable. แคทมึงว่าไงวะ5 เรา seconds if he wants to hold on to this weapon. มึงว่าไงชนะได้ไงไอคิวเอาให้เมื่อกี้ Unfortunate, unlucky. Just caught on the timing, and that will be a flawless for full sense. 5 round not bad. Win over. Go and 4 ultimates to try to utilize to continue this run back. Yeah, I mean you've got to feel like full sense is giving themselves a shout, but some of these rounds where their aim is starting to come alive, the coordination out. โอเคมาโอ้โห19 11 9 9 7จะม่วงไงวะ And you've got to just go absolutely crazy. I mean a team that has been so good in Pacific this entire stage, and now they're absolutely struggling. Tour de force
ripped for Leviathan behind the rifle. Just feels like might as well use it now. Might get another one if we can keep stringing them together anyway. Have the money for an off the back of this as well. True. Just trying to get that healthy weapon cycle started here. Is it drone? Not going to be spotting out much of anything, but Sociable unable to scale forward. Held back by that trademark for now, and it looks like FUT want to try to explore the map. But Premi at the same time, he's got himself tucked all the way up into that cubby at C long. Here's the thing. Sociable, I think is going to clear. Hey. Cristalli does manage to peel back one as Jit Boys will fall. Get Kahlua tagged to 40. โอ้แล้วเดิน A ชิวๆโอ้เดิน A ชิวๆเดิน A ชิวๆเลยฮ่าOh, no way. What a fucking fake. No way. Continue to inch the spike more towards มึงดูไซเฟอร์มึงดูเชียร์ไซเฟอร์ Consideration. They do have that A site secured. Incredible map movement right now from FUT. They are just making full sense guess. He knows that JJaz is going to be looking around this site, but he doesn't know that he's already gotten himself deeply entrenched inside of it. Wow. Now Premi considering the double back, but with the strike that he has to play forward, he has to play towards the shot goes wide. Leviathan unable to find the enemy Sova, and now Premi needing to continue to do incredible work, but it's just a firing squad waiting for him, and Kahlua tagged to 40. We have to pull off a miracle here and now. 1.5 way smoke. Dart takes him down to 19. And it just feels like this one is already over. The nightfall to be committed, because why the hell not? But as he swings, he will die. 13-7, 2-0 fashion. But it's been a while since we've seen them on the global stage. But they have clearly been hungering for this opportunity, because they come out and they feast on full sense. They have absolutely done EMEA proud. They have done Turkey proud. This was clinical. From start to finish, it felt like they were in full control. Everything from the pistols, the macro, the micro. Again, the style, the jet, What the fuck แข่งที่วันไหนน่าจะพรุ่งนี้มั้งใช่ป่าววะแชทใช่ป่ะมันเปลี่ยนคอมเอาเจ็ตออกทำไมกูอยากรู้ NT ครับทุกคน NT ครับ NT ฟูลเซน NT ฟูลเซน And we started to see a bit of it from ส่วนเฮียต้องให้ว่ะ W ฟุตว่ะ them coming along. มึงรอไว้ก่อนมึงเฮียเดี๋ยวกูสักวันกูจะไปยิงพวกมึงเอง Incredible in its own right, but it was far too late in both of these maps to make a go of it. FUT just had the advantage at every twist and turn. So congratulations to these guys. They are looking like absolute beasts. And anybody that's going to be in that 1-0 bracket should be crapping their pants, because these guys look scary. No, this was really clean stuff in so many God. different ways. มึงเข้าประเทศตุรกีไม่ได้แล้วนะ แล้วบอกแชทอย่าเรียนเอ้ากูก็บอก W มา W ฟุตไงกูสักวันกูจะไปแข่งกับมันแล้วกูยิงมันเองไงมันเรียนตรงไหนวะ into future matches. Because to me it looks like they are bound for playoffs. ก็กูแค่อยากเป็นนักแข่งกูจะไปยิงมัน Well, a very good start here for FUT. Rough one for full sense. Let's go ahead and send him down though and hear from Horizon post-match interview. So finish that selfie and please talk to me. ไหนดูสัมภาษณ์ดิมันจะโม้อะไรบ้างวะ Your first ever international match. I mean, it was good. I played like how I play and we beat them. Yeah, it was fine. It was quite simple. It literally was a very speedy 2-0. For you, we saw some changes. We're used to seeing you play the Neon on every map. Does this mean we're going to see the Jet on every map from now on? Yeah, I mean, I can play anything. I don't really mind the Neon nerf. I can play Neon also. So, yeah, that's it. So actually, maybe we will see some Neon in London? You'll see. We will see, because from that performance, you could make a very deep run here. What did you learn from EMEA and want to change coming into Masters? I mean, I didn't really learn anything. I just play. You just play. Well, this is the thing. It's amazing how this team, you're not the only one making their international debut. It's 4 of you. But you guys look tighter than ever as a team. What's the difference maker? I mean, everyone is full locked in right now, and we are performing better than EMEA. And probably that's why we dominate them. And we're going to see some more op going forward too? Of course. I can't wait to see it. Thank you so much to you. ก็นะครับผมมาเกมนี้ก็ไม่ได้อะไรมากครับก็เล่นเกมของตัวเองครับแล้วก็เกมเมื่อกี้ก็โอเคดีครับเฉยๆครับแล้วก็มาทัวร์นี้ผมก็ไม่ได้เรียนรู้อะไรนะครับผมแค่มาเล่นเกมตัวเองนะครับเล่นได้ทุกตัวครับจะเจ็ตก็ได้จะนีออนก็ได้จะอะไรก็ได้ครับเล่นได้หมดครับ
มาตอบอย่างเงี้ยมึงว่าไงอะต่อไปเจอใครครับยังไม่รู้ครับต้องรอคู่ต่อไปจบก่อนคู่ global แล้วเดี๋ยวเขาจะจับสายใหม่ครับใช่นี่คือสายล่างนะแชทก็คนชนะมันก็พูดเชี่ยอะไรก็ได้เนาะสัตว์นะทำอะไรได้วะแชทถ้าเขาชนะสายล่างต้องชนะกี่ครั้งสายล่างต้องชนะ2 ครั้งเจอทีมจีนชัวร์จะคิดเหมือนกันก็ของจริงอ่ะรออะไรอ่ะเฮียสิ่งที่มันพูดมันก็พูดจริงอ่ะเนาะรอมไทเกอร์แอบโอเวอร์คุกเก็ตเหมือนกันนะ NT ฟูเซนแมตช์นี้มีแต่เรื่องให้สงสัยปรับต่อไปนะไฟส้มขอบคุณ100ครับขอบคุณครับผมจริงครับจริง NT ครับไปกันต่อครับใช่ไหมดูแล้วท้อโทษใครไม่ได้เลยดูเหมือนโอ้คุกไม่เป็นไรยังมีโอกาสอยู่ก็หวังว่าเกมหน้าจะแก้ทันเนาะว่าคอมนี้ไม่แย่หรอหล่อปรับดูคืนนี้โอ้ไม่อยากปรับเลยว่ะกลัวว่ะกลัวเหลือเกินกูเบื่อเสื้อเอฟเอ็นมาจะได้ใส่ไหมวะไอ้เหี้ยใส่สเตจ2กันตอนเนี้ยยังมันส่งน้ำไม่ใช่เหรอวะอย่างไรมันก็แบบมีไว้ไงใครไปรู้แชมเปี้ยนต่อไงถ้ามึงเชื่อมั่นก็เนี่ยต้องเชื่อมั่นอ่ะเนาะลอนดอนใส่ล่างก็เป็นไปได้วะมึงแค่ต้องเชื่อมั่นไว้เปลี่ยนคอมแล้วก็เชื่อมั่น let's go bro มึงยิงบวก10เลยเหรอวะคู่ต่อไปเลยครับ global ครับ Does Fast has a second chance? FS has a second chance? Yeah, they do. They play tomorrow if I'm not wrong. The fucking insane. กลับไปอุ้มจินบอยคือจอยไวเปอร์อ่ะฟาดอันนี้พอฟอร์มไม่หนักที่สุดเลยมั้งมันเหมือนกูได้รู้สึกอะไรรู้ป่ะกลับไปคิกออฟเลยว่ะอธิบายเส้นทางต่อจากนี้ให้ฟังหน่อยครับพี่ขอบคุณครับ3 ออสเตรเลียนดอลลาร์ครับเส้นทางต่อไปอย่างนี้ก็คือเดี๋ยวจบคู่ต่อไปใช่ไหมครับคู่เนี้ยแล้วเขาจะมีการจับฉลากใหม่ซึ่งตอนนี้ฟูลเซนอยู่สายล่างมีฟูลเซนมี DRG มีเมื่อวานใครแพ้อีกทีมมาแชทXLG ฟูลเซน DRG XLG แล้วก็คู่ต่อไปใช่ไหมจะแพ้อีก1 ทีมเนาะก็จะมีทั้งหมด4 ทีมแล้วเขาก็จับฉลากใหม่ครับก็คือเรามีโอกาสเจอ XLG DRG มันก็ใครสัก1 ทีมที่แพ้ครับผมมันยังร้องโอ้ไม่กอดไอ้เหี้ยใครไม่ร้องโอ้ไม่กอดดานิออนนะมันจะเป็นอย่างนั้นอีกทีมจีโอ้โหเชื่อมั่นในลุงฟอสว่ะกูขอเชื่อมั่นในลุงฟอสกูหน่อยเถอะปรับดูไม่กล้าปรับว่ะพวกเป็นลองดูว่ะถ้าเรียนก็แต่พวกเรียนน่าจะไปแล้วแหละไม่หรอกใช่ไหม Today we're gonna be playing blind scream rating. Now we all know what to do. Just wanted to ask you, are you guys a good screamer? How would you rate yourself? I'm an okay screamer. I would say I'm a 5 out of 10. Oh, okay. That's me. Sato? I mean, I got the natural talent. I'd say yeah. I'd say a 9. Okay, so we got the best of the best and 5 out of 10 to rate. Audios. Now let's get to it. Let's see the first clip. โอ้ยเหี้ยอะไรวะสัตว์มันไม่นะมึงบ้าปะวะเหี้ย But he's not the worst one either. Yeah, I think it's fine. Either 3 or 2. I was gonna 3 รอ or ม 4. ตี Let's go 3 ไม่ then. ใช่แพทนีออนแต่ทำไม FS หยิบมาเล่นบ่อยและตลอดหรอครับพี่แจ๊สแถมยังเกมไหนใจไม่ไหวก็ไหลยาวเลย5,555มันไม่ได้แล้วครับแพท เนียนจริงๆอย่างแดมบี้เอาจริงๆแดมบี้เล่นตอนนี้กูก็ตีเกมนะเว้ยมึงว่าไงวะแชท I have to give it number 1. Why? แดมบี้เล่นตอนนี้ก็ตีเกมไหม Can't be like
ใช่ไหม My ears are like suffering whenever you scream because like the audio is like twisting. It's like I'm going to a different dimension because of the screaming. You know? Can you feel the happiness in my voice? I can feel your นั่นไป happiness. เล่นตอนนี้ก็ตีเกมอ่ะ More power ranking. That guy was also pretty. เปลี่ยนโค้ดไหมจัด I don't know bro like I don't know what is going on คือ Number one. All right. Let's see the next one. Let's go! Woo! Nice! Let's go! พร้อมอ่านเมนทัวร์แฟนต่างชาติมาเต็ม https โอ้พักกันเลยเนี่ยไอ้เนี่ยไอ้จันเรามาดูกลุ่มเฟซเราอยากดูเหรอเอฟเฟนแข่งไงครับเก่งไปแล้วครับแข่งไปแล้วครับแต่คิดว่านาบีมันไม่น่าเล่นแล้วไม่น่าเล่นแล้วอ่ะเอฟเฟนอะไรวะ พร้อมแฮมเมอร์ขอสักเพลงว่าคลายเครียด Now the consistency here is amazing. ดาวิวเสียแฮมเมอร์ครับดาวิวเร็วแชท Yeah. Okay, Forsaken, number ผม two. ไม่กล้าเปิดเลยว่ะ Let's see who's getting number four. ดาวิวเสียแฮมเมอร์ครับขอสักหนึ่งบทเพลงเหรอ เราลงสายล่างเพื่อที่จะไปสร้างเรื่องราวให้เป็นเทพนิยายที่น่าจดจำครับพี่ จับไปครับน้องชายพี่เชื่อมั่นครับไปลิงกัวแบบนึงเอาเพลงเอาเพลงอะไรอ่ะขอสักหนึ่งบทเพลงอ่ะเอาเพลงอะไรดีอ่ะเอาเพลงอะไรเพร้อมซัมวันหรือต้องคัมแบ็กราชาวาโรถึงเวลาJJazโอ้ยเฮียโอ้มันก็เลือนเกินไอ้เฮียออกกำลังกายเหรอเอาเพลงอะไรดีวะแอร์ดรอปเฟซส่วนใหญ่แล้วเป็นความคิดเห็นอยากให้บางไปดูว่าคิดยังไงเหรอเดี๋ยวไปดูเพลงเจนนี่ใน X FN อย่างฉุนฟูเซนเล่นรั่วจัดฝ่ายบุกเฮเว่น555รั่วแต่การจริงมันรั่วจริงอ่ะต้องยอมรับอะไรที่มันต้องยอมรับก็ยอมรับอะเนาะเชื่อเอ้ยกลัวเพลงนี้แล้วกันนะทุกคนใจเย็นนะเอาเพลงอะไรดีวะฟรอมทีหนึ่งมิต่อจากที่ดูแล้วผมว่าพลาดที่โอเวอร์โรเตทไปแล้วทุกคนครับไอ้ยังมันบาปปะวะเดี๋ยวมันบาปปะวะเมื่อวานกูด่าจีนกูตี้เกจีนตอนนี้กูนั่งเงียบไม่บาปหรอไอ้ยังเราไปเจอกันนะขุมไหนเนี่ยมึงเลือกเลยเอาขุมที่เท่าไหร่อ่ะเราไม่นับถือแต่คิดมันจะโดนอะไรมั้ยเนี่ยไม่เอามึงฟังกูฟังแต่กูไม่เคยเต้นไงเอ้าฟังบทสวดมันไม่ผิดหรอกแต่เอาไปเต้นนี่กูว่าน่าจะโดนว่ะไอ้เย้ยเป็นการผสมผสานวัฒนธรรมเหรอมันใช่เหรอวะก็ไปด้วยกันทั้งสตรีมเลยพระพุทธเจ้าเลยมึงแล้วแต่ไม่มีผัว FUT ที่ว่านีออนโหดมันยังไม่เล่น FS เล่นเฉยกูจะบ้าไอ้ก็ไม่ได้ปะวะไอ้กูไม่กล้าจริงว่ะไอ้ยับเป็นเพลงไอ้สัตว์ทำไมเขาแจ็คสันสิ่งกูทำไงไอ้เฮียเอ้ยไม่เอาเสื้อ FS ตอนนี้ซื้อได้ที่ไหนหรอครับพี่จัสพี่ไม่ชัวร์เหมือนกันเลยครับไอ้เหี้ยเอ้ยทำไมมันลงองค์กูทำไงอ่ะมึงกลัวไปเหรอไอ้เชยวิจูมาตอบแชทดีเขาถามวิจูหลายรอบแล้วคนไอ้ขอไม่ได้ไหมอ่ะแพ้กี่ครั้งถึงจะไม่ได้ไปต่ออีกครั้งหนึ่งครับแพ้1 ครั้งกลับบ้านพี่บอกแล้วใช่ไหมให้ซ้อมอย่ามัวแต่เที่ยวสรุป
ก็จะออกกำลังกายธรรมดาลัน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  ถามจริงๆมึงทำยังไงไปเจอเพลงนี้มาวะ ออกกำลังกายธรรมดา มึงทำยังไงไปเจอเพลงนี้มาวะ เจ็บแน่นอนอยากเตียวลงให้นายยองยองตอดแม่แม่อยากจะมีกันโตธรรมดา ไอ้ยะ What สรุปความคิดเห็นของต่างชาติคือควรเลิฟยิบนี่ออฟแล้วควรให้คิวไปจับเจทุกคนรู้ว่าคิวกับเจจะดีแค่ไหนแต่ก็นั่นแหละไม่เข้าใจว่าทำไมยังดื้อจับคอมนี้ก็นะครับ ครับผมเพลงนี้นะครับมันเคยไวรัลอาจารย์ไม่เคยฟังมาก่อนเลยว่ะเปิดเพจเหรออยากดูจริงเหรอไอ้คัตเปอร์เพลงนี้หน่อยได้ไหมพักก่อนเพลงเนี้ยเพลงมันดังกูไม่เคยได้ยินเลยเว้ยที่ผมเคยพูดเอาไว้นะครับพวกสายบนมีไว้ให้พวกอ่อนสายล่างต่างหากที่เป็นของจริงแต่คือพวกโอจีว่าพวกอาน่ากับท็อปสันมันเก่งกันชิบหายไหนอันนี้ครับมันต้องส่งอะไรวะก่อนหัวใจวะก่อนหัวใจเทคแคร์ But like as every like esports player feels, we may have some like points of pressure whenever we เอาจริงๆมา But in the end, like กูจะไม่อะไรนะเว้ยกูหวานเจี๊ยบครับเล่นอย่างรั่วเลยขออนุญาตกินเต็มนะครับเครื่องหมายสี่เหลี่ยมจัสถั่วเครื่องหมายสี่เหลี่ยมนีออนนีรั่วเครื่องหมายสี่เหลี่ยมราชาถั่วเครื่องหมายสี่เหลี่ยมจัสอินตีเก้อะไรครับผมอิมจริงครับกูพูดตรงๆนะเข้าไปอ่านแล้วบันทอนจิตใจจัดกูชินแล้วแหละกูชินตั้งแต่สมัยทารอนแล้วกูก็เลยกูพูดจริงๆนะFrom someone ทำไมเขาถึงเลือกหยิบนีออนเหรอครับทั้งที่ในแข่งมันเนิร์ฟไปแล้วครับใช่ครับแต่เขาเลือกเพราะอะไรรู้ไหมน้องเพราะพี่ก็ไม่รู้เหมือนกันไม่เป็นไรปล่อยไปเอกฉันท์เนาะก็เข้าใจได้ก็พิมพ์ความรู้สึกกันเนาะแต่เราผ่านมาไปแล้วก็ปล่อยไปตอนนี้มึงพูดเถอะกูก็ไม่รู้ว่าทำไมเขาเรียกกิมมาแต่ที่แน่ๆครับกูจะหยิบไข่กูมิ่งเข้ามานะครับเพราะตอนนี้มีส่วนลดอยู่นะครับผมฝากกันด้วยครับไข่กูมิ่งอย่าลืมใช้โค้ดไข่ JJaz นะครับผมเพราะไม่งั้นกูจะไปจี้ไข่มึงไม่รู้นะครับฝากกันด้วยนะครับเข้ามาตัวใจไข่หน่อยเร็วช่วยกันหน่อยฝากกันนิดนึงนะครับส่วนลดเพิ่มนะเนี่ยแต่50 บาทใช้ได้1แค่ตี3นะครับทุกคนThey're here in Masters London. A lot of these guys on this roster have a lot to prove. Yeah, I have to agree. จะมันเป็นไปก็ได้ครับเอาเท่าก่อนแล้วค่อยชนะรวมเป็นไปได้เทพสายล่างไง you never know เหรอมีแต่คนตั้งคำถามงงจริงๆมันปกติครับการตั้งคำถาม We're looking at Patman bringing in that experience for the rest of the team, and like you mentioned as well, Victoria, for them to be able to go to that LAN finals event. ผมอยากใส่เสื้อกล้ามแขนกุดแต่เห็นตอนแรกๆตัวเองแล้วเหมือนไม่ไหวหรอเช่นจากการยับไข่กูมิ่งครับผมทำไมมีแต่คนมองโบที่ออนแต่มองข้ามชิมเบอร์ไม่หมู่นะเฮ้ยพูดจริงชิมเบอร์โกงชิมเบอร์เล่นได้ครับไปดูสัมภาษณ์ไหนวะทีมแข่งไทยมีทีมไหนบ้างมีฟูเซนครับทำเสียงเจนหน่อยเหรอ Watch this Yeah, exactly. A lot of them แต่จะเบียร์จักรนา rejects in a sense, and that's why when they've come together and made it this far, it's really a phenomenal and kind of a beautiful story. And Frost himself คือไอ้จันลงในเพจว่ารอรับทรัพย์ doubting him when he came over to Pacific. This guy yaps a lot, and they're like, "What is he talking about?" But he's definitely ของมุมด้านบนอันไหนวะฟังดูเนี่ย with a new org, and he's in absolutely fine form, like you guys are saying. He was with Paper Lack. ไม่เป็นไรคอมเมนต์นะผมไม่ได้แล้วปล่อยมันไปไอ้เหี้ยเอาพูดตรงๆก่อนที่เราจะเสียใจอะพี่ก็เสียใจก่อนเราอีกเขารู้อีกแล้วใช่ไหมพอแล้วไม่น้อยวันจ้าฟันนี่นะแคทเปอร์ทวิตเตอร์ร้านจัดรออะไรอ่ะ Valo to Asia wait for reals like live or what live เหรอกูนายแคทเปอร์ thank you นะแคทเปอร์ W แคทเปอร์ bro
players like that in Pacific. Like every single team in Pacific plays like that. แปลไหมเอาแปลไหมเอาแปลไหม Dambi, and I don't know why that. With us, we are going to start with some questions. แต่ว่าน่าจะมี So, ที่อยู่แล้ว Hopkins, go first. Can you guys hear me? Yes, we can hear you. Hello, Andre Hopkins, independent journalist. This question is going to go to the coach. I just want to ask, with FUT always perma-banning fracture, how much did that catch you off guard when they actually just let it through today? คำถามแรกก็สำหรับโค้ชนะครับอยากทราบว่าปกติเนี่ยฟุตเนี่ยจะแบน fracture ตลอดคราวนี้เนี่ยพอเขาหยิบ fracture ขึ้นมารู้สึกยังไงบ้างแล้วมันส่งผลยังไงต่อผลลัพธ์ครับหยิบเราเลือกไม่ใช่ครับ แบบปกติเขาจะแบนตลอดไงแล้วแบบพอผลลัพธ์มันออกมาเป็นแบบนี้เซอร์ไพรส์อยู่ครับก็ไม่คิดว่าเขาจะ ปล่อย แบน fracture นี้แล้วก็เลือกแล้วก็ปล่อย fracture ประมาณนั้นครับ Right, so yeah, it was a really big surprise because we do not expect them to ban Breeze and yeah, just let them play fracture. And guys, can follow up. Yes. Going in and then picking it, did you expect any sort of like intense prep for them going into it, or did you kind of just expect the same things as usual from them? แล้วตอนที่เราเริ่มเข้าไปเล่นแล้วเนี่ยมีความคิดไหมว่าเขาเตรียมอะไรมาหรือแค่คิดว่าเขาน่าจะเล่นปกติแบบของเขาเขาก็น่าจะเตรียมมาครับสตอมเราได้ดีประมาณนะครับก็เล่นเป็นแผนหรือว่าเล่นลัชใส่เราที่บางทีเราก็ไม่ได้ expect ไว้อะไรประมาณนี้ครับ I think they prepared very, very well, and they were able to stomp us pretty well in that map as well. I think they were able to rush us, and we could not react in time. So I think that's something that I felt was there. All right, thank you, and good luck in your guys' next game. Thank you. We have one question here in the room. Hello, Sierra Zobi, freelance sport commentator from North America. This question goes over to Kilua. I just wanted to get your sense for why you enjoy the fade on Haven and how it fits into the general structure, since Sova is so coded on that map, and we've seen teams debating which is better. Okay. สำหรับคิลัวนะครับรู้สึกไงบ้างแบบทำไมถึงเลือกเฟดไปในเฮเว่นเนาะเพราะปกติเราก็เห็นโซวาอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็อยากรู้ว่าแบบรู้สึกไงกับการที่มีเฟดไปอยู่ตรงนั้นโค้ชเอาให้เล่นครับ I mean the coach just told me to play. So then maybe the coach, why do you think the fade is better than Sova on Haven? สำหรับโค้ชครับทำไมคิดว่าเฟดถึงดีกว่าโซวาครับเฟดเล่นกับฟินิกได้ดีครับแล้วก็เราเล่นของฟินิกประมาณนั้นครับ I believe that fade is a very good synergy with Phoenix, and we do play a Phoenix comp, so I think that's really All right, thank you, and good luck in your next match. ไปอย่างเร็วอ่ะไอ้เหี้ย Thank you. We have it's one question for Leviathan and Kilua, and this is your international event debut. How does it feel to compete in front of a crowd and venue that is different from what you are used to? สำหรับคิลัวกับเลเวทานนะครับก็รู้สึกไงบ้างที่ได้มาเล่นต่างสนามที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ได้เจอคราวหรือว่าไม่ได้เจอแบบแฟนที่เหมือนปกติเราเจอที่บ้านเรารู้สึกไงบ้างที่ได้มาแบบสเตจนี้ที่แบบอยู่ไกลบ้านก็รู้สึกตื่นเต้นครับแต่ก็ไม่ได้ใส่ใจอะไรกับสิ่งรอบข้างเลยหรอกปกติโอเค For Leviathan, I mean, it's very exciting, of course, but I try my best to not focus on things that are like the atmosphere and the environment, and yeah, I try to focus on myself. คิลัวแล้วสำหรับคิลัวล่ะก็ตื่นเต้นครับผมแล้วก็มีความสุขมากๆที่ได้มาเล่นที่นี่ครับ I feel very excited, and most importantly, I'm just super, super happy to be able to play here in Masters London. Thank you. And this question is for Primi. You are a veteran player. What do you think you need to improve going into your next match? Your team and also. เดี๋ยวฟังอันนี้ก่อนนะดูเสียงไว้นะ รู้สึกว่าตัวเองแล้วก็ทีมเนี่ยอยากจะปรับปรุงคิดว่าตัวเองต้องปรับปรุงอะไรบ้างสำหรับการไปเล่นในแมตช์ต่อไปครับคิดว่าการเล่นเป็นทีมครับผมสำหรับตัวผมแล้วก็ทีมครับคิดว่าการเล่นเป็นทีมแล้วก็แค่นั้นนะครับผมคิดแค่นั้น So I think the biggest point is mostly just focus on playing as a team, including myself, where I should, be more of a team player as well. I think mostly it's just.
simple as that, where we just need to focus more of being a team. Thank you. And this question is for Kraus. This is your return to an international event. What do you think is right now you are losing, and in the next match, who do you want to face? มันเพิ่มอันนี้กูสุดแล้วอ่ะเสียงมันเบาเหรอกูเพิ่มสุดแล้วนะใช่เสียงมันเบาเหรอแบรนด์ดีอะไรวะรอวันที่ไปครับแป๊บนึงนะเสียงมันเบาจริงเบากูก็เบาเหมือนกันเดี๋ยวแป๊บนึงกูหาวิธีเพิ่มเสียงให้กันแป๊บนึงเพิ่มเสียงนี่อยู่ไหนวะ Turn to an international event. What do you think is อันนี้ดังขึ้นปะ is right now you are losing, and in the next match, who do you want to face? กลับไปก่อนกลับไปตอนนี้คิวก่อนนี่ Your team, and also think you need to improve going into your next match. Your team, and also, yeah. สำหรับพิมมี่เองเนี่ยรู้สึกว่าตัวเองแล้วก็ทีมเนี่ยอยากจะปรับปรุงคิดว่าตัวเองต้องปรับปรุงอะไรบ้างสำหรับการไปเล่นในแมตช์ต่อไปครับคิดว่าการเล่นเป็นทีมครับผมสำหรับตัวผมแล้วก็ทีมครับคิดว่าการเล่นเป็นทีมแล้วก็แค่นั้นนะครับผมคิดแค่นั้น So I think the biggest point is mostly just focus on playing as a team, including myself, where I should, be more of a team player as well. And I think mostly it's just as simple as that, where we just need to focus more of being a team. Thank you. And this question is for Kraus. This is your return to an international event. What do you think is right now you are losing, and in the next match, who do you want to face? What was the question before? Who do I want to face for the next match? This is like you are returning to an international event. What is the difference between the how to say, like old crowds and the new crowd? ก็ถามว่ารู้สึกไงบ้างที่กลับมาแข่งบนเวทีใหญ่อีกหนึ่งรอบแล้วก็อยากเจอใครในตอนต่อไป You mean like the team? You also as a player, like. So I think we come in with like a very different style of play, and I still haven't really figured out why what happened on stage, and still amazes me how we performed. We'll probably figure it out hopefully before the next game. So for who to play next, I don't really care. If we keep on playing the way we are playing, I don't think we have any chance. So I just need to figure out a solution for the boys, and I hope we don't look like this on the next game. Yeah. Oh shit. Thank you. Now we have some. ก็คือเขาตอบคือกูไม่รู้ว่าพี่ทีมแบบเป็นไรนะแต่คนละอย่างกับที่เขาถามนะแต่ก็เรามากับสไตล์ที่กับทีมนี้ครับก็มาสไตล์ที่ไม่เหมือนเดิมนะครับ แต่เอาตรงๆผมก็ยังงงอยู่เลยว่ามันเกิดอะไรขึ้นบนเวทีทำไมมันจบอย่างนี้มันเกิดอะไรขึ้นผมยังงงอยู่เลยครับ ก็ถ้าถามผมว่าคู่ต่อไปจะเจอใครผมไม่แคร์ครับ ถ้าเราเล่นอยู่อย่างนี้ยังไงเราก็ชนะไม่ได้หรอกครับ Questions on the call. Custom Mali, you go first. Hello, hi. Am I audible? Yes. Okay, so hi guys, I'm Casey from the Spike. First of all, I want to say, sorry about the game. Not at all how you guys hope to start off this campaign. My question is for Cruz and the coach. So either one of you feel free to answer. So, everyone was expecting the pearl to come out, but you guys actually went for a fracture pick. And I just want to know, the game plan behind this. And also, you guys went Phoenix and Neon on both maps. I also want to know a bit about that. So for the reason why we picked Fracture was probably because we didn't expect the Breeze ban, and I don't know why they banned Breeze. Props to them. Yeah, we got cooked. And knowing that they banned Breeze
and our second best map is probably Pearl. I think they would have prepped a lot for Pearl. Oh yeah. So I didn't want to go into like a heavily prepped map. That's why we pivot to Fracture. แข่งเริ่มแล้วเหรอ Still, เอาดีให้จบก่อนแล้วกัน it's a better map for them regardless. So if I could change, go back in time, I'll pick Pearl. I'm lucky. But for the reason why we stuck with Neon and Phoenix is probably because in scrims and the results are way different compared to what happened on stage. So I think we didn't really perform to our potential. And maybe is my hesitation for the team not guiding team well enough. We hesitated a lot. We took our sweet ass time in the game for no reason, and it kind of cost us the game. Oh my god at least he knows Alright. holy shit ขอบคุณครับวิตาบูเธอแก้แมปให้หน่อยสิเขาถามว่าอย่างแรกทำไมคุณเลือกแฟกเจอร์อย่างที่สองคือทำไมฟินิกซ์นีออนก็เอาจริงๆเราเลือกแฟกเจอร์เพราะว่าอย่างแรกคือเราตกใจปกติแมปฟุตจะแบนแฟกเจอร์ตลอดแต่รอบนี้เขาแบนบรีซซึ่งพอเขาแบนบรีซเหมือนเขาบังคับให้เราอะเลือกเพร์ลซึ่งเขาก็รู้อยู่แล้วเพร์ลเนี่ยเป็นแมปโหดของเราเราก็ไม่อยากไปเล่นแบบที่เรารู้ว่าเขาจะเตรียมตัวมาแบบ 100% เราเลยไปเลือกแฟกเจอร์แล้วถ้าถามผมตอนนี้ถ้ากลับไปได้ผมก็อยากกลับไปเลือกเพร์ลครับแล้วพูดถึงฟินิกซ์กับนีออนเราเล่นฟินิกซ์กับนีออนเพราะว่าเอาจริงๆคอมนี้ตอนซ้อมตอนสกรีมมีผลมากกว่าเล่นอีกคอมหนึ่งครับแต่ก็ไม่เข้าใจว่าทำไมบนเวทีกว่าเราจะตีไซส์หนึ่งเราใช้เวลานานชิบหายในการตี Thank you very much and all the best for your upcoming matchup. Thank you. Pedro Romero, you have the next question. Oh, no question? Okay. Andrew Hopkins, you have the next question. นิกซี่กลับหรือยัง Hello again, Andrew Hopkins, independent journalist. My question is going to go to Cruz. So just, we know FUT as a team who just plays with a really high pace, but at any point of the game, did how fast they play ever catch you off guard or, just you weren't expecting it? I think we were expecting it. We knew going into the game it was going to look like this. I even said in an interview that it's going to be one of the fastest games. Didn't expect it to go this way. But yeah, it wasn't anything unexpected. We just didn't do well enough to stop their rushes. And we didn't really do well with our own rushes as well. So yeah. Yep. And then can I ask a quick follow-up? Yes. เขาถามว่าคุณได้ตกใจกับวิธีการเล่นของฟุตไหมที่เขาเล่นเร็วขนาดนี้ก็จริงๆไม่ครับไม่ได้ตกใจเลยคือผมก็พูดในสัมภาษณ์ไปแล้วว่าเขาน่าจะเล่นแบบนี้ครับแต่ไม่รู้ไปขึ้นบนเวทีแล้วเราก็โอ้กูยอมใจมันว่ะไอ้เหี้ยแม่งสแปมเมอร์โนหนึ่งประเทศไทยคือกูจะพูดอะไรวะกูเมาเลยเหี้ยเจ๊แม่งเลี้ยนเรารู้อยู่แล้วครับเขาจะเล่นอย่างนี้เราพร้อมเต็มตัวมาแล้วแต่พอขึ้นเวทีก็เล่นไม่ออกแบบนั้นครับก็ไม่รู้เกิดขึ้นอะไรแล้วก็ต้องบอกเลยว่าตอนเราจะเล่นเร็วด้วยแล้วก็เล่นไม่ออกเหมือนกัน And then again to Cruz, just with a player like Sop, with the kind of things he was just doing, dashing into people, just as a team and as an IGL, what can you do to try to just prepare for something like that or to stop a player who's just like ไม่ running คำถามกูคือคำถามที่ไม่เกี่ยวกับโค้ชทำไมพี่ทีมตอบ down like that? กูถามแค่นี้ I ทำไมวะ mean, no offense to Saab, but we've played against players like that in Pacific. Like every single team in Pacific plays like that. Something, Dambi, and I don't know why that caught us off guard. It's probably because of stage fright, and maybe I hope it is, and I hope we could fix that. But I don't think it's anything unexpected. We should be able to stop that. We stopped it in Pacific. I don't know why we can't do it here. ทีมเขาถามว่ามันน่าตกใจไหมที่แบบเจอเพลเยอร์แบบซอฟเขาพี่ทีมก็บอกว่าไม่ได้
จะหมิ่นในซอฟนะ แต่ผมรู้สึกว่าวิธีการเล่นของซอฟเนี่ยเราเจอมานานแล้วครับเราเจอตั้งแต่แปซิฟิกแล้วไม่ว่าจะเป็นซัมติงเป็นดัมบี้ก็รู้สึกว่ามันไม่ได้อะไรใหม่หรอกแต่ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมเราหยุดเขารอบนี้ไม่ได้ Thank you, and again, good luck in your next game. Thank you. Thank you. With this question, we conclude this press conference. Thank you for being here with us, and good luck in your next match. ปะกลับบ้านหมายถึงกลับไปดูแข่งโทษทีกูไม่หมายถึงนั้นเหี้ยเอ้ยมาโอ้ยโบนัสว่ะแป๊บนึงขอเปิดใหม่ได้ปะกูเลือนนี่เองไรเฮียโทษไม่ใช่หมายถึงกลับมาดูแข่งหมายถึงกลับมาดูแข่งกับไอสัตว์เอ้ยชิบหายแล้วกูแม่งเอาไม่แคปกูไปโพสแน่เลยว่ะเฮียเฮ้ยโกโบโบนัสนีออนแมปเพิร์ล We missed Frost no cap I missed Frost กูไม่ได้จ่ายนี่นะแต่กูชอบฟอสมากๆ40เลยเหรอวะOne with the classic. The low buy rounds are seeming quite damaging for the side of GE, but when you win the last buy round so clean, it doesn't matter as much. Well, that's it. They're doing a really good job in the tough rounds, but a much more difficult job in what should be easier, more of a level playing field. For Levia time, that's the one thing that the takeaway so far. เสียงนะโอ้ไอ้เหี้ยอันนี้สแปมติดกันเลยไอ้สัตว์กินโทษทีนั่งไอ้นี่อยู่ You know that that's going to draw a lot of eyes, probably from the Phoenix as well, but it's combined with the aggression. So everybody's looking towards the spawn, and you can overwhelm with the numbers. Worked out for a couple of kills, but Leviathan chipping away isn't going to work as GE find a 4-0 lead. And the shots don't land right away for Chamber, who is Neon. เอามาglobal เจอเลเวทานะครับแชมป์แบบแรก global เป็นคนเลือกนะอุ้ยจัด He's droning. Maybe fight together. Kill him. Let's fight together, Sam. Come. Guys, guys. I'm now watching back. I'm coming back. Yes, okay. Can you talk play with you? You do. You die OT for you. You die watch behind you, okay? They probably saved off, boys. You are divided. City Sova. Aston. เซฟออฟ I think they're right. EW ว่ะ to be the saving of that operator. มา Bring it through. แบบนี้โกโบเป็นคนเลือกนะครับผมที่ไม่เล่นนีออนมาคู่ถ้าแบบนี้นีออนเล่นได้นะในความคิดผมนะแมปทางยาวครับวอร์นีออนโกงอยู่ถ้าไม่วอร์นีออนก็ฟินิกอะ Catch somebody. You go for these fast-paced hits. ไวเลมอันไวเลมอันดีฟีดเหมือนกันไว้อะ And they have to react fast enough to try and deny you. 5-0 start on the attack side for GE. They are flying. The question is, when do we see a timeout now? I mean, แล้วเมื่อไหร่จะได้รูปอะไรคำสั่งตุงสุกไอ้ซุงไอ้ซังไอ้เหี้ยอะไรอะไอ้เสี่ยวซาโบรูปไอ้นี่หรอไอ้รูปตอนจบรับปริญญาเหรอTimer paused, and I assume that's going to be Leviathan taking a moment to reassess the game plan so far. This is, of course, GE's map pick, so it's not the end of the world for the series overall. But like you said, Tom, แล้วพรุ่งนี้ใครเดี๋ยวเขาตัดใหม่ครับพรุ่งนี้เขาตัดใหม่วันนี้แต่หลังจากพรุ่งนี้แล้วเราก็จะรู้ว่าพรุ่งนี้ใครเจอใครโอเคเดี๋ยวกูสัญญากูลงสตรีมไปส่งให้นะ I think as well when you have those youngsters on your side, like we're talking of a team that's like 18, 19-year-olds, and the IGL being an old 24. ใครเลื้อนอะไรก็ฟันเลย You need to stem the bleeding. ฟันนะใครเลื้อนอะไรกูฟันนะกูบอกไว้ก่อนนะ Getting used to being at these internationals, and of course for Neon, that Coinbase win condition. แบบทางยาวเมื่อกี้ก็ซีลอง I'm sure you could take that across pretty much any member of this squad of young stars. But it has been a slow start. The entirety of the team. Sato as well. จับเจอทีมแพ้ด้วยกันเหรอครับใช่ครับแพ้จับแพ้ชนะเจอชนะตัดฟันไม่ได้อะดูทำไมอะ This is the moment to go. Okay, maybe it's not even about like strategy or what our opponents are doing. It's more so okay. We're not even hitting our shots at the moment. Well, that's true, and I think not to zoom in too much on Neon, but that has been an issue for him. You see some of these moments where he's usually so reliable. He'll go a couple rounds without a kill, but when they come to his side of the map, he farms, and that's not been the case so far. A couple of missed shots, pressure applied by GE, and there hasn't ผ been ม a อะ response. พูดอะไรไม่ได้เพราะผมไม่ได้อยู่ผมไม่ได้เห็นใช่ปะแต่ตอนดูทันรอนอะคือผมเห็นผมพูดได้ไงมันเล่นต่างกันอะใช่ครับอันนี้ผมไม่รู้ผมเลยพูดไม่ได้ครับตรงๆแค่นี้เลย Still reliable even with the nerfs and well, Neon is the one drawing. รีบไปเดี๋ยวพักครึ่งแล้วกันเดี๋ยวฉันรีบไปเรื่องปัญหาอยู่ที่ไหนขอไม่รู้ปัญหาอยู่ที่ไหนแต่แผลน่ะคือใช่เลย Lockdown utilized King, hoping that maybe some stray shots can connect, but let's look at the spike.
ในเอกต่างชาติเดือดจัดเหรอไม่พังปะวะ Maybe even trying to catch out some of the rotations. In fact, they're trying to pincer in on ทันทีไม่ดีตัวไม่อยากพามา3 ราวแล้วอ่ะรอดูกันว่ารอบหน้าจะแก้ทันหรือเปล่าอ่ะ to try and just pad some of that damage, but even still, that opening kill has gone in the other direction. However, Spikes in has managed a trade. It's this pressure on the Crystal. It has to go the way of Leviathan. So they had that Would advantage. no sense, nah, that's crazy, no man. punish could be fine, but Crystal now has the option to take that space a little bit later. Heard the Neon running away. Knows the B side. จะได้เวทพี่ดีมตอนเป็นเบลพรามซี่ไหมครับนานไหมกว่าแกจะหายถ้าผมจะไม่ผิดเดือนกว่านะครับ มาดูป่าปอดข้อมูลแข่งวาโร่ที่พร้อมถูกทุกทีมมาจากหลุมฮิวไปหน่อยดีกว่า Finally settled on B, and Autumn is going to go. แล้วมันดูแม่งเฟกกันดิดูแม่งเฟกกันดิเฟกแล้วได้คิวว่ะ GE เอ็นไก่ยังไม่หมดเลยจุดแล้วเขาดูต่อบ้านที่หรือว่าไงอ่ะ You saw his teammates stop because they go, there's actually no one on A. They're not here, so they must be somewhere else. And Autumn is now just the ultimate backstab, looking to try and group up. Crystal has taken so much space already, and Sato is completely unaware. They are playing them like a fiddle. A team known for these set strats, these setups, even in their retakes, not being allowed to do so because GE are just playing with their minds, and they will get to save none of those weapons. 6-0. This is beautiful stuff from GE. I would have rather see anybody on GE ace that round if I was in Leviathan's coach booth. You call a timeout and the game plan is where you get diffed. The pressure put on towards the double doors gets Neon to walk up in art. You lose your chamber, you lose that hold. What did we just talk about? He's going to be the one containing one side of a map and showing up when he gets challenged, and instead his sight falls and it ends up being used as a ruse. GE playing a better game, plain and simple, and Leviathan falling miles behind. ว่าเธอยังขัดอยู่บางครั้งไม่กล้าเล่นกลัวก็ไม่รู้จะพูดยังไงครับอันนี้นะ Some less now. Yeah. Oh dear lord. Less now. The unit on Neon when it's been needed, which hasn't been the whole time, but he is 10-1 right now. Utterly dominating them all. It's at least not going to be flawless. That's about all you can hope for on the GE side. And just look at the way they fall back as well. He wouldn't have even been too mad at Happy for sort of going for the swing. จริงครับมันก็ต้องให้เวลาแต่ว่าในความคิดกลับกันใช่ไหมครับมันฟูลเซตก็เอาตรงๆมันก็คือทารอนตั้งแต่เซตเก่าอ่ะเนาะพอหลักๆมันก็เหมือนเดิมอะแบบปีกว่า2 ปีแล้วว่ะก็รอดูครับจะได้ตอนไหนโอ้ยคิงคมนั่นน่ะ But King 5 HP now. He surely has to go for the save. A nice try, but ที่แน่ๆแล้วก็ทำได้แค่ให้กำลังใจครับวิพากษ์วิจารณ์ได้ผมว่าผมไม่รู้นะใครอคติเรื่องวิพากษ์วิจารณ์หรือเปล่าแต่ว่าผมรู้สึกมันเป็นเรื่องปกตินะครับการวิพากษ์วิจารณ์แต่แค่วิพากษ์วิจารณ์ให้เป็นแล้วก็ booming. You're going to have multiple players buying back up with แค่ความคิดอะเนาะไม่ใช่จะด่าอย่างเดียว And it feels like for Leviathan they แล้วก็ซัพพอร์ตไปเรื่อยๆครับทีมไทยใช่ไหมก็แค่นั้น because that's what we've talked about when watching แล้วแชทวิจารณ์ช่อง JJaz ได้ไหมครับ that level of aggression individual brilliance I think Neon and Sato highlighted a lot for the fact they could take over rounds. Right now they are being utterly diffed. Bro, he turned from the Phoenix Flash before he even What the fuck? Even knew it was coming. He turned from the Phoenix Flash. If you're Leviathan right now, every single thing you feel like your comms are being leaked to GE. Like they know they're ahead of the play every time. They're pushing the right spot, they're pulling the right rotations, and they're punishing every mistake. This attack side looking clean, and that's the orb Autumn was looking for in that last fight of the previous round. He's now back online again, making what has been an easy attack side that much easier in this round. ผมจะผิดหวังแต่ก็แข่งเชียร์ตลอดback across the map. There is an implant in play. Neon has pushed out mid. But instead, it seems like they found there's only one player towards this A side of the map. โซนเลยผมเองก็ไม่เข้าใจว่าที่ผ่านมาไม่เป็นอย่างนี้เนิร์ฟแทบไม่เล่น They know this is going to have some direction to it. ไอ้เหี้ยเอ้ย Everything. Only the back of the site left. น่าจะแข่งทีพรุ่งนี้ครับฟูเซนอะใช่ป่าวะแชท Guaranteed, but a player following it up. Good drone though. They've at least spotted it, but Yunatan is not falling back. He wants to fight this. It looks like he's having fun as well, but now the ults from Leviathan. Damn, unlucky, man. Autumn's taking him
twice in a number of seconds in a 3v3 once again, but all hope is not lost for Leviathan just yet. They still have 3 to fight. They still have all posted the head under to fall back to, and the advantage now in their hands. A chance to push this further with just one standing in their way and not for long. They desperately needed that. เล่ความขาดความเป็นตัวเองแต่จริงวันนี้ไม่รู้สึกว่าเป็นฟูลเซนที่แบบเคยผ่านมาเนาะอันนี้ผมพูดตัวเลยผมก็ไม่รู้สึกเหมือนกันไม่ใช่เอฟเฟกที่รู้มาเอฟเฟกที่วันอังคารวันอังคารครับนะครับ The combo of 7 in a row has been broken, but ผมก็รู้สึกเหมือนกัน of course, and this isn't going to blow anybody's mind. There's plenty of credits. อาจจะตื่นสนามไหมเป็นไม่ได้ to buy back into this one. ก็หวังว่าสายล่างจะไหวชิวเอ้ยคุณหมวยสวัสดีครับสวัสดีไม้มาอยู่ In terms of the ult economy, มาอยู่สวัสดีครับมาอยู่ don't have too much to play with. They used some of them in the last couple of rounds, whereas that Hunter's Fury and Tour de Force could still be used. แต่ไม่ได้ดูตอนสเตจบันนะเนาะ Well, it looks like mid-fight is the game plan for Leviathan, wasting no time. They're already up in top mid, looking for the fight with Crystal. ให้เขาต้าเร็วไหวเฮีย Hunter's Fury, but it ends up being an immediate trade and still pushing up a saddle. Headshot immediately delivered. สบายดีไหมห่างไปไหนเข้ามาครับ Taking a little heal from his wall as he goes. ยังจะตื่นอีกเหรออะไรวะ Sent the other way by G to start this round. หวานไม่ทันวะ Yeah, G have done well to soak up that. เห็นด่านให้ไม่คุณว่าใช้คอมเดนล็อก Very real chance คุณ they ก็จะ come ไอ้ out คิด of จับ that เจน with ด้วย a ซ้ำเอาจริง much มั้ย bigger deficit. ผม I ไม่ได้ like คิด the fact that คอมเดนล็อกเลย Leviathan are also not just shying away from these fights considering the score. Tuesday what time bro 9 p.m. ครับ Sato, of course, has been able to heal up a little bit. Tom is going to try and fight this. The flash, it's good, but even again, What a it's just trade. an immediate trade. Patman so quick with it. And they're still putting pressure on other parts of the map. King, oh, he knows. He knows there's a man around this corner. He was reloading. That's the man advantage in favor of Leviathan. And now for the remaining members of G, they have to go on a long rotation back towards the B site. I've seen this as well. You lose your player A main. Keen to put some pressure, but they don't run straight into the site. You're still seeing Leviathan have players across the map, as you said, on double doors where King found that kill. And Neon stood up here in heaven. Even with the smoke, there's an angle, and the shot lands clean as can be. Patman, man who was doubted. And I'll doubt him again. This 1v3. Looking to be near impossible now that Leviathan have woken up. It will be on his shoulders to put them back to sleep. ไหนเดี๋ยวไปดู X ของฟุตเดี๋ยวไปดู Go swinging before his teammates arrive. They were waiting for the dart to come back online, and now they know exactly where their opponent is. He's even going to get picked up by it as well. โอเคเลมันเริ่มมาแล้วว่ะ All too easy. เฮ้ยกูไปข้างล่างไปว่าฉันไม่ไหวจริงว่ะปวดฉี่จริงว่ะจะมานะเดี๋ยวมานะขอแป๊บนึง Switch. You see how confident that they actually played in those moments. And that's more of what we expect to see from this squad. Yeah, absolutely. Just calming the nerves after what was a really rough start to the half. But there's still time for this to go back in their favor. Look, a 7-5 coming out of here. A damn sight better than what it looked like. And the most important thing for me, Tom, is from that first round win, you can see Leviathan on their feet. The energy's not gone anywhere. They're not counting themselves out of this. We saw the content piece earlier with Jen. Sato said he's gone in for that #1. I think, you know, it's always going to be difficult to beat JJaz. That is one thing he definitely does better than anyone else. And again, we're going to have this early contact. Operators out of King's done well. The spam finding Autumn. He has been a nuisance for them so far. But there is a second layer as well. That looked dead on, but it didn't land. He mustn't have been fully planted his feet on the ground at that point. Yudotan in danger as King steps through the utility. Finds himself one, but it starts to crumble. The numbers right back to level. Spikes in so slow and patient. You should run. Maybe a little bit too slow. Now the lockdown comes into play. He'll have to challenge this very early indeed. And I think the play is going to have to be concede the site. Let that clock run down a little bit further and retake after. You think that maybe they won't be this close, and because of that, he's reclaimed the space. Immediate trade, and another one from Spikezine. It's going to come down to 1v1. Crystal just waiting patiently, expects his opponent to swing. Already gets it to half, but it's Crystal once again. คนไม่ได้เข้าน้ำก็ไม่ได้ Allow their opponents to bring ขอบคุณ this นะ back to 5. As he'll take it
8-2. It was a tough start to this map for อะไรวะ Crystal. เกิดอะไรขึ้นวะ Round 2, he got ran down by a โอ้ classic กูกลับ and มาปกติ taken ละ down. พวกนี้คนแรงกันริวใช่ไหม I น่า think ใช่ immediately after that, it was a 2K. He started to look confident, and now he's had 2 big rounds under his belt. Damn I never lose clutch ว่ะ Leviathan into the dirt, 8-2 now. Pause my biggest miss out The big gap between these teams. The half, though, not Put settled forward just on it, ไปดู yet. แบบ Both start to come online in แต่ favor of กูฟังไป Leviathan. เลท It made a difference last time. คนอาคารมี albeit อาคารนี้เธอ Sato แข่ง ended up กี่รอบ throwing ฟู his ซินอ่ะ life away with the ult. G punished it right away. Oh, contact play, but look. G, I'm a fan we doing. spoke about this. The Death spoke about it. It is the team with the set plays versus the team with the counters. They're just waiting it out, but Neon doesn't go anywhere. He keeps that space. Yudutong gone. And a man advantage for Leviathan once again. มันแบนแมปอะไรไปวะเดี๋ยวขอย้อนไปดูแมปแบนได้ปะกูอยากรู้ว่ะเป็นไปเล่นแค่วันไหนจูดเป็นไปเล่นอาทิตย์หน้าครับ Right afterwards. ไม่ใช่ไปถึงจันนี้นะแบบจันหน้านู่นน่ะ Immediately just falls back. Looking for that contact, but you've only seen one player. It's not going to get the rotates out of you just yet. GE close in the distance. Prowler, he'll draw the rotate in. Oh, Pat. Spike scene, but Pat. he is gone. Wow. Nice shot from Patman. Great stun as well. Followed up. That's utility from Javi finding แบน a ดู huge รีวิอาร์ได้ไหม mark ไม่ in this ไม่น่า round. ขึ้นมาขึ้นไปดูได้ 3-4 retake, but the numbers. ไม่ได้ It could be equalized here, but the Oh my God save the day. What a save Neon's left alone, and it's not a pretty situation. He's got no choice. No way he was ever getting back into that round. And again, you just see some of the individual brilliance and flair from these GE players. It's something that I love the fact that we're hearing it from Patman himself in those interviews. แพนเล่นได้หมดเลยเหรอ When ใช่ you ครับ go แพนเล่นได้หลาย back to หลายโลวะ some หลา of ย the ตัว moments in the last team, GE he had ban to be Ascent, more okay, เล่น ban supplementary in Breeze Paperex. He had to help others. He had to almost be the ไอ้ safety เหี้ยให้ net แบน to บี what ด is เต็งที่บอก the manic craziness. Now in this team, he can be more aggressive. He can take more space. He can almost เลฟ be มา that โดนสายล่างไหม superstar when จี they มัน need มา him. จัดเลฟยังไงสายล่างพี่เดา And ไว้ this อะพี่ round เช it จี was อะ just him walking in, hitting a crazy shot and getting the opener into Ban the Haven, side Ban Lotus. for Neon. Whoa shit nice What shot we expect to see, unfortunately, too late in the round, and he won't be able to hold on to the gun. GE are not going to care มีสายล่าง about มีสาย the ล่าง personnel losses. They can comfortably buy back up, whereas that operator, okay, there's a tour de force, but it won't be an เอฟเอนี่แข่ง operator กี่รอบเข้า alongside. เพย์ออฟบอกอีก2รอบอ่ะให้ต้องชนะ2รอบติดนะ Rifle drop to a teammate. It's something, but a silver lining on a very gray cloud at the moment. ไอ้นี่มันชอบนะชอบเล่นดินเนาะ One ค round รับ left to play, and double digits possible for GE at the halftime. Leviathan certainly come in here with a high bar. After that performance in Americas, they could be coming out as number 1. They very nearly did. A pistol round could have swung it, but now it seems like they've fallen มาต่าง so ทีม far เราจังวะ behind what seemed to be ไอ้ playoffs that they were destined for. ยังเดี๋ยวไปเปิดฟุตโพสเดี๋ยวไปเปิดทีเดียวนะจบแบบนี้เดี๋ยวไปเปิดกันไอ้จบพัก He ครึ่งก็ได้ rising to the occasion. No doubt about that. สู้สุดว่ะน้อง Neon already forced back. You are divided. It definitely seems like they have caused him a lot of issues throughout this game, not just able to sit on these aggressive angles and find players. โอ้ได้ช็อตกับ So, ซาโตะน้อง again, only going to get one. The trading from G has been perfect, and every time it seems like he's posted on an aggro Neon. angle, there is somebody just มึงเห็น ready ปะ to put นีออน utility จะจับ into ปีก his อะ face. ทำไม่ได้ไอ้ Making เหี้ย that superstar look null and กูจะรั่ว pointed. ว่ะ Yudatan, he wanted to try and catch him before he could flee. In fact, they're Okay. all getting aggressive. Pushing into Ay, the hands ay. of Neon and leaving it all Ah, to Neon, odds. nice And shot, this dude. round will be นีออนจะ claimed จับปีกเหี้ยรออยู่ที่เดิม by Leviathan. กูจะรู้อ่ะ But they are still very, very far เอฟเอได้แข่ง behind. ต่ออยู่หรือเปล่าครับมี Oh, ครับ there is NXT a lot of work to do. Oh my We saw god some sparks towards the end of this one, some decent rounds ไอ้นี่ค from มไอ้นี่คมไอ้ Leviathan. น้องคนนี้คม But GE with a big lead at halftime. We'll see if Leviathan can bounce back after the break. อ่ะโฆษณาไปะเตรียมตัวนะครับแชทคนชนะเนาะไอ้เหี้ยเอ้ยคนชนะฝรั่งมันชกจริงนะเว้ยกูบอกไว้ก่อนมันไม่ติ่มเหมือนบ้านเรานะเว้ยฝรั่งมันชกคือมันชกนะผมพูดจริง
ฝรั่งมันเอาก็เอาสุดอะทำงี้ได้ไงเนี่ยเออไอ้เย้ยdamn damn what the fuck VCT EMEA what the fuck what the fuck VCT EMEA nah that's crazy bro oh my god ไอ้เย้ยไม่เอาสกอร์มาให้ดูอ่ะ1-2-2-2-3โอ้ยเย้ยคอมเมนต์มันอย่าเลยคอมเมนต์แม่งเลี้ยนเกินไอ้เหี้ยแบบมีใครจะพิมพ์ will be back home to Thailand oh my god from JJaz hater มุมมองผมนะพี่ทีมเคยบอกว่าเด็กอยากเล่นแบบเป๊ปอินเกมคิดได้ไวมีความสุขกว่าพี่ทีมเยอะเลยกล้าพลาดกันก่อนมาเล่นแนวชิวๆแบบนั้นยิงกระจายแต่มารอบนี้ดูกดดันแปลกๆเลยพี่ทีมก็มึนๆเครียดไม่คิวเด็ดๆเลยถ้าเป็นดาวไวปกติจะปลอบกันมากๆพี่เล็กด้วยแต่ตอนนี้ไม่รู้ว่ะคือตอนนี้ผมพูดไม่รู้คือถ้าเป็นแต่ก่อนผมพูดได้เว้ยผมเห็นผมคุยผมรู้ตอนนี้I can't say shit bro คือตอนนี้ต้องยอมรับว่าผมเป็นคนนอกอะแชทผมเลยไม่รู้เว้ยตรงๆเจอมาเดี๋ยวค่อยนะเกมเริ่มละพูดเลยไม่ได้จริงๆครับที่แต่เป็นยังไงนะว่าJJazเฮเตอร์ไม่ด่ากูเนี่ย W bro W เลย Realizing they've pushed B, he's going to now start to thread the needle behind this wall. RQ อันนั้นอะเชี่ยคนรู้อะ Spike planted. The attackers now need to realize ที่ถึงฟอสรออะไรอะดิเนี่ย there are definitely players coming in from behind, but they're able to clear everything out. Art has been spotted. They know the two avenues in which they're being pushed, but the timing might not go their way. Crystal already managing to clear out one, and they are just on that diffusal already to เฮ้ย half. ไม่โดนดูด The next time it's tapped might be their undoing. They're just diffusing it in front of their nose. They need to get in there, and they're not fast enough. It's an immediate diffusal and a bit of a What the fuck รั่วไป time when they really didn't need that. เวลากินจะมีสังกัดไหมครับก็อยากมีนะครับ Go on that flank, and it just didn't come in on time. G's pace caught them off guard, floating straight back in. Crystal finding two that quickly, got rid of the players who were supposed to stop them from getting near that spike, and then everyone else is too far away ฟอส from หรื the อ play. ไม่รู้ว่าฟอสหรือทีมไม่รู้แต่ว่าถ้าคนที่ดีที่สุดที่ประเทศไทยคือมีนะ กูให้ฟอสว่ะ They are so far behind. สำหรับกูอะ And the climb back steep and near impossible if GE keep this up. Double digits found. โคตรโต้งโอเคยอมครับขอโทษครับ wait this is crazy what the fuck ตัวหลังโดนได้ไงวะ Oh my god what a fucking play what a fucking play global I love the time we'll talk about the risks of pushing, but you could just see the confidence that this team is playing with. Spike under their control, and wow. ผมไม่พูดกูพูดแล้วอ่ะกูมิสฟรอสถ้าเลือกได้กูเลือกฟรอส The best case for King as he drops a gun. That's the absolute best case, but they're now starting to realize as well. That was probably one of the worst cases, because now you have a flawless round, and you have a running back going into the next one for Autumn, who's also been having a fantastic series. ไอ้ยิงเฝ้าอยู่มึงอันนี้มึงซ้ำเติมอ่ะ Happy to see back on the international stage. I remember him in FPX being one of my favorite players to watch on that squad. Moving over to GE seemed like a wonderful pickup, and it has been. It's fair to say, again, taking the consideration of how close that final was for Leviathan over in Americas. Them coming in here, the questions that float around about GE. Do we just give the paper reps the trophy now? We need to. แต่ติดเรื่องสื่อสารนะนี่เจนเลย I think we're in trouble. แต่ไทยคำว่าไทยไพรด์ For Leviathan, we need to see a little bit more. Let's listen in. Softening, same molly.
Ele pode ter แต่ ganhado. ผมมีคนไทยคนเดียวมันก็ไทยไปนะเว้ยพูดตรงๆไม่รู้ว่านี่เขาคิดผมนะแต่มีคนไทยกี่คนอ่ะขอแค่มีคนไทยอ่ะสำหรับผมมันก็คือเชียร์คนไทยเว้ยอันนี้ผมแล้วกันแต่ก็นะไม่รู้เราพูดอะไรไม่ได้เนาะแต่เรื่องสื่อสารเก่งเลย Well, so far, G have had the right read. They've had the players in the right place. So this time, Leviathan throw in a little bit of a fake. Even find Patman to start it off. Whoa, you get that? To the other direction, cutting off that ไอ้ entire กิโก้กูเคมนะเว้ยกูไม่สนนะกิโก้กูเคมมาเสมอลูกครึ่งไทยกูเคมเลยไอ้เชี่ยเอ็นอาร์จีกูเคมเลยนะ Yudotan has managed to move to the back of the site. They're going to try and cover each other off, but there is that backstab from Neon, and they clear Yudotan at the same ใครไม่เคม time. ไม่รู้กูเคมเอง Solid work from Leviathan for Autumn. Even saving the gun, Patman a little bit low. ลีโอตอนลีโอก็เคม Credits. He does have his ult to play with, but wasting it versus 3. It would be a confidence round if he could take it. But I think the realization is it's not worth the gamble. It's for the greater good, absolutely. Autumn going to save means Leviathan. จอกิโมเคมไหมเพื่อนบ้านเราให้เพื่อนบ้านเราเคมแล้วกันอันนั้นน่ะ This has to be the start of something special to put that win back in their sails. You know, the funny thing is for GE, we say like they've had the right read, they've been in the right place. Both halves played excellently. But for Leviathan here, they throw the fake in and still end up running into numbers. So G still get those rotates to be in time, still fight them in mid. It's really impressive seeing GE's understanding of what their opponents are aiming to do. More often than not, they're ahead of the play, and that's a big problem for LEV to deal with. I think the one layer that was nice was having that extra push through from Neon, like just from behind. I think if they all go in the other direction through, there's a very good chance they end up losing that round. That backstab onto Harvey also just put Yudotan in a really awkward position. 11-4. Even just getting a few rounds here for the Americas number 2 might be enough to just build up that confidence a little bit, show some of that flair. I think getting back into the map. กิโก้พูดไทยได้4คำเหรอสวัสดีครับใช่ไหมสวัสดีครับผมกิโก้อ่ะ4คำ The gap is far too big. Even a lucky round can push GE across the line to at least an OT. ขอดูใครเนี่ย It seems like LEV spreading it early, looking to punish some aggression. Pressure on A, waiting on B long, waiting outside mid, but nothing comes in when they expect it to. As soon as they abandon the spots, then GE push up. Look at Yudotan's position right now. He's taken full B main control, just as they left it. And that means now that the stack up is on A. That's exactly what Leviathan เฮ้ยสู้เกินน้อง What the fuck รอดมาได้ไง What is going on บอกว่าบอลดักไว้ But there were already 3 players looking to make their way throughout. The problem that there is คลิปช็อตการเขียนอะไรมันเขียนผิดอ่ะเนาะเขียนเป็นรีแอคชั่นอ่ะเดี๋ยวไม่เป็นไรรอบนี้ลงมาแล้วพลาดไปหน่อยรอบหน้าใหม่เดี๋ยวรอบหน้าแก้ The pick from Neon though makes things ถ้า interesting. จะโกนจะได้พิวกันนี้รอบที่แล้วโกนขาไปแล้วพี่รอบนี้ไม่รู้จะโกนอะไรละอีกนิดนึงอ่ะ With no rotation seen, that will mean that GE can gamble 3 players here as well. They've got to go soon. There's a good chance someone's already pushing behind. แล้วก็ไม่ที่นะ Straight into A is the only way for Leviathan. Trying to force this out of the hands of their opponents. Crystal does very well. แอสไปตินมันบ้าปะวะ What the fuck? And so the man on the other side of the map, Yudotan has a chance, but โดนดิ blows with the ไม่เห็น perfect หรอว่า reposition. Hasn't been โอ้แดมโอ้แดมยูโดโอ้แดมยูโด Neon versus Neon, I suppose. Yudotan ใช้สไลด์ไปแล้ว spike and tries to bait his opponent. โอ้ Shot leaves him on a ดิ้งนั่นน่ะดิ้งนั่นน่ะ Still alive on the other side, still drawing, but no longer. Let's go global Mercy. จาริโอลูกครึ่งไทยเหรอใช่ครับ Oh god, we've been calling him Yudotan the whole game. We might have to change it to Himdotan. Like the guy has just taken over. Like he's been the entry for the majority of the game. We've seen him play impressively, but then just the reaction shot and then the fact is, Neon TP'd away. He hit him in the 140. Like the headshot was so fast, even he wasn't quick enough to get away from it. วันนี้เขาจับกูเลยไม่จับเลย Best looks we've seen from Global Esports. A team that had a curse against them about
มีโอกาสรีแมตช์ฟุตไหม ถ้าฟุตแพ้เกมหน้า เราชนะเกมหน้ามีสิทธิ์ครับ They're beginning to look like maybe favourites to make it to the playoffs in London. They have been so impressive, and a pace change coming through. เซตอัพแบบ A more brute force strategy, and just look at the defense. They are on the complete wrong side of the map. You said it. They've had the good read almost every time, Mitch. This is one of the first times they were wrong. เมียตีคิวจอยขอแค่ได้ปากอะ so reliable when they push his site. This time they're playing it more passive, knowing that they've got that lockdown to work with to fall back on Hunter's getting thrown through here, and that causes an issue. Lockdown and aggression from Leviathan punishes what should have been the flood on the back of it, but Autumn has found another. Oh my God, aim dip shows up, and GE. They continue their push towards the site. Their push towards a 1-0 advantage. Shock darts could do a lot here. Down, you got me. Low, but they've made it to the spike, and now the tap comes in. Leviathan having to swing in. Wait, how did? Wait, what? King finds one, but they don't have their diffuser. Defenders win. This was his map from start. What the fuck? Pocketed with ease. หัวไปโกโบ Absolute destruction. And it's crazy what we've just witnessed. We expected this to be a close match, a close series. It was a obliteration. Let's see if things change after the break. Oi, oi, oi. Oi, oi, oi. Oi, oi, oi. Hey, I never lose clutch, but... เฮียอะไรวะเนี่ย Come on, boys. เฮ้ยทีมแม่งเลื้อนจัดเลยว่ะยังชอบอ่ะทีมแม่งเลื้อนไอ้เหี้ย What the fuck ไอ้เย้ย W Spotlight เหมือน W Comms เหมือนพวกตัวฉีด GE หน่อยไม่ดีดเกินอ่ะโอ้โต๊ะที่เคนแลบคนอยากได้เลยไอ้เหี้ยคนในฮอมันเอาไอ้จังเมื่อวานอะเยอะคนจีนอะพี่ทีมจีนแม่งเต็มสนามเลยพอวันนี้แม่งคนน้อยเลยไปเจอมันในกลุ่มเฟด้าเรียนก็ไม่เปิดนะอ๋อไม่เรียนอันนี้ไม่เรียนโอ้โหแต่ก็นะมึงดูมันดีคาปิเจนเฮียอะไรวะ That's crazy man That's crazy Tired of off-season blues once Champs is over? Fear not, because Valorant is coming to the Esports Nations Cup, where players split from their clubs. คนนี้ไปอยู่เสียหมดจริงพี่มันชนเวลาเดียวกันแน่นอนเสียใช่ป่ะ Every round into a chess match. Is Brazil about to turn every map into ranked? With Team USA เสียก็แข่งเวลานี้ every single angle. เดี๋ยวนะ of the year is not เพิ่ง5:40หรอ Esports Nations 3 แมตช์ 2026. See you in November. ตัวนี้สปีดรันเหรอวะหรือว่าเชี่ยอะไรวะ
TikTok เลยเนี่ยเอฟเอยังได้แข่งอีกไหมครับแข่งครับเอฟเอแข่งทีวันอังคารครับผู้สอนพี่แพทง่วงมั้งแข่งที่วันอังคารเศร้าอ่ะเศร้าดิรอเชียอะไรอ่ะไม่ได้สู้เลยช้อนแอสโทเลยวาโลพูดนิดหน่อยดราม่าไม่มันเลยไม่ต้องอันนี้ส่วนตัวนะแชทนะถ้าเป็นวาโลฝั่งบ้านเราอ่ะมันจะเป็นอย่างนั้นเพราะว่าต้องยอมรับว่าเราอ่ะไม่ได้เคาเจอร์ซีเอสมาเพราะซีเอสมันไม่เคยบูมในโซนบ้านเรานะแปซิฟิกเนาะแบบมันน้อยมากอ่ะใช่ไหมอุ้ยยิ้มเลยดูไม่ดูลูกพี่ฟังกันSend out compliments easily, but you've got to be generous with positive energy and compliments. After what happened on that map, I feel like you guys are playing your best this year. Look at your performance here on big stage. So tell me about what went well on Pro. I think a lot went well. I think Crystal did exactly what I expected him to do today. I actually really thought he was going to have the game of his life because not only has he been clutching everything, he's just been playing so intelligently. He really helped us this game. I think Autumn stepped up big time. I think Platoon had a couple defaults which worked so well, which I was very surprised that they were confused by. But overall, I am pretty happy. The series really hasn't started yet, though. Their map pick is up next, right? So, yeah. So you have a trick or two up your sleeve. Refractor. Okay. Oh! I'm gonna let you go, but thank you. ก็ดีใจครับดีต้องให้คริสตัลโอ้ย what the fuck what is that bro ต้องให้คริสตัลนะครับที่เล่นได้ดีมากๆแบบน่าจะเป็นเกมที่ดีสุดของเขาเลยนะแล้วก็ต้องบอกว่าคอแผนดีเล่นดีเหลี่ยมดีออตัมก็สเต็ปอัพตัวเองได้มาดีมากๆครับแล้วก็ต้องให้โค้ชแอสซิสแตนต์โค้ชด้วยนะครับพลาทูนเนาะเขาชื่อพลาทูนที่มี 2-3 อย่างที่เขาเซตอัพไว้เป็น default ซึ่งมันเวิร์กได้ดีกว่าที่ผมคิดมากๆครับก็ต้องให้โค้ชพลาทูนด้วยเหมือนกันครับผมก็โดยรวมในทุกคนแต่ว่าเกมเนี่ยมันเพิ่งเริ่มเพราะแมปต่อไปเป็นแมปที่เขาเลือกมาครับผมก็ต้องรอดูกันว่าจะเป็นไงแต่ที่แน่ๆแฟกเจอร์เราก็มีทริคเล็กๆน้อยๆที่เราเตรียมตัวมาเช่นกันครับThe Parliament ขอบคุณสำหรับเมมเบอร์ครับยินดีต้อนรับสู่โรติงแกครับผม Parliament ติ๊กทุกครับผมพี่จันรอแปลว่าโรทูเอเชียนได้ไหมครับจะต้องย้อนมาดูบ้านแดงครับน้องชายพี่จันแปลไว้แล้วมีอยู่ของพี่ดีมอ่ะแต่ที่เหลือเขาก็มีคนแปลให้อยู่ครับเขามีล่ามให้อยู่มั่วจุดแต่น่าจะจบเร็วจุดก็ว่างั้นและแฟกเจอร์เอฟเฟกต์พลาทูนี่ไทยไม่เหมือน I'm not sure I don't think so is he ไม่น่าวะไอ้แจ๊ดชอบคนมีหนวดเอาเข้าไป Yeah, I think especially because this was the guy กู that ถาม we were กู hyping ไม่รู้ up กู coming ไม่ into ตอบ this game. We bidded him as potentially being one of those rookies of the year, and ไปครับเฮ้ยมิลินสวัสดีครับสบายดีไหมครับผม stage getting to you a little พร้อม bit จะหมดแล้ว is one of those things. But From my your opinion chamber the team can't should really play just as be conceding that space. Solo Bro is the best roles for both of them. Really confident. Like I think there is a กร big อมซัมวัน mismatch in the ถ้า confidence FF levels แพ้ right แบ now. บสู We สี could put ได้ that สู้ down to ถาม the จริง map ใคร a จะ little ด่า bit. Like G เหมือน are ตอน much แพ้ more comfortable PRX on ก็ this ได้ map. มีได้สู้ But it บ้าง does จ feel บ like เกมคนก็ it's เอ็ an นที่กัน overall เต็ม thing. แต่นื่นเล่นเหมือนหักหน้าคนเชียร์ที่แม่งเสียเวลาตั้งหน้าตั้งตารอตั้ง3 อาทิตย์ have a lot of experience. Maybe not global experience. Some of these members have been to other regions. They've been in the circuit for a really long time. Then you have LEV. They're really young, and I think that can work for you or against you, depending on what kind of pressure that you end up putting on yourself. Well, we saw it with FUT in the first game, right? 4 rookies on their Yeah. team, and they were able to come out แปลก swinging. ว่า And ฟั I ง do พลาทู agree. นี่ไม่คิดว่าเฮกเตอร์จะพามาพี่เคยไปดูช่องวิเคราะห์เขาตั้งแต่สมัยยังไม่เริ่มทำมิดอ่ะเขาโหดเหรอพี่หรือว่าไงอ่ะ The experience that they have together. Obviously, Honor coming back. และ into เล่น this และ level เล่น of ยาก play as well. ก็เล่น And ไม่ just ค่อย being ดี able เวลา to เล่นย้อน nurture the talent that they have. I think if anything, you need เมื่อไหร่ to จะมี push ส that ปอน stage มา and ลู have ปี that แต่ fear ก็มีไข่ for the กู game. มิ่งไงจะมีไข่กูมิ่งครับผมก็นะครับถ้ามีสปอนท่านอื่นๆด้วยเช่นกันก็เข้ามากันได้นะครับมีทุกวันไม่มีทุกวันไม่ได้บอสแต่ว่ามันจะเหมือนเดิมทุกวันนะเปลี่ยนอีกทีตอนเพย์ออฟมั้งอาทิตย์หน้านู่นวิเคราะห์แบบเก่งแล้วประทูนเลฟกับเอฟเอสนี่อาการเดียวกันไหม kinda yeah กูพูดไม่ออกเลย
It feels like he has พี่วิกก็คนไทยนะพี่วิกก็ลูกครึ่งไทยเคมพี่วิกก็ลูกครึ่งไทยเคมปวดทีมไหนให้ global ครับผมให้ global เพิ่งมาดูทำไมวันนี้เราเดจังเล็กกว่าดีอาร์จีเมื่อวานอีกสวัสดีครับกระตาสวัสดีครับไหนฟังสัมภาษณ์ดิ I don't think what happened on Pearl is your norm. So what was going on and what were you guys able to address before heading into Fracture? To be honest, it happened a lot of times in the stage 1 and also in playoff. That the first map we start like very nervous, very tense, and we couldn't show our best play style. But I think that the boys are like getting experience as they play. So this is our first time here. Of course, that something like this can happen, but it's not the end of the war. We know that if we play our game, we can overcome. So I'm confident that we can win 2-1. Okay, thank you so much and good luck with that tour. Creamy and ORB ทั้ง4 Nah, that's crazy, bro. That's fucking crazy, bro. Come on, man. Not cool, bro. Tony Sin. เขาบอกว่าถ้ายอมไปดูนะครับผมไม่ว่าจะเป็นตอนสเตจวันหรือเพย์ออฟเกมแรกเราจะเป็นอย่างนี้เสมอครับแบบเกมแรกๆของซีซั่นอะไรเงี้ยเราเปิดช้าเรายังไม่เป็นตัวของตัวเองแต่หวังว่าหลังจากตอนนี้เราก็น่าจะชินกับบนเวทีได้แล้วผ่านไป1 เกมแล้วปรับตัวได้ละก็รอดูเกมต่อไปครับจบคู่นี้จะสายล่างต่อไหมครับใช่ครับนิชาตัดทั้งสายล่างและสายบนน่าใช่นะครับสายล่างสายบนไลฟ์ในเกาหลีทุกคนเหมือนกำลังดันหลังยูโดอยู่หรอเชียว่าสตรีมเมอร์เกาหลีคือต้องทุกคนคือแบบยูโดแล้วว่าแข่งอะไรนะพี่มาเดี๋ยวไปดูนะดอกจันติ๊กตอกซีดอกจันโอ้โห 3เรียวขีดล่างอ๋อเหมือนคุณพ่อคุณแม่ไปดูได้ป่ะใช่ป่ะน่าใช่นะน่ารักว่ะ W ว่ะ East ขีดล่าง from ขีดล่างเว็บแอปเท่ากับ1 and sender ขีดล่าง device เท่ากับ PC ใครชนะแบบแรกครับ global ครับเด็กสมบูรณ์สวัสดีครับจริงซื้อมาเลยพี่จ้าจริงไม่เป็นไรนะขอดูปะคือมาครับคืออะไรอ่ะพวกนี้น่าสายบนครับหรือเปล่าวะหรือสายล่างแข่งก่อนมาฉันไม่เก็ตว่ะน่าสายบนก่อนเนาะเพราะมันไม่อยากให้ทีมกลับบ้านเร็วขนาดนั้นหรอกมั้งขอตู้ปลาหน่อยจะเอามาลองน้ำตาตัวเองยังมีสายล่างอยู่เชียร์ก่อนI love LEV comp, bro. I wish LEV just played GE's comp right here. Neon is one of the best chambers of the event. They clearly understand how to do it on this side. Like, ไม่รู้เหมือนกันครับ Breach. ผมก็ไม่รู้ Get this agent out of the game. It's not very good in my opinion. I think it's going to be quite easy for. I think Global Esports with this composition. I think they have the advantage here. As long as they're not walking into these breach stuns, I think they're going to be hugely favored. And I'm very curious about this chamber. Yeah. แต่ถ้าเจอ DRG แล้วยังแพ้ว่าไงถ้าเจอ DRG แล้วแพ้ว่า So I just know for sure Frost is saying in that coaching booth, rubbing his hands at that. Now we didn't get to talk about predictions at the top of this match. You guys want to share what it was? Yeah, I had LEV winning this game. Okay. เขาโดนหลอกที่ยังคุมจังหวะและคุมความนิ่งของตัวเองไม่ได้เขาไม่มีทางล้มทีมระดับโลกได้เครื่องหมายสี่เหลี่ยมเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเก็บความเจ็บใจวันนี้ไปเรียบร้อยรั่วแล้วกลับมาเล่นให้ละเอียดมึงเห็นฟอสเนี่ยเมื่อกี้ฟอสกำลังสุดบนอยู่เนี่ย JJaz W ไหนอ้าวส่วนตัวนี้ว่าไงเอเวนก็เข้ารอบเหรอปะมาครับแชทOh, they weren't fighting in that first map. They were slaying every given opportunity taken, and some with ease. But for GE, that was just the start of the series. Now they have to convert Fracture, their opponent's map pick, and you heard it from Owner. มากับแมปที่2ของคู่ที่2นะครับผม But we've seen these แมปนี้ flops from เล็บเป็นคนเลือกนีออนวิมมันเล่นได้ตอนอเมริกามันก็เล่น Defensive Fracture is where Leviathan will be tested. I don't know what they expected coming in. I don't know if they expected a Pac-Man waylay, but I'm excited to see it. No, it's gone immediately. Sato has picked him out of the sky.
They're going to go running back, but they've been locked in. Spike Zine is watching from Sato. behind. Sato already with a much better start to this map than what we saw on the last. อาหารที่ปรุงสุกมันอร่อยแบบนี้ดูไว้จัสเครื่องหมาย Attack สี่ side เหลี่ยม having ครอส to คุกกิ้ง run all the way back, maybe trying to bait them into the hands of ดู Autumn. ไม่รอด Just แล้วจะไป hold คำ them รัก into this space. Nothing being spotted. But that backstab would need to be เฮ้ยมีใครชอบ incredibly มีแมปบอกว่ามีใครได้ impressive ซื้อ if วะ it ends up as a backstab. Is he Yeah. going to spot out that there's no one here and they're going to go back and plant on A? I think that's exactly what was happening. They left him behind so he could hear the ไปแล้ว rotates. จะให้ They started to 13-4 ทำไม flee the site. The spike will go back in that direction. This was what worked for G on the last map. They were selling Needy, fakes like it? so well, Sato's always watching. แข่ง enticing ต่อยทีวันไหนครับพรุ่งนี้ครับ Leviathan แชทแข่งยาวๆเลย chance to strike. He had such an impressive map โอ้ย previously. ยังได้ว่ะ They'll at เชี่ย least get one out of this. Good stun to shut him down, but a plant and a 2v4, it's better than it looked like it would มี be. อะไรวะมีแฟต It's still incredibly เออ difficult. กูนึกว่าออตัมจะเล่นในนี่ว่ะเล่น aggressive ว่ะ Lev decided to just group up, play it together. The stun catches Harvey, but he will be better. Will be good to go. As they look to try and round this corner, will they check? ดึงเลยดึง these สุดเลย more deep angles? Oh. They will, and it's Sato once again. A great round from him individually, and now Autumn has to try and take over versus 4 players. What Good the flash. fuck? It caught almost everybody, but 13 health. Time ticking against พรุ่ง him. นี้เป็นของคู่ที่ชนะครับพรุ่งเนี้ย And eventually he's going to need to swing out and get one of these Yeah, kills. He indeed. gets absolutely อย่า nothing. ลืมโหวตอย่าลืมโหวต A แชทเดี๋ยว pistol เป็นโหวต round นะ from Sato, even going to get the orb. And that will be Lev. 101. เชียร์คนอุดรบ้านเฮาอ่ะอุ้ยโคมอุ้ยเดินอแพทเมนต์นีออนไอ้แพทเมนต์ไอ้เดอเวเลว่ะ 4K focus there very much on Padman playing that waylay, a bit of a surprise element. แพทเมนต์เวเลฉันว่าไงวะ The waylay on the other side is the one opening up this map. A strong start to the defense for Leviathan. เอาแล้วจ้า They สุดหล่อ get ของผ sold ม the จะ fake, มาขับ but เค react ฝาก perfectly, กดไลค์กด punish on ตาม that ด้วย side นะ of the map. And the opening picks were ปิด sublime. โหวตปิดโหวตปิดโหว Now ต they get their reward. It's going to be a decent buy into this round. You know, for GE, win condition, or, well, not even win condition, but success condition, is just a couple of kills. It will make it somewhat costly for Leviathan if they can meet that goal. But as you can see, they're not very well armed. แข่ง5 วันติดใช่แล้ว W ครับ I think the other side of it for G is just orb collection. Yeah, with the Phoenix always. Try and get as many of them as you can. They were initially challenging for that A main control, but you can see the defenders are doing exactly the same thing. ชาเลนจ์ออฟหมดเลยว่ะ To build up their own ultimates, with Sato only being one away after he claims this orb. ผมมีรางไอโดมอย่าเพิ่ง Or เล่น just to make sure, ร้องไห้ as you sort of said, don't allow that Phoenix to build up anywhere near as much. 830 vs 840 For now, though, tentative in their play. Everybody's gained at least a little, but the fights will ใช่ seem ครับ quite โอพอลเลอร์ one-sided when they come to blows. ไม่ใช่อินดีธรรมชาติแบบ He's trading out those orbs, finding them early. That's fine. GE, as you said, steps closer to the Phoenix ult, but this is where I things shot should Pat. take Holy a turn fuck. for the worse for GE. They've had good impact to start the round. They've got their orbs. They've even got a kill. The plant being attempted but pushed back by salvos. Sight taken. It's definitely a bit spooky, but Leviathan have the upper hand in almost every fight. And now they've got the numbers. Yeah, they cleared the top site, and then anybody trying to claim any weaponry is being picked off as they go. พูดที่โก้อ่ะได้บอกมา Before being แพทเมน attempted. ต์เป็นเฟกใช่ไหมใช่แพทเมน And ต์ it เล่นได้ will หลาย not โล come through. A great start this time from Leviathan. And I think it is very important. Like, sure, it can happen. You're แต่ on your ถ้าเราเล่น opponent's สาย back ล่าง choice, แล้ว but we looked ช at นะ this ต้อง map แข่ง of ชนะอีกรอบ Fracture เพื่อเข้ารอบชิงไม่ใช่แล้ This ว is not ก็คือ one ต้อง of ช your นะอีก greatest 2 รอบ picks. It feels like you picked it as a counter to your opponents because they were not good on it either. But with the start that they've had, now we get into the main part of the match. The first purchase coming up for GE, and what will still be a pretty decent buy coming ซา up โต for มันเริ่มบ้าแล้ว Leviathan, อีก given ที the นั้นมันเริ่มบ้านี่ circumstances. น่ากลัวนะไม่บอกไว้ก่อนไอ้แม่งโหดจริงเลย Well, yeah, 4 players carrying those weapons through. I think they only lost the Stinger. Gonna be pretty happy with that on the defensive side. Coming through with a convergence pack. แบบนี้ให้ผมให้โกโบ Strong start. Orb ตัว was ตัว given ผมไม่ over เชื่อ to อยู่ King, so obviously some value put towards that rolling thunder in the minds of Leviathan, and you can see early aggression is already lined up. They popped the flash, and that's not even going to deter them as the reveal went up behind it. Leviathan keep pushing. It's a full south side crunch to start the opening pick, and they get out scot-free. Crystal and hold the line
on the other side. Wow. The Leviathan will be forced back in a 4v2. A nice พร้อมแล้วนะ attempt to make use of those weaker ซาโตะ weapons, กับเหม but ยจะให้ใครให้เหม GE ยวะ seemed more than ready for that pressure. It seemed like maybe they thought the convergence path had hit more people. ได้น้องซี I ใน think แช it มป์ maybe ไม่ only น่าครับ caught the one, or by the time they got there, it worn off. But it meant that there were spams going through those smokes, and ซีนายตีเกมก่อนเดี๋ยวบอกว่า GE ซี again, นาย something อะ they แชท did well in the previous ซีนาย match เรา was ตีเกมไว้ก่อนได้ไหม thrive under the pressure of what is an aggressive defense. Of course, this round expectation is still low. They didn't have the Vandals, they didn't have the Phantoms, no Operator just yet. The question becomes, how much damage can the remaining couple of players do? And I wonder if this will just become trying to พร้อมทั้ง catch วั them น on the เข้า exit. มาจัด FS ก็แพ้รถแม็กก็มีปัญหาตอนสตาร์ท It's probably where the most ฟา value กแม sits. น As time takes on, it becomes ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเรายังมีอีกรอบนึงอยู่เรามีอีกรอบนึงอยู่ Ollie towards main. I like this idea, keeping them locked in. มันได้ไปนะถ้ามันย้ายทีมเหรอ Wants to make this as เอาตังค์ costly ที่ไหน as มาฉีด possible, สัญญา but as ก่อน they นะดิ run in through it, he gets a shot on them. เราใช้เดี๋ยว And Crystal ได้ชา already โก้ let's go forward. Decent bit of damage done. I think that is going to be where it ends. Holding on to the Guardian, I mean, obviously an option for King. But he's going to keep pushing to look for that extra kill. And in the end, well, I suppose he gets an orb. Yeah, maybe having the additional value into his own ultimate versus the ones on the other side. I guess as well, when you look and there's already the Nightfall and the Run It Back online, you kind of go, okay, it doesn't really จะใช้ matter อะไรจะใช้ if เมาส์ I โน go พีดี down. 100x ครับ Patman's too far away. Yudaton is yet to get onto the board. ออกซี่เคยเล่นนานาชาติไหมหมายถึงว่าเคยเป็นมาสเตอร์อะไรไหมไม่เคย Particularly ปะ close. But this is where we see that ไม่น่ามา first แชทใช่ปะ fall ออก by. ซี่อ่ะ Can Leviathan start off strong as their opponents did on the last map? RG going to be climbing right back level again. Keep in mind the run it back is online for GE. Thanks to farming those orbs early on. Stunned to slow them down. In fact, it's going to be a push out of Leviathan. TikTok. That's beautiful. One and the salvos are sublime. But Yudoton seems to be making a good dent in this defense. He's taking ground on the other side. He's taking kills. ทำมันได้นะยูโดเท่เลยนะน้อง Answers even more. Javi alone with 3 to take down. He has at least got the spike, but he hasn't got a chance. That was fantastic. These are the sort of rounds that make you สวัส really ดีจ้า excited แม่ about สวัส a ดีค team รับ like เต้น Lev. ส้ม The ครั credit บ obviously has เอ to เวน go ล to งสายล่าง someone เหรอ like ครับใช่ครับ Ono, where they've clearly just practiced these ส sort วัสดี of ครับผม plays. Even when the Nightfall goes through on the other side, they เอ้ย dive W ว่ะ over the top of it. Stun into the corner as well. Then the salvos come in. Like, that is timing of gods. Like, that's exactly what you want to see from them on this W defensive set up, side. W This set up. isn't a team that has just picked a weakness of an opponent. เมาส์ This ค้าง is a เมาส์หลุด team บ่อย that จัด has ไม่ใช่ preparation in place. And that's always ผู้ been อ่ะ where this squad ตัวเดียว has กัน been the ตัว most เดียวกันไหม exciting. เหรอเดี๋ยวไปเปิดดูนะเสียงมันโอเคใช่ไหม Looking คุ้มรา much คาด้วย more comfortable, much more like themselves. In that previous round, especially considering that was the full แล้วเส้น buy บัง that ล่ะ had เส้ the น run กั it ว back. It was a big เจอกันแชมเปี้ยนเว้ย danger for Leviathan to face off against, and they have dealt with it wonderfully. They were ทำไม behind จะ in ไม่ the มา ult วิ่งปา economy, ต้อง but โก by the time the full พูด buy ออกไปเหรอ comes up for GE, they should very much be catching up. And those dangers of the early half dealt with beautifully. Neon inside the smoke. He shouldn't be pushing just yet. Look at the south side Wait, of the the bad map. flash. What the So fuck? many players สนุกไหม on the defensive side are flooding in through it, and they'll even have a chance to stop this spike plant if GE were to take. Well, yeah, if they're to keep taking this long. Maybe trying to bait players in. Bait the salvos. Instead, maybe planning a switch up through the spawn, but the problem is that flank has now come through. They're making the realization of, okay, we need to take some ground, and that forces them towards King, who's just been waiting. That's what he's been doing the entirety of the round, just sitting there. And this is perfection from Lev. They slowly GE takes just that little bit too long to get the spike plant down. And they're going to come out of this one squeaky clean. Yeah, GE weren't expecting to have such a heavy flank behind them that quickly. ดูไม่ได้เลย You can see they were trying to bait the salvos out, thinking that there would be a retake attempt from Leviathan from the spawn. And also, considering the round that just หลังแพ้ happened, เป็นเล็กก็แพ้ยาวๆเลยเหรอ themselves for an เออ attack, หว่าก็แพ้เป็นเล็กแพ้ EWC dumpstered by utility ultimates and full-on aggression. เชี่ย Of course, they expected the faster ก็ใช่ retake, นะเว้ย but delaying that time and running the clock down just allowed that flank to come all the way through. ไอ้ So เมาส์ครับ far, global it มา very much แก้แผน feels หน่อย like a shoe on the other foot. In the last map, GE, they ไอ้จัด played the map กูไม่อินหร better, อ but now it's Leviathan's turn. ใจเย็น Coinbase win condition. I think the มีโอกาส the มี thing โอกาส that we อยู่ saw ไอ้เช่น talked มันดู about หล่ออย่างวะ with
this Leviathan ไม่รู้ที่ squad รู้ is พี่เกมกูลง it's เอ the เวนต์อัน team ดิฟิต that ได้ไป has the เรียบ setup ร้อย versus the team that has the counter. It doesn't look เพราะนั่น right ติด now กับเซน like มาไหม GE ครับ have ไอ้ the นี่บูล counter. ลี่นะ They've swapped out their composition a lot. They've even put players onto uncharacteristic roles. Of course, Patman's normally someone that we see on like the initiator or controller. Like that's where he's been kind of flexing over the last few months. แทนใครเหรอผมไม่รู้ว่าดิบอลจะกลับมาไหมผมไม่รู้ครับเพราะว่าอย่าลืมกูเซนมีฟาสเป็นสำรองอยู่ด้วย They weren't taking too much in terms of risks. So I They have were no surrounding them. They were very patient, and it seems like even though maybe many doesn't like the ไอ้เหี้ย Agent ไม่ King กิน is อาหาร on ไทย King's อร่อยเลยนะ Weeds สัตว์ have been very, very good. Absolutely. So far, GE being ฟ้ามันหมายถึงว่า outclassed, the game ในอนาคต plan's ไง been working, but แต่ถ้าหาก now ว่า they've ฟ้า taken มา a ลอนดอน moment ไม่ได้ to มานะ chat with Frost, and it looked like he was ดู in ฟรอสไทม์เอา wrap-up แพช mode. ชั่นละ There's certainly a lot of notes to hand out. คุณได้ครับ Can แช they ร์ apply ซิ them? วครับ And they น้า now ต้อง start ซี to chip away at that lead. Leviathan have claimed their first time in the จะเป็น lead แพ้ in the ตกรอบไหม series. รอบหน้า ถ้าแพ้ก็ Well, ตกรอบ they're not looking to let go of it. Not early stun. โอเค They love this north side crunch, and they're doing it again from either side. เอาสุดว่ะเอาสุดว่ะ Sent through in เอาสุดว่ะ towards that spawn area. มันเป็นทีมเพื่อนเลยไอ้เหี้ยใครสลิง You ไป can see they're just trying to survive, and the salvos again causing so many ใครสลิง issues. ไปวะ Uniton just โอ้ wants to ยู hold โด it. Done very well from that position. The issue, though, เว้ย is he was in control of the spike. Yeah, that's going to be a big problem. You take a look at Autumn right now towards the B site. Maybe he has a chance to run it back, but no one to defend him. วันนี้จัดไอ้ Likely วันนี้ be ค a รับ death sentence on Dish. Well, you're going to have to walk into the op of Shadow, which is เฮีย not going to be a แต่แผ fun นมันดี fight ว่ะ to เลฟ take แม่ง for เทคโคตรโหด anybody. เลยว่ะเฮียจากของโคตรดีอะ This is where it starts. I do think Oh, we're they're going to fucked. see that run it back Bang. into play, but they're already a man down, and in fact, no chance to pop that ult. Neon's ahead of the fight, and Javi might even be forced into a save at this point. The credit's not looking good. ใครบุก Across ใคร the กัน board, เมาเลย carrying เฮีย this rifle forward isn't ไม่ exactly จะ going แบ to บ help ขัดตั้งโต๊ะหรือบนโต๊ะขัดมันเป็นมือไอ้ that แขน much, but แขนอะ it's probably better than throwing it away. Again, I have to just give plaudits over to Leviathan and their sort of crunch plays towards that north side of ไอ้ the เมาส์มา map. โดนว่ะ It seems like เฮ้ย even โก from โบ the two โดน players มา that เนี่ย they knew โดนมาเนี่ย they knew that that would be a possibility, and I wonder if there will have to be the switch ยัง up ไง from G to almost have a bit of pack mentality, or even just be patient a little bit further back in the first few seconds of the round. The problem though is you look at where those players died. They are so ขอบ far คุณตัวนี้ into นะครับขอบ their คุณทุก own คนนะ spawn area that you almost feel like, well, they were left with nowhere to stand, and it's those reactive salvos coming out from blows going like, okay, there's พอไว้ players here, ผม we มี know ที่ where วาง they แล้วผมก็เหมือน are. กัน Let's force them into awkward ไม่แต่ผมใช้ positions. ขาจับมันเก่ามากเลยเว้ยผมไม่ Communication ได้ needing ซื้อ to be ของ on ตัวนี้ point, มา but เว้ย also just those set plays out from Lev working once again. แปซิฟิกโดนหมดวันนี้หรอไม่เอา I was happy to see him try to save that and Javi's front was because they were one away from the orbital strike, but Neon's gone and found an orb in the meantime. There's plenty of them on offer here. มันไม่กลัวใครดูตอนมันแข่งในโซนตอนมันจะแพ้มันนัดของเราเซตกันได้ว่าโคตร This is a big advantage for Leviathan in scoreline and ult เดี๋ยวนี้ economy. แก And so เดี๋ยว far นี้ it แก feels like อย่า they're จีจริง miles ไหม ahead จริ in ง terms of controlling ว่าแต่ the เมื่อ map. กี้เล่นมาเล่นดีอะต้องให้ว่ะ After the pause, nothing to write home about for G. The same problem there. The crunches from Leviathan working well. You said the north side crunch, it's where they've been more impressive, but they've been very proactive, even on that south side. Every round, it feels like they have space that they need to take a mission objective. And so far, G cannot deny those objectives. Yeah, Patman's going to have to drop out of there. That's only a small amount of damage. Teammate. Thankfully, เขา yeah. จะซับโซนนิวเอสอาร์ซาโตโมเดนเอสอาร์ Spike planted. Utility causing him a couple of กูคิดอ issues, ย่าง of นี้ course. Look at เอ the ฟเฟกต์เป็น weapon ไงแพ้ครับ Uniton. จะไปเล่นใครทีวันเสาร์หรืออาทิตย์นี้แหละ Force ครับ activated. They've realized that there is an opportunity for them to take this one away. Oh my Wait, who goodness, shot that? Lincoln, you Ooh, missed it. Yudo, It's a huh? force with two, but the pistols What a certainly save, not Yudo. slacking in this round either, but another Whoa, Yudo. time to seal it in. A thrifty win for 5 Okay. to 2. That's not the round I thought G would come out with. Yeah, MasterCard Thrifty that will give them ปิดตาเชมเอาอะไรปิดตาเชมเอาไวเปอร์สาม because โค that ค was รับ the thing. This was just one of those opportunities where you see ผมตัดยูโดน้อง that site almost โอ้โห gifted over to them. ดับบิว They จัดเลยว่ะ managed to avoid a lot of that early aggression, and when they get into the post bar, you have โอ้ Tom with that free เฮ้ operator ย in hand. เฮ้ยโดนแชมเบอร์อีกนึงอะวะ Those are the moments that we saw from him all the way through the first map. A confidence booster, and seemingly part of the plan once again. But of course, the opponents are going to adapt to this ปิด early ตาใช้ salvos แค operator ปคันแล้วตอน posted นี้ up. ต่ออะ
Even having some support in the close corner as well from Spikesy, and he can stun them
แต่ก่อนใช้พี่เมียนะไอ้เหี้ยแคปคัทแม่งเร็วกว่าง่ายกว่าเยอะเลยว่ะสายล่างวันอังคารนะครับเอฟเอสอะ First shot fired. ไม่ได้ใช้ AI ตัดโอ้เฮลนาเบ Space in quickly. Going through the smoke though. That doesn't work for the bait play. Instead, Spikescene has to take the fight in the open. It's questionable. Maybe a little bit of impatience there for Leviathan, and well, the punish is massive, faking out that A side as well. This is what we said in the last map worked so often. They put pressure on one side of the map, entice เวลายังไม่รู้ครับต้องเขารอจับสายใหม่ก่อนนะน้องเดี๋ยวจะรู้ว่า It's gonna come in too late. Neon's in a lot of trouble with so many players there to fight. You feel like he never stood a chance, but Blows steps right in for the same battle. He's down to 45 health. เซฟสวยโกโบเริ่มมา The greatest of positions with วีซีกับวีสามอันไหนดีกว่ากันนะครับวีซีครับของใหม่มันก็ไม่ได้ต่างอะไรมากหรอกครับ A good resurgence. พรุ่งนี้มีแข่งไหมพรุ่งนี้ก็มีพรุ่งนี้ชนะเจอกันวันอังคารแพ้เจอกัน We get the same as the last where they just get blitzed out of the map, but Pause comes in. The operator as well for Yudotan has definitely been a difference maker, but also just pushing that south A side of the map has been far more victorious, and the risks being taken. You can understand it. They've been so confident in how they played in the last few rounds. That's why Leviathan forced that issue, but then it really does put Spikescene in a spot where he kind of has to go ham there or they lose the round. I don't even hate the walk through the smoke because he didn't know they were there, and what's been working for Leviathan, their win condition has been taking that space. As we said, start around, they say, we're going to fight here. And they fight for that control no matter what. So this time there's a bait, nobody steps into the bait, and eventually you think, okay, well, let's get our early flank going. And worst case, I pop one and get back out, but instead, the round crumbles as a result. And that's a good adaptation from G to play that much more patiently on this attack side. Wait for Leviathan to make the mistake, because so far they have given you fights. This time G take them on favorable. มีนักแข่งอินเดียไหมเฮียโกโบไม่มีสักคนทีมอินเดีย Into the operator. Yeah, I'm pretty sure he got blinded there. โอ้แล้วเมื่อกี้ไปโดนสโลว์นาวแล้ว To try and flee, no, they want to try and fight this. They get that opening. Yudotan has been sublime, by the way. I think that's the third round in a row that he has found an easy pick. อ๋อตอนนี้นะ Full blind, just hit the shot. เย้ยผมขอไม่กว่าจะขอได้ด้วยนะ Stun will force them back. Nightfall. And Patman has gone down in response. They have the ult ready to try and trap them, but they've avoided it. Well, this is a much slower turn back to the other direction, though, from G. Might start to think that, yes, this worked before, right? Going to the A site. Look where the spike is. It might not be what's happening. But they've done this. They faked one side and pushed up the other. This time, Prowler goes towards A. Leviathan think that the play has switched up, but they find out that it hasn't. Now a man lowered down, and the blaze covers across the site. Blows, though. A crucial kill up top. It's given them somewhere to fight from, but then the double to triple fake becomes the quadruple. They're back to the A site. 30 seconds left. I don't know how G keep doing this, but the ruse is sold every time, no matter how many times. And every time it feels like somebody is waiting for just an over-eager peek. Like, you can understand it. You're trying to figure out where they're going. You're trying to work out the position of these players, and every time Yudotan is just there waiting. His third operator pick, where somebody has just tried to jiggle the angle, and he hasn't been missing. 12 and 5, by the way, while they are currently still behind in the map. He's been a huge part of this turning around. And for Sato, no choice but to flee and try and save it. And I agree with you. I think that although we talk about the counters, we talk about those plays being made by G, I think Harvey needs to be given a lot of credit here, because I'm sure there's help from players feeding him information. But somebody is having in those mid-rounds to make those calls, and over the last couple of rounds, he's often been the one walking into that empty space. And what's impressive about it is I can't really recall him getting punished for it that often. His success rate is huge. Either in just avoiding the unfavorable fights. There you go, full blind. Space after. Yeah, that's certainly an unlucky start.
if ever I've seen one, but from there, G ต้องห้ามถามแต่แล้วตีตลาดฝั่งไทยเหรอ and it makes me grateful that we ผมมา changed โปรโม our ท global setup. e-sport เหรอ Back in the เห็น old ว่าไง days, we used to have the coach on the stage Let's as go well. number I think stay the my only thing friend I'd hate more Buy than the playing GE against Classic Frost's โอเค team would be ได้ having ปะวะ to look up and see เหมือนดีวะ who เหมือนดีวะ actually เหมือนดีวะ owns the stage. Just that ได้ big ได้ปะได้ปะได้ปะ smile on his face every time พวก around คุณ like that ซื้อ map. คลาสสิก global เลยกันหรือยัง From Leviathan. ได้ไหมอันนี้ได้ไหมอันนี้ได้ไหมอันนี้ได้ไหม We're slipping back ถ้า to ยัง Pearl. อย่าลืมไป We're กด slipping ซื้อ back กัน to ด้วยนะ GE, having a lot more control than we want them to. น่าได้แล้ววิธีการพูดได้ไหม difficult as well สปอยอ่ะ again like talking of that Coinbase win condition like พูดนี่ไม่ใครเป็นสามีครับมี at the beginning of this map they had those sort of ไม่ได้หรอ aggressive set play rounds that were working out wonderfully and I think in the เย้ย last แล้ว round, ทีวันอ่ะพูดเกาหลีได้ไหมชิบหายละ have the same set เอิน play ยุ่ง to กัน try เสียว and go for that deep B presence and you get domed ที่ by วัน a เนี่ย full blinded guy พูดได้แค่นี้แหละ who's just holding อุ้ the ยใครเป็นเชี่ยอะไรอ่ะ operator. So it's a rough one to try and go out of a pause with because you kind of sit there and go well, was it the wrong play? No, not really. But Yudaton has been turning this game. ฮัลโหลครับหลวงพี่ครับ เหมือนที่ลอนดอนมีผีครับ 12 and 5. I หลวง mean, พี่ครับ his impact has been ช่วยนะครับ tangible ไล่ from ผี the ไง very ครับ ตอนเนี้ย get-go. ผี4 คน The นะครับ second he got the off, เฮ้ย that was it. That's where things turned around. But I mean, even on the last อะไรวะ map น่ะ as well, like he's had some crazy rounds, but seeing him run away with it like เชี่ยอ this ย่างนี้ for ไม่ขายแล้วนะ Leviathan, ที it's หลัง gotta เอ be อ spooky. And that timeout, no doubt. แม่งข้าม Necessarily เหี้ย about น่ะ Yudaton, more กู about ว่า how เกิน he's given those opportunities to catch those แม่งเละ rotates แพ้ in นี่ the แม่ง late round. เป็นยังไง How วะ The map is being pushed and pulled out of their hands. This time, Leviathan start in the spawn. 3 players ไม่ waiting ได้แพ้ there. ครับกัส So they can react quite quickly to this more direct play from GE. Ali Molotov. แต่แพ้สลิงแตกเชียร์โดนแมปแรกไปเหรอสลิงแตกเลยเหรอ Closer Oh my angles. God, look at him. Look at him. Yeah, it's every round. The Harvey is just claiming space. The problem is they're already into the tower, but now realizing how far back they are playing, that cosmic divide is just a general irritation. They can get into a post. The backstab is going to be so far behind, by the way. So if they're too slow, Harvey might just kill all โดน of ดื้อ them. 5 ตัวสไปเดอร์แมน For these flanks before, map control's always been punished by them going back in the other direction. The 1-for-1 trades though, good to start. Nah, Autumn, you had a flash, bro. Leviathan pick up the pace towards the site, but a familiar foe, Crystal and Yudaton stand in the way. Now just the one. Yudaton's got the angle, but not the shot. Sato, the one with the pressure though, he has to move to the site, has to start that defuse, swaps out for a rifle now in the ult. It's caught him, but he's actually out wide. Wait, what, Lord? Now the time on his side as it keeps on ticking. Oh, good on! Unstoppable! Oh my God! Yeah. I thought he had him. I'll be honest. I think the choices made there by Sato were the right one. Avoid the fight. Slow him down. You probably at least get it to half. Buy yourself some extra time, and then maybe go in for the kill. Instead, this guy's built diff. Balls of Steel just runs. This guy's built diff. And he knows he's hitting that shot. Why wouldn't Yeah, he? Nobody's even close to him on the scoreboard right now. 5-5. From a massive deficit, It's time came off. To potentially take it Overheated, bro. Finally There's some more. their demon, and maybe they've angered Sato in the process. The danger man is down. In fact, Game a few of themเลย are. Batman ขอรีบ and หลุดโกนหน่อย Javi เฮีย all ต้อง that ยิงเย remains. อะๆมาน้อง What a ชาย great start for Leviathan. The lead may be back in their hands momentarily. And with it being only Sato that gets dropped for his trouble. Doing a thing. Leviathan play this nice and safe. Passive on B. Ready to play the retake, knowing the numbers are by their side, and it means GE are the ones that have to take a risk. That risk means running into the numbers. ฮาวิคนประเทศอะไรครับฮาวิ His ฟิลิปปินส์ครับ attempt to make this difficult situation that bit more manageable has left Javi in one that I think we all know the conclusion to. Leviathan have เกมนี้ครับ found ตึงไหม their เกมนี้ตึง sixth กว่าเกมนี้แล้ว and ตึงเลย taken back the lead. แต่แบบโหดไอ้นี่นะครับแบบโหดเละอ่ะเอ้ยตบมือหน่อยไอ้เหี้ยเฮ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 ้ยตบเถอะกูขอร้องละตบเถอะ Come on. กูขอร้องละเฮ้ย Come on now, don't you can't do this to him. อย่า Someone say something. Please. Have we frozen in time? Yeah. There we go. ได้ไอ้ยันรัวจัดไอ้ยัย Sato, though.
ทั้งรั่วเลยอ่ะ That was one where it genuinely felt like they made him angry. อันนี้ดี Something to ignite them after 4 rounds lost in a row. เยอะแล้วมันไม่เรียกแล้วมันยืนมองอย่างเดียวแหละมาไหล There's still plenty to the purchase. An operator handed over to Patman. Of course, they've got the credits to spend. The tour de force available for Yudotan as well. As if he wasn't already. พี่แบบพี่บัวเหรอมันคืออารมณ์อย่างเงี้ยใช่ไหม Sato has looked to try and B main control instead on towards their south side. ในนี้ถ่ายแล้วได้ขนาดโอ้ยเขาขับลิกซี่เดี๋ยวไปดูนะ This is it. What won them the last round? เมื่อคุณร้อยจัดเล่นแอลแล้วเป็นแบบนี้ฮะไม่ใช่มั้ง Goes to GE. And it will be a battle between these two. I suppose it's fitting. ไม่ใช่มั้ง B main control taken by Sato, but Yudotan walks up right behind him. And now it's a patience game, a waiting game. Perhaps the smoke up though allows Yudotan to close that distance that little bit further. And King with a dip. Why not? That shot didn't land. Right past Sato, and now he knows exactly where to look. Even still. Spike planted. Post plant. Available on Patman. Looking to try and get aggressive again. It's Sato to win the battle. ไม่น่าเลย Give them that man advantage. Give them an opportunity to at least go in with a lead after the start they had, but Harvey's having none of it. Already clearing one, but he's stunned up. Trade immediately from Patman. ตันโดนนั่นน่ะ As they look to walk in together, the shot's not quite landing though. Even still, it will come down to just one. W play. Pan open. Is making his way to the site, needs to bait someone into a fight, and Autumn just isn't giving anything away. He knows his teammate is sitting in the corner, will go down the spam. Not quite landing, and Autumn knows he's got him dead to rights at this point. Even at the half, 6-6. Well, it's a nail biter of a Make good, bro. Let's go, bro. ผมเล่นเชมเบอร์แต่ไม่ชอบเล่นออฟเดบายโอ้ยไม่คุ้มอ่ะน้องต้องเล่นจริงเหรอออฟอ่ะเชนงานมาตัดตุ๊ดใช่หรอคนนั้นสิเยอะตอนนี้ก็ยังเยอะอยู่ไหมล้วนน้อยแหละต่อไปเตรียมตัวตามไปเตรียมตัวเนี่ยเขาดูในงานหน่อยเฮ้ย W จุดW ถือว่าเราได้ไปโผล่งานแล้วไปถ่ายกับพี่ทีมแล้วก็ไอคิวมาคนเริ่มออกเหรอเฮ้ยขอบคุณครับ W ครับไม่ได้เอากระดาษมาเป็นอันนี้ก็ได้อยู่ W จัดI actually feel very teary-eyed, and I'm very proud to see him on stage, live and in person. Is it quite nerve-wracking? มึงดูตารางที่ไหนเนี่ยมึงจ่ายเขาเหรอเหมือนว่าเหมือนจริงเหรออันนี้เหมือนจริงไหมเหมือนจริงไหมทุกคนเต็ม10เท่าไหร่ครับวาดรูปอ่ะน้องไอจีเหรอเดี๋ยวถ้าแท็กมาเดี๋ยวจะกดรีพายไปนะใช่นี่วิววิ่งปาร์ตี้ที่วิววิ่งปาร์ตี้นี่เขาถ่ายมามีบรรยากาศเพิ่มคืออะไรเนี่ยนี่บรรยากาศในงานคนก็เยอะอยู่นะ All we can do is like support him whatever he wanted ใช่ไหม So when he told us that he's going to global esports แต่ร้านเหล้าอ่ะ W แบบเฮ้ย giving all the support that he needs Well, Elizabeth, I think you being here คนเยอะมากเอาดี so thank you so much for talking to me. Good luck to สกินใหม่เป็นไงพี่เฉยๆป่ะบาท300ใบแป๊บเดียวหมดเหมือนจะมีจุดเหมือนหล่อพลอยเด็กไปไม่ได้มันต้องอายุเท่าไหร่นะ20ได้ป่ะร้านเหล้าอ่ะโอ้ยWhere does your allegiance lie? It's just difficult at this point. I think the fact that แต่มันขาดจัดไปก็เหมือนบาร์ซ่าขาดเมสซี่โอ้โหก็เกินไปหรือเปล่าแกไอ้จุดมาหรอจุดก็อยากมาแต่ถ้าไปแล้วมันจะไม่ได้สตรีมมาสิใช่ไหม The question though is going into the defense, can Yudotan keep it up? You'd expect แบบมาแล้วต้องมีใบรับรอง opportunities and with how aggressive this composition can be. ไอ้เมื่อกี้เขาผีเข้าอีกแล้วนะเว้ยBut it is a lot to ask because let's be real, they would not have 6 rounds on the board if he wasn't playing the way he is. บัตรงานเท่าไหร่100 บาทในบอกไม่กินเหล้าไม่ใช่บอกกินน้อยลง
They've had time to chat with their coaches, and we've certainly seen the coach waffle. Around 13 kicks off with GE on the defensive side, and Leviathan, although they've cleared a lot of space, towards B, they put a lot of numbers there. ให้เดานะ It will be the A site that is the ultimate target. Wrap back in comes in just as GE flee the B site and put numbers and boots back on the ground here. And then Leviathan go the other direction. Early on, you know, I'd even expect this to be about orbs, but จริงเหรอเดี๋ยวนะมันจริงไหนรอดูคลิปเราน่าจะไม่ฟรีอาจจะฟรีแบบแก้วเดียวมั้งหรืออาหารอย่างหนึ่งอะไรเงี้ยแอลจะดื่มครึ่งดื่มอื่นมาไม่ใช่เฮ้ยทำไมเสียงมันมาก่อนวะตะคมเอาที่ฮัลโหลครับบอดคาสครับคมบอดคาสครับแก้หน่อยครับ Remove. Look at all the assists that came through onto Yudaton. The Pac-Man, he's trying to be cheeky. Understandable, but trades him out. Advantage firmly garnered by King. 30 seconds left. And now Crystal, 14 HP, 3 to find. All of them healthier than him. It's going to be deadly. Well, to almost everyone up until he hits that shot. In the end, it's Sato. ไม่มันของกูหรืออะไรวะ Reclaim their lead with a เอฟเฟกต์กับ pistol. ฟูดใครชนะฟูดครับผมแล้วมึงเช็คแบบ Look at Sato trying to hype up the crowd, hype up his team, I'm sure as well. Yeah, absolutely. Look, when you're having a game like Audio delay, trying to ไม่ใช่ inject กูอะ that energy into the rest, and no doubt King's feeling น้องซาโตะเหมือนโนบิตะเลยเหรอขออนุญาตรีเฟรนนะครับ this pistol. แต่ดูครับ A bit of a โอเคมาละ confidence builder for him and for Leviathan as they find their way back into the lead. Strange attack side there. It looked like they expected some aggression out of G in that pistol. Looking forward on B, going under, walking back to A main, clearing it out. But in the end, they found the easier site to push into and traded out those kills very nicely. 7-6. จกเห็น The lead มึ in ง the ใคร half เคยเห็น should คลิปคน follow. ขับมอเตอร์ไซค์แล้วจกเห็นปะวะ Stronger as they're now up against Classics. Again, we're going to see the same from Global Esports. They want to try and get as many orbs for Autumn as possible. North side A taken. On the other side of the map, they've just left Yudoton. จบไม่ใช่เขาทำท่าแบบซิกเซเว่นมาขับมอเตอร์ไซค์ โดยที่ไม่ใช่ Neon and Sato have done a fantastic job. Now it leaves just one. Spike not going to be planted just yet. Counter flash will leave him completely blind, and in the end, it's actually the flank from Sato that clears him. Orbs collected for the duelist. A few for the other side. ขับบิ๊กไบค์ Lead extended for Leviathan. ไม่ขับมอเตอร์ไซค์ขับบิ๊กไบค์ไม่ก็แบบไม้แบบ Definitely seemed like a ไม้ danger แม่ง when โคตรเหี้ย Yudoton was under. Heard two players go towards B. Because the immediate call there is for those guys in A main to just run it down. รั่วดูกูหายดูยัดมึงรั่วจริง They had the numbers, but they didn't have the weaponry. A big round from Sato as well to give them a 7. Put him 17 and 8. เราดีไหม Tied up with Yudoton. อยากดื่มก็เอาเลยไม่ใช่เดี๋ยวไม่ฮาเดี๋ยวหายดู That may change here, but it's a very strong bonus round for this attacking side. They've got a lot of rifles to work with. And of course, pack mentality prevails even with SMGs at times. Great pickup by Crystal, though. And they're ready for the player to try and swing out through top. It's going to be Autumn taking the fight with his ultimate. They know how important keeping this round clean will be. เฮ้ยดูหลังให้เลยนะโอเค One of the weaker weapons. Unless blows can hit a wonderful timing, they're already going to be spotting him. He is currently completely isolated. In fact, every fight that would be taken by Leviathan here would be isolated. That might be the easiest kill he's had so far today. Flawless, but you know what? A flank. Nice. Down to just one, and in the end, Global Esports. พรุ่งนี้มากี่โมงพรุ่งนี้ไม่มีพับจีแล้วเนาะก็อาจจะมากดแรงก่อนว่ะ Yeah, considering what they were up against, it's almost comfortably ดู making เซิร์ฟเวอร์มีปัญหาเลยต้องไปดูวันหลังไม่มาสายแล้วสัญญาจัดไปอีกเคงั้นก็มาก่อนเนาะแต่เคลียร์แล้วใช่ไหม When you lose spike scene right away, พรุ่งนี้อาจจะมากดแรงก่อนแล้วก็ค่อยมาสักกี่โมงอ่ะ6 โมงทุ่มหนึ่ง They made a more direct play, and เดี๋ยวเขาจะจับสายใหม่ครับมาเล่นบูบ้าเหรอมาเล่นอะไรชิวๆก่อนนะ Be something they look to exploit, but for now it looks like again แรงหน่อยจัดไปเขียวคนอื่นกูไม่ไปหรอกครับเขียวอ่ะ We will have a pacey attempt. Whether this is for the orb, I'm not even sure because with no กูมัน presence อิม elsewhere มอร์ทัล on the เลย map, you almost have to play this as a straight up hit. เดี๋ยวอาจจะมาแข่งเลยวะเพราะว่า2 วันที่ผ่านมาแล้วก็12 ชั่วโมงแล้วนะวันละ12 ชั่วโมงนะสวยสวยพอแล้วโอเคสวยครับ
This was an early clear of the south side, and now they go running in towards Neon. Be careful. เกม3ไม่รู้จีบใครแล้วอ่ะ Proven time and time again that on the skill scale, ไฟจะ he's แตกวันเดิม almost ticking off it. FSC ทีวันไหนอ่ะวันอังคารนะครับแชท Minecraft Be crazy to believe. มาเล่นเกมให้ฉันดูบ้างได้มาอยากกดแรงแหละอยากไต่แรงเนี่ย 2 away from an orbital strike. Big mistakes would be needed to even give him a chance. ดูเกมผีเหรอ Right away, look at Yudaton on the other side of the map. He's fallen เฮ้ยคิลเลอร์สวัสดีครับ ไหนน่าใช่นะกวนอาจจะใช่ Just catch the info and TP right out. There is no escape ทำไมมันแบนวะ at this stage. The only way is forward, and with 20 seconds left. คิลเลอร์สบายดีไหม If he doesn't decide to move, EV 2มาเมื่อไหร่ไปจูนน่าจะอาทิตย์หน้าเฮ้ยหมายถึงว่ากลางอาทิตย์นี้มั้งอาจจะตัดแต่ยอดไม่ค่อยดีเลยไม่คิดว่าตัดดีไหมอุ้ยเฮ้ยทำเกี้ยกันอ่ะ Maybe waited a little too long to get that one going, but I'll be honest. เฮ้ย Nervous for a second there. Yeah, I think if it wasn't for having just sat in the site, I would have been sweating for them. But even still, it's a lot of damage, considering how clean everything was at the beginning. But this was also just pretty much setting up in that 1-4 for the side of GE. They had 3 players pushing that south side of the map, and when Harvey spots everything, and I think they put a prowler all the way through in towards the spawn. They go, okay, well, there's no one on this south side. They have to be on the north, and everybody rotates in. เกมนี้สู้เกมกว่าไม่ได้เลยจริงเรื่องบทเรื่องการแสดง It becomes pretty obvious where they may be. The wall's closing in quicker than expected. On Leviathan in that previous round, they are denied any presence here towards A main by the Molly. ขอ3แบบบอโอ้ยมีสิทธิ์จะ2-0นะ Pack mentality's been adopted when it comes to the buy round, so you very much expect it to be the case here. เอาแบบวันอีก1รอบไงคิลเลอร์ is in their hands. Nothing in A main, nothing north side. You know it's a B hit. No brim come Astra หรอ You don't want to get too close to those pistols. You don't want to get overwhelmed by this push. Down below, a bit of an awkward battle. Wait, how? Okay. That's fallen. This now gets interesting, because a post-plant orbital strike is gone. Because Neon's died. That is unfortunate timing. King's done well. His ult's only 1 away, but I don't want to even talk about ults because the last time I did, somebody fell immediately. Weaponry retrieved by King. On the back of the pistol. Now Sato has an ult of his own. It's not going to connect. Crystal waiting on the other side, and they are being picked apart, losing every single fight versus weaker weaponry. And for Yudotan, he wants to try and save this, but Spikes is chasing him down. Looking to run after that operator, and he's got to be very careful here. There are multiple players trying to surround it onto him. They are Oh nah, that's a throw, bro. That's a fucking throw right there, bro. Mastercard Thrifty. พอทุกโปรไป2 ทีกูจะส่ง Lev right back in the แก lead. เรียบร้อย Right back on ดู their ดีก็มี feet. ปัญหาอาญา That's what you like to see. ก่อนอันนี้ก็พิมพ์อยู่โอ้แต่แชทมันรันเกินอ่ะตอนนั้นน่ะ as well, but the low buys, they always have such a cool idea with it. This one starts full south แกปาก side. กูมัน They ขี้ see เจอ the ว่ะ A ขอโทษ main ทีว่ะ aggression, so push back by it and say, okay, all eggs in one basket now. We know they're pushing there. Let's take the fight B main. And that happens to be the lighter side of the map. That happens to be where they can get in and get a plant. And that was already a success in my mind. They have to push into you. You get a couple of kills. You make it costly. And maybe the butterfly effect comes in by the end of the map. But instead, Leviathan steal a round that they had no right even competing for. And that has gotten a timeout from GE. ดูไม่เป็นตัวเองแต่มา GE โหดจัด ดิมโอ้ย W ครับเดี๋ยวดูซิเย็ดไม่ชอบอ่ะเฮ้ยไอ้ยังได้ว่ะเฮ้ย W จัดอ่ะอุ้ยขอบคุณครับบริการงาน W ว่ะเฮ้ย W จริง And I mentioned the potential for ultimates. They have a lot of them building up. But the one thing GE does have coming into this round is the ultimates already built. อย่างมันนะอย่าเขาบินมึงเลยจัดกูทำอะไรกูไม่ตื่นพรุ่งไปถึงเช้าเนี่ยนะตื่นเถอะ
Why? You know why? Will be shut down. The big gun removed from the round right away. ไปตามไม่ละเมอเดี๋ยวไปตามไปดูห้องดิสห้องมีมา Not much more hope remains. คุยหัวหน้ากูด้วย The other side, some players will be caught, but others won't. สวย The stuns go in right away. นี่บรรยากาศหลังงานจบไม่เอาอนุญาตเลยเธอไอ้เหี้ย Can GE hope for in a fight like อย่า that? เลยเธอ Spike up for grabs if they could win it, and Patman's thinking about it. He's got a rifle, but the Oh, high-low Pat, yeah, setup on the other Pat, side Pat, could Pat, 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 completely Pat. decimate any chance. What are we doing? What are we doing, guys? Finding the kill, and now almost every danger has been removed from that defensive arsenal. They turn around. Nice. Okay. For a second, it looked like that. Clearly, the Spidey senses were tingling. มาต่อไปต่อที่ไหนเนี่ยวันจันทร์เนี่ยนะอ๋อมันคืนวันอาทิตย์นี่หว่ากูลืมไปวะ Maybe there'll be one kill at least. There you go. They now know where the last man is, and shit. Okay, man. The whole team facing off against him. Leviathan extend their lead once more, but this will be the round that the pause was called for. ไม่แพ้เลยชนะครับแพ้ครับ We saw in the last half a fight back. โดนไหมเนี่ย global brought them level. ลาพักร้อนเลยลุย Going into that third and final map, you kind of feel like a lot of those veto advantages start to fade away. I think many, including myself, thought maybe even the split would be มีอันตีด้วยมั้งใช่ป่าวะ side of Leviathan. So although it may have started off as a แต่ว่ามือไม้ไหวเชื่อกูดิ to map 3, ไม่น่าว่ะ I'd almost start to say they're favored again. We've seen this approach from Leviathan on the defensive side. Now GE adopted 2 players left towards the spawn for that quick reaction, and the play coming towards B. The Rolling Thunder should completely ยูโดมึงบ้าเกินน้อง Chance for the operator to maybe land one, but no, TP taken back, and now full control for Leviathan, you would think. Running back sent in, they get one off of it, and another onto Sato, and the numbers now sitting 5v3. They haven't even planted the spike มึงเชียร์จีทำไมให้เลฟไรพลาดไม่ใช่หรอใช่ก็เผื่อไงคือกูว่าเชียร์จีอยู่แล้วกูรู้สึกเลฟมันจะไรใครวะมันอยู่แน่มันนอนเลย Spike seems done well. He's denied. กูยอมพิกเอ็มแตกให้โกโบไปtrade the problem though is ชนะ again in a deep position. And now the spike dropped in a bit of an awkward spot. They need Spikesy to basically go back in. Can you do it again? Can you get that space once more? Can you cause that distraction? The answer is no. GE respond in turn. คือพี่เกมก็เน้นถูกแต่ก็นะลินสองแชทมันไม่ใช่ลินสองแชทคือพี่เกมเราแบบตามวิเคราะห์ global เชียร์ด้วยใจยอมแต่พอมันแต่งแล้วเอฟเฟนแล้วหรือเปล่า Indeed, the fact they can just fight right back into this one. The lead isn't stolen out of their hands just yet, but looking much more calm and comfortable in that. Again, being set for those op shots, and it feels like when he goes pushing in at the start of the round, Sato has his number. It's a lot of connections coming out of the waylay on the ต้องมีคนแบบน้องสักตัวเนาะอันนี้จริงนะ and those retakes. มันต้องไฮป์หน่อย Leviathan's had so much value. Got to keep him alive. ใครสนุกมากชิวหยับได้ไว้วันใครไม่รู้รอบหน้าถ้ามีจัดอีกอาจจะใครไม่รู้ไม่อยากไปแต่มันก็แบบมันไม่ได้เป็นสตรีมมา4ใช่ไหมตัดเองเลยเหรอเอาป่ะตัดเองเลยป่ะ I don't think that was the plan, but he's held the ground to an extent. กำขึ่ง Meantime, the rest of the team กำขึ่งgo rotating to the other side. Deep control on the north side of the map from Globo, and as you said, Phoenix who was on the other side is now waiting for them on this one. ก็เป็นJJaz แบบแฟนมิตรแล้วก็บอลปาร์ตี้เดือดเลยนะเว้ย At least running all the way through, but Autumn already looking to try and flank back around through that north side, which they kept control of. Flash going to come out up top. It's devastating, but the shots don't land. Leviathan find everything, and now a 5v2. Well, we said the ops being good on retakes, but he'd have to be great to stand even a chance. Batman by his side. Isolated in the open, and it's an easy convert for Leviathan. 11-9 now. เกมหน้ายังมีความหวังอยู่เฟสผมก่อนละเรายังหวังอยู่เนาะ GE จัดซื้อไปแล้วครับกูซื้อไปตอนไหนก่อนได้ดีซื้อกูไปตอนไหนก่อนไม่นะครับสังกัดไหนพร้อมเข้านะครับกูไม่ทำงานละถามกูดูทรงยังไงก็แม่โอ้ยขอบคุณครับ500ก็ยอมหรอกมือไปแต่ก็ยากนะเดี๋ยวเราไม่รู้เดี๋ยวเราไปคุยดูกับผู้ใหญ่
ที่รู้จัก And him ที่ versus พอแบบนี้ได้สนับส Yudotan นุ has น been ได้ a fun battle, but I'll be honest, he started to take over it. Patman, though, will finally shut this man down. That might be a good opportunity for them to find a response. โอเคไหม Nice push up in A main. It looked like they take some blows for that, but it's well after the fight. By the time that anything's landed for ผมลงไปเทีย Leviathan, กลับบ้าน 2 กลับไปทำ versus เทีย 4 needed. ไม่ Sure, พอ they've ก got ปวด ultis, ท้องอีก but this ไปกลับ isn't บ้าน the ดีครับ round โอ for ม them, surely. It looks like a write-off and stepping into the off, this time in the hands of Patman, but the result is no different. A body on the floor, and it's not a defender. Spike Zine, the last one standing, 4 players to take down. This would put Leviathan up to 12. It'd probably win them the map, but it's an impossible task. GE fight their way back to within punching distance. เข้าใจเลยที่แฟนบอล Good response. เข้าไปเชียร์รวม And ๆกันใช่ไหม necessary มัน one ส of นุก that. เนาะ As said, เป็นฟังบทบาท Sato was dominating a lot of these rounds, so to นั่นได้ shut เดี๋ยว him down แกกดดัน immediately. เอ้ย But then มันก็ again, we talked about แก this มัน a เกิด lot ขึ้นนะ throughout the match so far. I love the calls from Harvey just to go, no, you know what? We've used the ultimate. ได้เอฟเฟกต์ Let's เลฟจะได้ play ใคร through ให้เอ their ฟเฟกต์ utility. Let's get aggressive. Trap them in towards มี their แวว spawn โอที while นะ they're มีสิทธิ์มีสิทธิ์ isolated and not allow them to regroup in that scenario at all. A confidence building round, but again, with how things have been going, ต้องนั่งไฮ both ซี teams กลับบ้าน winning ครับ their ไม่ชอบกระ rounds เดือกโอ้โห cleanly. The economy hasn't gone anywhere. Patman once again with that operator, but a flash should be coming through that wall before they peek. No, are they going to walk up on it? He's just going to look to stay ได้แต่ around. ฉันคิดก่อนขอ Well, นี่ก่อน he's อุ้ยยังได้ยูโด definitely คมมาน้อง There's ทำไป actually แล้วอินจอยนันดิซี่นะ Yudotan to go down instead. อินจอยครับเล่นทับปลอดภัยด้วยครับไปกลับบ้าน G sent 3 players to try to fight towards Arcade, but Leviathan had the whole squad come that way. Now being boxed in Arcade, you can see the jump peak from Javi that I don't think was spotted. Leviathan don't know the numbers they're facing. would have been insane. Has to move the Armageddon. Wait, double play, no? But it's Doomsday. Whoa! Whoa! What a response from Global Esports. เฮ้ยมันได้ไงวะ And neck. แต่กูอยากนอนแต่สมองกูบอกมึงต้องดู It's making me so เพราะมึงอยากเชียร์ฟอร์ใช่ไหมล่ะ Like gets forced out by the ult. I face can do this, Throws Opep. his stun, jumps You have the back same into question the as me, open. man. And while they're trying to swing in to catch him, Autumn just wrecks 2 players บอล on ลู the นตูน way ให้ into ใคร the เหรอ site. ฝรั่ง It's เศ a สนะ painful taste of defeat. ศูนย์ประชุมแห่งชาติศิริกิติ์โอ้โห And while you're starting to see those credits dissipate for the attacking side, they might be left with nothing into the next round, but they're going to pick up the pace themselves, immediately throwing through the overdrive, and on the other side is caught. อ้าวเทรดไม่ได้ It ends up with the kill, trades immediately back in response. It's chaos, but Sato again lands a shot. Back to a 3v3 once more. As they grind to a halt for a second. Both teams pausing to catch their ยูโดไม่มีออฟหรอ Operator has been spotted. มันมีแต่จัด His position also seems known, and it's almost bait. They want them to swing, they want them to peek, to re-clear, to think that they've left, and they do. Wait, we're getting fucked? We're getting owned? No. No contact for 30 seconds. This is where LEV clearly have gone back to that B side, but as we can see, โอ้ that ชิบ is not หา the ยละ case. And dangerous now if they're allowed to get this plant in. The stun could be back. The salvo online, it's a deadly duo when it comes to, well, never mind if he puts it up top. Well, at least the plant found. Of course, they don't know Detect just เรามีอะไร how ปะวะ open ไม่ this มี site เหี้ยอะไรเลยว่ะ is. Detect Noise อะ made now. The rotates coming back in 30 seconds from left. Global Esports, but they're not going to be here on time. Spike planted. Sato never let go of this position. You are divided. They'll have to. Wait. Ground all the way through. The thing is, they can avoid his position, but can That's they a avoid bad him? out, no? Holding within That's a his bad sight out. And looks to just clean up everybody. Patman hunting for a rifle. He doesn't even know that he's still around this corner. Finds the No! Sato goes once again. Leviathan continues to dig deep. ทำไมแบนเอา And are ไม่มี now ของ one จ่ายฝั่ง round ซ้ายไป away from taking us to map เห็นมัน 3. ไอ้มุมคิงอะมันเลยได้ชิวๆเลยไง ถ้ามีของจ่ายอะโอเคคุณเอา Easily, barely broke a sweat. ใส่แอร์พอร์ตเต้น We เท่ said เกิ they น would be tested when it came to fracture to Leviathan, just up to difficulty 12 on the board. It's either overtime โอ or ทีไหม victory แชทว่าไงโอทีบ้างโอทีบ้าง And Leviathan เป็นไง again บ้างครับแพ้ครับแพ้ adopt the death ball. They went to the B site with this and were met by numbers. There were 3 players there when they didn't expect it. Now the death ball's on A. There's 3 players here. GE, numbers in the right spot, and Patman's feeling greedy. Yeah, Gets in, yeah, he can yeah, always yeah, go yeah, back yeah, to yeah, the yeah. so he can. And now Make he's stuck up. around Oh. Leviathan punish immediately.
and the pace should be picked up to this A side if it is. อ๋อนาย Crystal's the one with the challenge, the man ไม่ who กลับ top fragged เอ the อแข่ง last ไปเว้ย map, สู้ put สุด on ไปเว้ย a brave face in so many bad situations, but this way too much to ask. Leviathan are hungry for a third map. Wait. Aim labs, aim labs, aim labs! Aim labs! Oh my judo! Hits his mark! And now, just two left Oh no, to lock in no, another time. no. But it's Javi who has to find both. Dotang gave them a chance. ไอเจียวเว้ย To close it alone ไอ and เจียวเว้ย leaves his leader ไอเจียวเว้ย to try and fight versus two. Neon on King on the other side, but the problem is he has to make noise. He has to give the game away. Tries to bait the fact that he's already dropped down. ดับจริง But they will now know, and the Rolling Thunder is going to force him all the way back. That time ticking further and further. The map 3 looking inevitable as Leviathan will hold ไปยูโดน่ารอว่ะ on the horizon. โคตรสวยจัดเลยยูโดโคตรโหดอ่ะอ๋อนิดเดียวจริงว่ะแต่ไม่เชียร์ซาโตะน้องรักแล้วเหรอเชียร์ฟอนมากกว่าดิอย่าเข้ามากูมีผ้าอย่าเข้ามาอย่าไม่งานควรจัดอ่ะดีนะกูละWhat the fuck? What the fuck? What the fuck? ไอ้เหี้ยเอ้ยอีโก้มาค้ำคอเหี้ยแต่มันยิงได้ดิไม่ทัดโคตรบูทแม่งไม้มันไม่พังเลยวะไม่ได้จำใส่เลยไหมครับจำใส่เลยครับจบอันนี้จบแมป3อ่ะทำไมเป็นกูไม่เรียกสูสีอย่างงี้บ้างอ่ะคิดว่าจบกี่โมงตี 2อ่ะผมสั่งข้าวมากินไหมไม่รู้แต่ผมหิวแล้วว่าสรุปไม่ได้มาหรอคือไงนะกว่าจบจริงอะถ้าแชมเบอร์ยิงโดนอะอะไรวะจัดไหนวะเดี๋ยวแป๊บนึงนะไหนดูลิงซีอันนี้คือลิงอะไรไหนดูครับมาเฮ้ยคนเวียดนามทำเหรอหรือคนอะไรวะเนี่ยแต่เพลงแม่ง AI จัดอ่ะใช่ใคร W เหรอใคร W เหรอเชี่ยแต่ฟอร์มมันเนี้ย
เฮ้ยคืออะไรอ่ะติดสายมึงส่งอะไรมาเนี่ยเฮ้ยไอ้ลินมึงส่งอะไรมาวะไอ้เชี่ยพักก่อนเลยไหนอยากดูไอ้นี่ฉันดูนี่ที่ผมอยากให้ดูอ่ะ Billy and Minnie here. ไอ้ที่คิลเลอร์ส่งมาเนี่ย Absolutely did not disappoint. How many seconds here do you think he was left hanging? It felt like several minutes. It felt like watching eternity. It felt like eternity. Man, he's still standing. นี่แชทผมไม่รู้ว่าแชทให้ดูคลิปนี้หรือเปล่านะไอ้ยังรู้อ่ะเป็นไม่ได้ไงวะผมว่าไม่น่าเป็นไปได้นะว่าเดี๋ยวขอเส้นอย่างเงี้ยโอ้อันตรายเอาเลยเปล่าเอาเลยจ้องเว้ยชนติดผมเสียบได้เลยเฮ้ยมึงดูมันดีจากอะไรสกูบาว่าสกาบูโอ้โหตูดกูระเบิดหมดสกูบารถมึงติดกูหายเลยสกูบาทุกคนเชื่อไหมว่าสวรรค์บนดินมีอยู่จริงสวรรค์ที่ผมพูดถึงมีสิไม่ใช่ชื่อคนแต่มันคือสถานที่พูดเย่เลยปาร์คมันกว้างขนาดนั้นเชียววะโอ้มันได้ไงวะผมว่าไม่น่าจะอมได้ด้วยผมโคตรเบื่อเลยเจ้าบารมีพ่อแม่เมื่อกี้ดูดิผมโคตรเบื่อเลยจกเกต what the fuck what ศาสนาก็ได้แค่บีบแต่ไม่ได้บีบมือเขาหรอกอะไรวะอ๋อศาสนาได้แค่บีบแต่ไม่ได้บีบมือเขาหรอกไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ยนี่ก็ตาขยับให้วะเอาครับเดี๋ยวให้ดูถามทีเฮ้ยคนอะไรนี่ไงตรงนี้ได้ไงวะไอ้ยะมึงว่าไงวะไอ้คนหลุดจัดอ่ะไอ้เหี้ยคนหลุดอ่ะ So first we're gonna look at Sato. ไอ้เย้ย Some more Sato. Yeah, I think that pistol round we saw. วันอาคารฟูเซนเจอใครครับยังไม่รู้ครับเดี๋ยวต้องจับคู่ใหม่ครับผม He's got the confidence, got the aura. No more 6-7 bro just จกเห็ดเหรอไหนยุกิอะไรจ๊ะไอ้ยังแม่งรัวเกินจกเห็ดภาพคนนี้นี่คือภาพของโฟทาเคเจสันซูซันโตผู้เล่นอีสปอร์ตชาวอินโดนีเซียจะเป็นมันเล็กฮะมันใช่เหรอวะว่าไม่ใช่มั้งไอ้มึงไปตัดต่อมาใช่ไหมเนี่ยอันนี้มันจริงเหรอวะที่มึงใช้ AI ตัวไหนนี่มันเลือนเกินทีมอีสปอร์ตชื่อดังที่เป็นฐานแฟนคลับและสำนักงานใหญ่อยู่ประเทศไทยซึ่งคอลเลกชันพิเศษร่วมงานกับสังเกตได้เว้ย As we see. Yeah, it's followed up with so much utility behind it as well. You can definitely see the clear set piece there. You see those ขอบคุณนะไหนมาดูดิระหว่างรอมึงแคปกูทำเชี่ยอะไรเนี่ยฮะ And one that almost cost them with the tucked in position of Yedaj up on the logs. เอ้ยมึงทำทำไมวะมึงทำทำไมวะกูสารเรื่องใส่เสื้อดำโอเคโอ้รูปนี้ไม่เชี่ยจริงว่ะเอากลัวทำทำไมเฮ้ยไม่ใช่นะครับไม่ใช่กูนะครับกูไม่เกี่ยวนะครับกูไม่ใช่สปายครับผมไม่ใช่ครับทุกคนครับผมไม่ใช่ครับไม่ใช่สปายครับไม่ใช่สปายครับ What the fuck มึงทำทำไมอ่ะมึงทำทำไมอ่ะไอ้เหี้ยเอ้ยพวกเขาอุตส่าห์ถ่ายรูปมาดีๆดูมึงทำดีมึงทำทำไมวะไอ้เหี้ยโหไอ้เหี้ยใช่เลยนะอันนี้มึงว่าไงวะใช่เลยปะอันนี้มึงว่าจริงไงใช่เลยปะยูโดแต่ทรยศจะไม่ได้ทรยศครับอยากเข้าดิสเข้าเป็นตัวเตดิสเลยครับเข้าเป็นตัวเตดิสเลยพี่จะทำแบบนี้ทำไมจริงเขาถ่ายรูปมาสวยๆ What the fuck
ไม่ใช่กูนะครับไอ้ที่โดนผีสิงอ่ะไม่ใช่กูครับแล้วมึงเอามันมาสตรีมทำเชี่ยแล้วเดี๋ยวมันก็แหกปากหรอกเก่งเลยอยากเข้าดินพิจารทำไงคะบ้านดำมีลิงก์หน้าโปรไฟล์เลยครับพลอยบ้านดำมีลิงก์หน้าโปรไฟล์เลยมันในมันม่วงเข้ามาต่อใจดินเลยครับนี่ทำไมวะบอกกูซีสิเฮ้ยแม่งเอาดาบกูมาทำเป็นถวายเชี่ยอะไรไม่รู้เว้ยมึงทำไมวะโอ้เฮลW fan art bro 6-7พี่แจ๊บกันได้น้อยเดี๋ยวพี่จุดลบให้เลยเนี่ยมันเอาพิมมี่ไปทำไมเนี่ยนี่ไม่น้อยI was starting to get worried that we were going to see some 2-0s all week long, Tom, but this one is certainly delivered exactly as we hoped it would. We've made it all the way to the final match. ทำเป็นช่องเป็นอาร์ตหรอ Different compositions these teams ก็ได้ are ลงในมีมแต่ไม่เอาเป็น the ฉัน same ไม่ได้ทำเลย across เป็น the พนาน่ะ board. Which one draws your eye more? โอเคสัญญาเดี๋ยวลงสตรีมไปทำเลย It's โอเคไหม interesting because I'd say that ลงสตรีมไปทำเลย so far I would probably lean the way of Lev. บางคนเกาหลีทั้งประเทศกำลังชูมือส่งพลังให้ยูโด Fantastic in this position. And the thing is though, it's like I like the sage. นี่แหละบาเดอร์เอาสฟายสัตว์กูรู้เลยไอ้เหี้ยสัวล้านโบดไอ้เหี้ยแฮปปี้มึงพักทะเลสัตว์มาเดี๋ยวฝันนะเดี๋ยวดูนะจบคู่นี้จับฉลากต่อไหมใช่ครับมาแชทแมตช์สุดท้ายนะครับผมของวันนี้นะแมปสปิดกูให้โกโบสปิดโหดไอ้โกโบสปิดอย่าลืมโหวตจบไปเต้าปิด Wall already used here as we can see Leviathan finding the first pickup and then fading out, giving up heaven control, but isolated on this side is Spike Scene. He's all alone and he's left that way. He's cleared the sight of all attackers. And a flawless pistol round for Leviathan follows. เดี๋ยวก้อยดิว The saying is you can literally see yourself die alone or something along those lines. My man just didn't die. He just stayed alive at the back. FS แพ้เหมือนนะกลับบ้านเลยไหมกลับบ้านเลยครับ And that was a big part of that previous map as well. เป็นคำเลย The fact that they were able to get those pistols over the line, they were able to put themselves in a position Damn bro that ended up just closing out the map in very close contention. If you're GE, you probably feel a little bit hard done by a pistol round. Genuinely could have made all of the difference. But in this round, it is again more of the same. Wanting to get those orbs under their belt. Claiming the first early on B, running all the way to the other side to get the second. But with how little is invested here, Mitch, expectations, I would say if they get a kill, they ไหวกูว่าไหวเชื่อกูดิแบบกันเว้ย I mean, getting the 2 orbs already is going to be a challenge if Leviathan keep holding the angles they're on. from ไข่เจฉันขอช่องแฟนอาจไปตั้งแต่ยังไม่จบสเตจ1อาจไม่ทำสักทีเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเสียใจว่าเราขอโทษโอเคสัญญาเดี๋ยวลงสตรีมไปทำให้เลยโอเคไหมเราขอโทษสัญญาลงสตรีมทำเลย Trying to show some presence on this side of the map and step forward, grab the orb, make some noise, and know that this is the side that they're looking to fight on while the others walk into B, but it's not left open. Leviathan, they're wise to these tricks. I just played 2 maps where GE were doing the same thing. Whoa, Neon! Good work by Neon, and a clean lead built up. Yeah, exactly what they're looking for. Nice shot by Shia. They can come into this next round with rifles across the board, bar a singular judge, which, okay, it's not as strong as it used to be, but I think we've already seen that. ไม่ยิงเองตกใจเองว่ะ Back to map 1, the Neon can still be incredibly strong. Maybe the judge can too. And as their lead builds, it feels like so does that confidence for Leviathan. That first map seemed more like the outlier than the defining factor, and that's what I was kind of expecting with the slows. Like, you know that your opponents like to get aggressive, so throwing those in early. But I also like what Neon did. He's jumping out, gets the info, but it's part of a TP to get away. He can't be trapped there, and he still spots players.
GE spread across the map, putting pressure on mid, looking for someone to step out of line. ว่าแต่เอาว่ะกูลืมไปเลยนะว่ากูเจอไหมว่าอะไรวะสวิตสเตทไม่น่ามี2-1เชื่อเลยกูลืมไปเลย Autumn might have shot it. Went down very early, and they certainly know he's around this area now. พี่จ๋าชอบคอมใครมากกว่าเหรอ Rotate start to the A site, but as we said, Leviathan are more than aware of how GE like to work this attack side. How they've been exploited in this series already. 2-1คือรีบชนะป่ะโอ้ยไม่เอากูบอล4 numbers waiting. The idea to send Autumn late through mid. Actually, he's going to find a lot of empty space there. 30 seconds left. 30 seconds left. 3 players make that 4 already here for the defenders. The read is almost perfect. The crossfires working out as well as one player goes down. The swings are immediate. อย่าเพนเมนอย่าสวยเพนเมนสวย alongside him ได้ยินมั้ยกูได้ยินเมื่อกี้มันปล่อยตีนไหม looking to be planted 12 seconds left he's got an isolated battle but Autumn is quick enough it is a dangerous จีวิน1แดงอ่ะตัดมา at the beginning and maybe a little bit too close nonetheless GE do have กู their เท first โอ้ round โหกูโหแล้วมันเล่นน่ากลัวอีกจ้าเดี๋ยวก็ดีเดี๋ยวก็โดนยิงเดี๋ยวก็ดีเดี๋ยวก็โดนยิง Starting on the mid control, pushing them back. ไม่เตะกันรัวจัดอ่ะ The question mark that created was enough for Leviathan to decide to rotate through. And once they get to the site, their pace was perfect. They start to move towards the smokes, but they don't burst out into that space for the fights until Autumn's ready to come in and back them up. Nicely done. But now the full buy from Leviathan, a much stronger round from the defense. GE. With a very different approach as well. Last round was waiting for aggression. They had 1B, 1A, 3 mid. This time, everything given up with 120 on the clock. It's pack mentality outside A. ไอซิลแฟดบีเลย เฮียเอ้ยจริงไม่ WN จริงๆนะเว้ย3J เจอทำงานกับ PUBG แต่มาทำงานกับวันโลแทนเจอวันโลไม่เจอวันโลปกติได้มาไม่จัดไม่ได้มา Pre-fire almost takes him out completely. They managed to keep control though. พวกนี้มีใครไหมมีครับมี Of those rafters. เฮ้ยเอาตามโดนนะเพื่อนกูบอกไว้ก่อน This quick retake by Leviathan. อุ้ยแพทโคม On ramp already. 3 men have made it down, but Autumn again trying to wrap around behind them เอา late. ตัวเองกันอีก Trying to be that thorn in the side. Uniton has taken a double. ดูคมจังวะ Autumn's เชี่ย not even needed in this play. And now Neon left with almost no choice. 1v4. It's time to go to the other side of the map. Tuck in and hope to carry that rifle through to the next. A great round for GE, though only losing Uniton, who was grandstanding in the middle of the site, and he took 2 with him. Yeah, I like the way they adapted to that, though, because you look at the fact that Heaven Control was completely in the hands of the defenders. I think that initially Blows did a great job to just make sure they can't just run up and take that retake so much more ก่อนจะแบกใครขอดูด้วยสิไม่รู้ว่าฟันหมดอะอย่าไม่เข้าหูเข้าตากูเอาหมดอะ He's then left smoked off, and then Uniton is just watching that angle, and okay, there's a little bit of disruption thrown in at the same time from Patman, who's TP'd up to almost use แทลงมานี่เอาพูดเสมอว่าพิมพ์อะไรก็แบบคิดก่อนใช่ไหม those shots. It makes things that little bit more easy. ส่งพลังให้เราสอบแบบที่คนเกาหลีส่งให้ยูโดเนี่ย Leviathan's early lead taken from the pistol and follow-up. Now reduced. ผมไม่ได้ They don't have too much to play ผม with. ไม่ได้เหลี่ยมครับบอสครับอย่าปึ้งไปอัพที่กระสุน Leave them with basically no หัว added แบงกูนี้ layer to that push out of ramp. Spike scene, that's a big risk. Walking through that ผมเป็นคนไม่เหลี่ยมครับ ผมแค่ basically everywhere in mid, and there เป็นคน are ติด 3 ตลก players staring right back at him. Of course, you're going to take risks in a round like this where there's weak weapons in play for Leviathan. They get nothing, bar a bit of information for the first fight. Now, this is a bit more dangerous, but they've just struck the blows. Does well to find even the one, and despite some damage being done. แต่เชียร์จีหรือเลฟยังดีกว่าไปเชียร์เซนเอฟนาติกได้ครับเข้มหมดครับเข้มทั้งฟรอสเข้มทั้งคนอุดร You can see the positioning from Patman as well. ถ้าเจอจีทำไมรู้สึกว่าอยากเจอดีอาร์จีมากกว่าหรอ Now he's flanking.
man who thinks he probably เรา has a wraparound, although ทำไมรู้สึกว่าไม่จะเจอจากคู่นี้วะ actually turn around. No, he does not. Okay. That's at least a gun into the hands of Sato, but can they get anything more from this? Time-wise, probably not. It is ticking fairly fast. จบคู่นี้จับฉลากเลยใช่ What? XLT โหด What the fuck you do bro At least you get the kill bro โอเค ไอ้เหี้ยเอ้ยมือลั่น From you that time, but hey, he gets a kill for at least. ไอ้เหี้ยเอ้ย He sent his missile, the namesake out. Fair enough. มือลั่น Might not be necessary, like you said. ได้ขับที่ตอนกดไอ้เหี้ย 99% sure that was a misclick. พี่จ๋าน้ำจะแตกเฮียไม่ไหว เอ แล้ว อ รอทัวร์ End of round plays. คุณมัมมี่ครับ 3-2 nonetheless. GE. เรากลัวตั้งแต่เมื่อไหร่โอ้โหคนนิดนึงก็ไม่รู้ว่ะ Feeling the pressure. โอเคไม่ซีเรียส Taking this moment to call แต่ a timeout. I think it shows the อันตี headspace หนึ่ง of ก็เปลี่ยน GE. เกมได้นะเว้ย Like you're นะ on a third map. ถ้าความง่ายอินเตอร์ลีกจีน XLT ยากกว่า DRG ครับXLT มันโหดอะเนาะโดนในอันนี้ทำซีรีส์ร้องเพลงได้ไหมน่าจะได้ไม่รู้ว่ะ And you've won 3 rounds in a row. And as said, in the last map, those pistols ended up almost being a saving grace for Leviathan. เดี๋ยวแป๊บนึงนะขอเช็คแป๊บ Just close it out 13-11. But the fact that GE has got off to such a good start, and when you look back to the last couple of times they played this map, their defense was very good, and I think that sort of sits true to this composition. โหก็จริงไว้ไอ้เหี้ยปิงเอ้ย Poor delay. เราใช้คีย์บอร์ดรุ่นไรจะใช้ Glorious TMMK 3 OHE ครับ We need to come up with something here on the defensive side. มาเช็คชื่อครับคุณเจ๊งสวัสดีครับสวัสดีไหมครับผมเฟิร์สสวัสดีครับอย่าขยี้ Chat with the coaching staff, and now we're right back into the game. The barriers will go up, and it's time for them to apply whatever they've learned from the big brain in the coach booth. GE, pack mentality. 5 players sitting outside A. เฮ้ยอันนี้คืออะไรดักเลยเหรอมันจะรู้ว่าจะมาเหรอ This is, they have got a sentinel, but quite in that way. If they don't go A, it's going to take them a very long time to go anywhere else. But clearly very confident in their A site take, especially when you have a nightfall. We've seen this already. The throw put out, then they have the wall put up top. โอ้เมื่อกี้ตีไปเฮเว่นให้แพนเมนวาไปเฮเว่นเหรอ โอ้ would have been so sick. They dealt with a TP attempt from Patman, so no heaven control now for GE to work with. They're sitting down on the site, waiting for Leviathan to come to them. Remember, last time Autumn in the same position wasn't needed. จัดฟันสามเมียวาโลโทอิเชียเราฟังไปแล้วครับอยู่ตอนแบบหนังโจบะลองย้อนไปดูได้นะ More time bought, more delay. But the paranoia, it's lined up perfectly. It's going to catch so many. 3 players blinded by that, but Javi and Crystal, they still managed to find their kills. Okay, Pat. Sit heavily in favor of GE, and King might have bought himself a way out, a way to save this one. But no chance anymore for the round to go their way. Leviathan after the pause, it's the same result. I really like the sort of small differences we're seeing from GE. มีเมาส์แนะนำไหมอ่ะผมแนะนำไวเปอร์วี3โอว่ะกำลังใช้อ่ะมันดีจัดเลยว่ะ They TP up to the wall. This time they put it towards the spawn. You have Javi sat on it the whole time. Okay, you break my wall. I'm going to just put slows in, and then they get up close in contact. Sure, the spams help them a lot, but also that paranoia is going to near sight you. So how about you? I'm also I'm kind of okay, bro. They seem to be enjoying themselves. You can understand why. แบบนี้โหดอยู่เหรอโกโบโหดแบบนี้เก่งแบบนี้ That A site take has caused so many issues that look at the defense in this round, Mitch. They are about to try and fight them for A control, and they're not there. Yeah, indeed. 3 players go running up. See absolutely nothing for GE. They've taken a loss early on. Patman down and out. Patman right back in. No spams to take him out of the round, and Autumn has just spotted 1. คู่นี้ไม่ว่าจีหรือเลฟจะบอกว่าบ้านดำและแดงขึ้นโอ้โหไอ้แบนดอน GE. Let's see how they deal with this situation at 3v4. โอ้ฮาวิมูเมนต์ I don't see it. Stairs. I'm holding heaven. เราจะขึ้นไปเอาว่ะ Wait, Happy. น่าโรตาโบรซิมคนมวยโอไปยินไปเราแล้วพูดงี้ระวังแพ้ไม่เอานะใช่ครับบูล็อกไม่ดีคำน้องบูล็อก I think it's one of those moments where it seems like
Neon is almost doing more than his fair share. กำลังกะไม่ให้บอลตอบว่า1-1กับกูไม่เหรอก็ต้องบอลอ่ะฉันพูดเองอ่ะมันนี่ดีสัตว์ That might even be the reason they go for that heavy A presence, because they go, even if they go B, that's the guy that's been causing them issues so far. I think that the deaths he's had have mostly been when he's rotating towards A. I think it was 6-1. พี่จัดทารอนเจแจ๊บเป็นตำนานทารอนครับผมตำนานครับ1-1ยังแพ้เอาเข้าไป An awful lot coming. วันนี้คนเล่นเยอะไหมไม่เยอะนะหรือว่าเยอะหรือชนะไม่ทันแต่ฉันว่าไม่เยอะฉันแบนเป็นรวมๆ2คนเองวันนี้คนดูกับมือน่ะโอเคไม่เยอะ He's almost got King off, and it will indeed. Batman putting the numbers now in their favor despite early damage, and now the pressure onto Neon, who has to just back out. Spikes in though. He goes up into heaven. Saddled by his side, and now the advantage no longer in the hands of GE. The plant not found, and they rotate. Wait. But Autumn, the early fight still wins the battle. But Neon has been the danger man. Can be this time. But a gamble has to be made, and of course, he heard the snake bite. He thinks now it's the A hit, but he'll find out the plants on the other side. He's made the realization though. He'll be here maybe a little bit sooner than expected. ทิ้งเลยเหรอวะ Autumn might even be caught walking away. Just as the Viper's Pit blooms, they thought they had more time. A 1v1 to take it. Crystal to save the day. เกิดอะไรขึ้นบ้างเมาจัดเริ่มอ่ะ When Neon just takes over. คีย์บอร์ดฮันแมน V3 มินิโปรมินิดีไหมครับไม่เคยลองเลยครับ What a try it was from the man, currently sitting 10-4. The beating heart of Leviathan on this defensive side, but เนี่ยจะเราบิน in the final second, ไม่รู้ว่า so lucky to มัน catch ไม่เหรียญ that หรอก Viper. The เราน่า timing รั was ก perfect. The read after the snake bite went down. ใช่ไหมพวกโรติแกงทั้งหลาย But he couldn't get the full picture in time. Now 3-5. GE again with a decent lead. ไปแดงนักแข่งไม่เจ็บตาเหรอ It might just be about to get that little bit better. ไม่รู้ว่ะแต่มันก็เชียร์นะสลับไปสลับมา Viper's Pit could definitely help them out though. It's safe to say that they believe in the Bandit. 4 purchased. A Viper's Pit thrown in. Spike Xene ultimate available. They're going to try and just pad what they have in this round with those ults. Problem once again. เลฟก็ยังสแปมนีออนอยู่แต่แบบนี้กลัวยังไงก็ไม่รอดว่ะส่วนตัวนะว่าไม่น่ารอด That B site only defended by Neon, and in any other round I've been a believer, but he does only have a pistol this time out. His spams are still causing them issues though. Looking like he might try and get a little bit cheeky around this. Yeah, I do think that GE are ready for that. Something about the 3 rifles pointed at that choke point. Gives it away. There it is. They realize, yes, they did. They saw the elbow. Neon, whether it was paranoia or smoke, he was lining up. Don't get a chance to put it out as King falls. มันยิงยังไงวะมันดูยิงเล่นยากเหลือเกิน Indeed. ใช่ไหม Unless Spike Scene's got an ace up his sleeve, it will be. I think there's going to come a time where they have to start trying to deal with Autumn. Like his lurks around the map. Think back to the last round. It was just a general irritation. And even when they knew where he was, it's still causing them mass amount of problems. We saw it in prior rounds where they go for that A push-up to try and clear that lurker out of the side of the map, and then it's not there. That's what GE have done quite well. They've had these all-in rounds, but they're all pushing an angle. And then they've had these other rounds where you just have Autumn on the other side of the map. And it feels like each time they try and pick the round where he's not going to be there, they're wrong. Yeah, again, going back to Pearl, that was the kind of vibe we had. It wasn't about the lurks, instead about where the hits were coming through. The fakes ไม่น่าปล่อยตามหน้า2 ปีเหรอ They've had some แต่เดาว่าปีหน้า great จีไม่น่าได้สล็อตนะผมเดานะ 9-3 possible. That would be a big blow to Leviathan moving to the อูเซน next จะมีใครดูอีกไหมครับมีครับวันอังคารครับ signs of the ผม defensive เดาว่า side. ปีหน้าจะเป็น Connecting consistent rounds just yet. ถ้าจากโซนอินเดียนะ เป็น SS2L They're going to challenge him once again. This time though, a showstopper sent through. He's managed to escape. สู้เล่นยอดไม่ได้ดูเราไปจริงแล้วแต่กันนั้นนิกซี่ enjoy สนุกครับกลับมาดีๆนะ Spike's gone through and the attackers wanted to try and push even ไปจริงเลยดูแบบนี้ก็สิ even still เฮ้ย the โอ้โห damage เทมมิ่ง being done คม again he seems to
have an opponent catching him almost every time, but he still wins those fights. Good trades back though. Make it interesting enough so that Sato has used his ult. King also gets rid of Yudatan. Somehow, this might just be competitive. เวลา Oh, it was nearly favored to Leviathan there. Javi looking to still be alive, and Crystal, well, he's playing a risky game. The swing is Javi! They went together. They found Javi. Well, I guess he found them. 7-3 now. It looked like Leviathan had a chance, but the light is going dim on that side of the stage. ไม่คมว่ะเดฟแมป by the way true They were tunnel visioned. They were chasing that last man ring around a Rosie, and instead it was Javi to catch them. His ult now available for the next as well. You can understand why the second pause is coming in. A 7-5 half, okay. It would be great considering you won the pistol in second round. But it feels like those last 2 rounds are going to be the Coinbase win condition, because if you go in a 9-3 deficit into this GE comp, which, as I said, I think has looked better defensively, and I start to feel very nervous. ได้มารอบนี้ไม่ไว้ใจทีมตัวเองเลย so far. Autumn's flanks have had huge potential. I can think of at least one more where his flank was a safety net that they didn't even need to go near. At this stage, I cannot think that this pause is about anything else but addressing that. The fact that they've caught in so many of the rounds, like you said, you think about Sewers, you think about Darren Mid, a player swings, has a gun pointed at him, and Autumn somehow reacts. Whether he doesn't have his weapon or whether he's looking the wrong way, it doesn't matter. He ends up walking out of there with most of his HP and an advantage for the team. That cannot be happening. Even some of the time it shouldn't be happening. It's happening every time. Well, there is a reason that this guy flexes between this Viper and, you know, like a Phoenix or something. He has that raw individual skill. He's had it for quite a while. There was a reason that teams were willing to take that risk of picking him up in China. It was because of the flair that he brings to the server. But yeah, it feels like in some of the cases, the LEV players should have been hitting those shots. He has managed to get away with it, other than Neon. Neon has been having his moments. The last round, of course, he was completely forced out. And well, ปิงหลักหน่วยทำไงเหรอ Patman's not just ไปเล่นสิงคโปร์ be able to walk all the way ไปเล่นที่สิงคโปร์ครับ He's heard the rotation, and now he's just waiting. It's a good check, though. A เฮ้ย very ตัดดู good ตัดเขียน check. ไหมไม่ค่อยได้ดูครับ That could have been a double with ease. ใช่เก่งถึงวันพุธอะใช่ป่าววะแล้วก็ไม่หันหยุดแล้วก็สุกร์เสาร์อาทิตย์เหมือนเดิม A few stumbles, a man down. The Sage Wall doesn't cover off Heaven the way they wanted to. Leviathan, their best ไอ้สัตว์ chance เดี๋ยวนะวอมีรูไอ้เชี่ย His A-site retake. อู้ Spotted on him, but he won't land his shot either. ได้ดีหน่อย The เฮ้ย trades out though as Yudatan found one, slips back into the side as well. C's being thrown. It's going to delay that push, allows Yudatan to get right back here towards Ticken, and they don't think. Nah, how do we lose that? What? Whoa! Another under his belt gives Leviathan 4. That's the guy that we were seeing in the โอ้ย last ทำไมไทม์เอามาไม่ยิง round. เดือด That's จั the งเล guy ยวะ that's been missing in this one. That is just raw individual brilliance coming out from Sato. Again, it's almost like what we were talking about with Autumn, where this guy is seemingly facing into an angle where someone is waiting for him, and he's just landing every single shot. That's going to put him one away from his ultimate as well, and as I said, 7-5. Going in with a double duelist comp into the attack. It's not a death sentence. It's just the manner in which this half has gone that has felt a little bit more scary. Well, yeah, think about even looking at the timeline. Sam, What happens if Leviathan don't take the pistol round? We could have seen GE completely run away. My shot remember, don't it was do two that. It flawless never does rounds that. from Leviathan to start this out. A very different vibe as the rounds have gone on. It looks like the road to recovery mounted at the last second. Patman much more aggressive this time, and he's got some backup while Autumn walks straight out. No! Past him. Flying under the radar, but doesn't strike the death blow. And the trades early on. Leviathan holding on for dear life, but there's a res available. It's going to be put in on the Crystal, but the trades for Leviathan trying to keep things even. A remarkable job, but despite it, they're going to have to fight back into this A site. เกิดเหี้ยอะไรขึ้นวะ Plant found one away from a showstopper and utility online for GE. This is not an easy retake. That's so annoying, because for Neon now, he's so far away. He was literally on the opposite side of the map. And although his teammate can get through that little bit quicker, he's going to have to do it the old-fashioned way. Autumn's positioning again.
Wait, I like that. I like that debate. Annoying throughout this No. match, but he doesn't land the shot. The wall bang from Spikezine. This might just be his ตัวนึง round. เมียตีน้อง Facing off against Yudatan in that 1v2 collage. Oh, that shit. A little bit too easy. Spikezine so far ahead of his teammate and now just holding that showstopper. The last one was clicked by mistake. This one is clicked to buy time, and that time already seeming like it's too far gone. The nade is Kobe! Whoa, you know! Style, a Red Bull Oh clutch my gives God! G their 8th round. 8-4 at the halftime. A commanding lead for GE. They look so strong down on that stage, and closing it with a Red Bull clutch has got to leave confidence sky high. Mistakes for Leviathan have to be corrected, and they're running out of time. Bounce back has to happen after the break. ไม่บอกดังเลยไอ้ยังมาหลอดดังอะไรเชี่ยเบล Oh my god คุณอาจารย์คุณอาโปรเฟสเซอร์เจอกันนะเป็นโอเคเอลส์โอเคเชลแบบพี่มีสโกเบลโอเคเบลวันนี้คุณนอนอย่างเอาอ่ะไอ้ย่าเนี่ยคุณนิมันจัดเลยวะคุณนิมันวะโอ้ไอสัตว์รวมอันแชทจาก2 วันที่ผ่านมา4 คู่นี้นะท่านคือท่านจริงครับคุณนิมันเอเวอร์ไวกับเลฟไหมหรอไม่พูดอะไรทั้งสิ้นแล้วกันนะครับเป็นวอลเลย์มาคุมเอเฟสไม่มีจีนไม่มีไทยมันทุกสัตว์เด้ได้เวลารักอะไรรักก่อนอะไรจะจบอยู่แล้วทำไมยังทำอย่างนี้ฮะบอกสิ5เป็นอย่างนี้ทีมไหนก็ไม่ไหวเหรอจีเล่นอย่างดีไปแพ้ให้เอฟเฟสได้ไงก็ได้สัมภาษณ์แล้วก็รู้อยู่แบบว่าถ้าดูอะแบบสปีดจีไม่คนแพ้หรอกแต่เครียดคิวแบบแบกจัดอะยิง8ไอ้ตรงอันเดอร์เอยิง3ยิง4เอ็นที่ตอนนั้นอะตอนนี้คิวเอาให้แบบสปีดแล้วก็ส่วนแมปบรีซป่ะพี่ดีมมั่นใจเลยละเคาน์เตอร์มาพี่ดีมยังพูดเลยว่าควร3แมปวันนั้นอะไอ้เคียพวกกูโชคดีเลยได้ 2-0Spikezine, even though they didn't win ทำงี้กูทำงานอย่าพึ่งจบไปแล้วเต็ม10จะได้เอฟเฟกต์เท่าไหร่หรอถ้าวันนี้ตัดเกตหรอตามอ่ะ And then although Harvey, he had his big moment, I think this Sage is going to be a general irritation. It already was. Obviously, I think the one benefit for Leviathan is they might not have to watch their back quite as much for Autumn. ถ้าฟอร์มวันนี้ไม่ได้จริง It's not going to be an easy task either. Well, as you can see by looking at the timeline, half of the rounds for Leviathan came off แข่ง the แพ้ไม่ชนะ pistol. แต่กันไปเป็นเรื่องปกติแหละ Something ใช่ to find here, or the return to form is going to take quite a while. ไม่อ่านกูเฟซมาเป็นไงวะยังไม่ได้เปิดดูเลยไม่กล้าว่ะไอ้เหี้ย เลดออก Often ฝา talked about as a coin flip. Not really โพสอะไรนะเมทไข่จีแจ๊ด50ครับ50ครับพี่ตุลีคุงเอามาครับแชทครึ่งหลัง That was the aggression. เยอะไปเหรอกูโอเค Immediately. Patman, he has been playing this controller incredibly aggressively all the way through the map. Autumn now needs to have another high มาดูแค่ impact เคดีไม่ได้นะ play. ซีเธอ Nade เขา just แปลก trying อะ to maybe even force them into his position. He doesn't have a whole lot of support. His teammate is trying to re-aggress it towards B main. Oh shit, Wants to try and ของ hold on เยอะ to จังวะ control, but look how เหี้ย passively King is sitting. Autumn dealt with. And Crystal needs to win this fight. He's got a teammate looking to try and lock in the other player. The problem, though, is that King won his second fight of the round. Yeah, looking really solid when it comes to the pistols. อุ้ยพิโต้จังวะเชี่ย goes as well. Something just โอ้ยไม่ได้พิโต้นึกว่าจบแล้ว A clean start. We could be on for the thrifty Yudo time. ฝั่งนั้นเดินดีด้วยแหละเวทไทมิ่งดูไม่ค่อยเป็นใจเท่าไหร่โอ้แต่ถ้าตัดเรื่องไทมิ่งไปอะไรเงี้ยมันก็ยังไม่ได้เลยครับเรื่องการจ่ายของเรื่องการเดินเองอ่ะมันก็ไม่ไหวว่ะวันเนี้ยพูดจริง It will be put to bed, but okay, still 3 more to go, and he's calling it in hand. That's him done. King with his 4th of the round, and maybe they just wanted to give him the orb. Yeah, you know, it's not going to be flawless, but I don't think they'll give a damn.
The Sheriff of King puts him to the top of the board for his side, and honestly, all of these ทำไมผมไม่นอนไม่รู้ทางที่พรุ่งนี้มอเปิดเทอมเรียนเช้าเหรอก็เนี่ยดูอันนี้จบแล้วนอนครับน้องชายต่อมาFS3ทำไม DRG1 ว่า DRG1 เหรอวะ And obviously, once again, there's not going to be much if anything invested for the defensive side. Far more reliant. คุณมาเล่นเกมมา The fact is, ชอบมากก็ทีมสาวที่2อ่ะได้เดี๋ยวจัดให้ then we close this in two, which I'll be honest, I'm kind of glad didn't happen. ฟังหน่อยฝากไปกดไลค์หน่อยแล้วกันนะกดไลค์หน่อย First map, that was basically a first half. Yeah. The problem will be though, is if this series does slip from them, those pistols are probably going to be what becomes รอ3 สัปดาห์ที่ดู2 เกม pretty defining. Now for the defense at this stage, the real question is, do you actually try and go for axes? Do you try and do any damage, or, and it looks like what they're going to do, just hide in the corner and go down to the โค้ชพูดว่าไงบ้างโค้ชคนไหนครับ If anybody goes pushing, you'll be happy to take a spare orb a little bit earlier. Spike seem definitely. Oh, it's Sato for sure. Walking forward alongside Sato. Oh, that's a double for him. A chance for a little more and some orbs. Wait, kind of winnable though. 3-3. Or Leviathan. Oh, I hear the put pen. Minimal. Okay, มีดึงขา They're still carrying those 2 rifles forward, which is the name of the game. And King's even going looking for another. It looks like he'll find it. Time dependent. No. Okay, ma. He's backed away just at the wrong moment. But nonetheless, the climb back for Leviathan is well and truly underway. 2 rounds here off the back of the pistol, same as the first half. But this is where things slipped out of their control. Yeah, the main question I was going to ask is how much are they actually going to put กดให้หมดแล้วเลยแล้วเรียนรีพอร์ตว่า the fuck there's a lot of light purchases. They didn't have too much in terms of rifles, but that normally means that you can then buy up the เล่น rifles ชิมมุม going ชิม into มุ the มไม่ next เกี่ยว round. ไทมิ่งหรอก I think yeah, it's แต่ gonna be a very บางมุ strong มมันก็ bonus. เข้าใจได้นะแต่บางมุมก็นั่นแหละมันก็ดูซ้ำเกินอ่ะ So I would almost put this at a full buy. Yeah, I mean, it's just not a bad shout. I saw that pistol round. Didn't seem to matter what weapon their opponents had in hand. For GE, บ้านเอเวนบ้างไงอ่ะ across the map. They've got good slow abilities here. ก็ตั้งแต่พี่ที่มีคนตอบอ่ะ Slow, obviously being one of them. Paranoia online for Patman. This flash could be devastating. It's going to both. ไม่แต่ว่าตอนโอ้ยซาโตะแต่ตอนฮารอนน่ะโจวี่เป็นอันนี้ให้นะเว้ยโจวี่เป็น secured and applying. เขาเรียกว่าอะไรวะภาษาไทยอ่ะแชท This is about as good a start to a bonus like this as you could ever hope for. Solid reveal from Blow That made that kill come in so much easier. And for the remaining 3, this becomes tough. Sato is literally just standing there. He's trying to bait it. He's walking up instead. ล่ามไม่ใช่ล่าม Expect the Phoenix to go running into นัก your กิจ face. นักกิจ And instead he calls the bluff. And that's the moment แค่โด where นเซ they ฟบ่าย have สั to ตว์เอา save. Bring the weaponry into the next round. We spoke เรื่องสภาพ about จิ it. ตใจโจวี่เป็นคนดูแลเยอะมากเลยตอนนั้น The อ่ะ difference between map 1 and this one is that if JJaz you can get Sato อินเดียเหรอ online เอา like งี้ he เลยเหรอ was in the second, this Leviathan squad feels like a ผม different ไม่รู้ว่า beast. FNB And หรือ this เปล่า round was his and his alone. And this is what GE are going to have to deal with. Normally, when you get players and you keep them in that choke point, it's very difficult to get out of the choke point. But here, a Phoenix wall to cut off the sight so they can first peek back sight, see no one there. And once that flash goes through, the neon is on you in an instant. And that's always going to be a possibility. You smoke them off, that could very well play to their advantage if they land that flash out of it. JJaz น่าสนใจผมไม่รู้ผมเคยเล่าให้แชทฟังยังก็ฟอร์ดเคยทักมาคือผมมารู้จักกับเจ้าของโกโบด้วยแล้วฟอร์ดก็แบบทำมาด้วยแบบเอาไหมเดี๋ยวช่วยคุยให้อะไรอย่างงี้แล้วผมก็เอาตรงๆก็บอกเขาไปปฏิเสธเขาไปเองแหละเพราะแบบ1มันต่างประเทศด้วยแล้วก็ได้ว่าจะได้อยู่ทีมด้วยอะไรเงี้ยIt's going to make things that a little bit tougher. All being claimed on the other side. ตัวใหญ่อยู่พี่ทีมอยู่ไง Something to play with. ไอ้เคียฮาวี One more. They thought that area of the map was safe. Instead, it's not. ก็ขออยู่ไทยได้ป่ะไม่หมายถึงว่าแบบก็หยุดได้แหละคือกูไม่รู้ว่าไม่ได้คุยเลยหรอก พูดเล่นแต่เอาจริงหน่อยจันลักกินงานนะขอบคุณครับก็นั่นแหละเราไม่ได้รับแล้วก็ตอนนี้ก็ไม่มีสังกัดอะไรชี้เอ้ย
ชัดแปลหน่อยกูยังฟังไม่รู้เรื่องเลย Back to B. That's where the finish is coming in. Leviathan have an easy time. G here now. ถ้าไม่บอกเขาตอนนี้ไม่จะเปลี่ยนใจแล้วเหรอ Their call is to move towards the A site. Wrong side of the map. So Lev find themselves an easy entry. Find B2. The question is. ถ้าไปตอนนี้มันก็ดูเฮี้ยไม่เป็นมาเตอร์แล้วกูทักไปเข้าเนี่ยอย่าเลยอะโอกาสมาจัดหลบอาจจะใช่ก็ได้นะแต่มันตอนเริ่มเลยเว้ยไม่คือแชทมันคือตอนเริ่มเลยอะตอนเริ่มเลยตอนที่แบบจัดรู้ว่าฟรอสไปทีวีใช่ไหมตอนที่เขาประกาศฟรอสอะคือตอนนั้น bunker down towards the spawn. As far as this round goes for Leviathan, I love the idea. ตอนทันรันยุบคือฟอสได้งานแล้วฟอสได้ปุ๊บฟอสก็แบบมาบอกว่าฟอสไม่รู้ว่าที่ไทยใครจะได้สังกัดหรืออะไรอย่างนี้ใช่ไหมฟอสก็แบบเป็นห่วงฟอสก็แบบมาอยู่กับกูไหมเดี๋ยวกูคุยให้อ่ะอะไรอย่างนี้ผมก็แบบผมก็ยังไม่รู้ว่าที่ไทยใครจะได้อะไรอย่างนี้แต่ถ้าได้ผมก็ยังอยากอยู่พี่ทีมนะเพราะว่าอยู่กับพี่ทีมมานานแบบกูเก็ตแบบพวกมึงก็อยู่ด้วยกันมาแบบนานอะไรเงี้ยเลยนั่นแหละไม่แล้วก็อย่างคือกูไม่รู้จักแบบว่าข้างในสังกัดมันเป็นอะไรยังไงไงถ้าแบบไม่มีปัญหาแล้วตอนนั้นกู PTSD ด้วยใช่ปะกูเพิ่งโดนสังกัดอมตังมาสังกัดต่างประเทศโดนอมตังมาแล้วกูทำอะไรไม่ได้เลยแล้วกูไปที่นี่แล้วมันเป็นอีกกูทำยังไงคือตอนนั้นมันก็แบบ what the fuck man มันก็เลยไม่กล้าด้วยตอนนั้นอ่ะพอน่ารักมากกลัวแม่งโดนอีกตอนนั้นกูเลยแบบกูกลัวเชียเมื่อไหร่what's up Rich how you doing bro โอ้เด็บนั่นแหละผมระแวงด้วยครับก็เลยนั่นแหละผมก็เลยไปในนี่ไอ้เฉย PTSD คืออะไร Post Traumatic Disorder ก็แบบว่าเราแบบกลัวระแวงว่ามันจะเกิดขึ้นอีกอะไม่ฟอร์ไม่ใส่หมวกแพ้แล้วพี่จัดไม่น่าปิดทันรอนเลยพี่จัดปิดทันรอนเมื่อไงนะอ๋อSlowing it down, dealing with Autumn's late play to try to take space back. A long time no see, man. It's been a while, man. I appreciate you coming back. Look at the credits. จะไม่ต้องอีกรอบสุดท้ายแล้วคิวแพ้ตกรอบเลยไหมครับไม่ตกรอบครับไม่ใส่ละงั้นไปดูไหมเหรอ They need to repeat rounds to make sure their opponents can't just buy back in again. ตาคอยเขาให้เลยนะคิดว่าหาคนดูต้นสตรีมเมอร์วันโลในไทยเลยขอบคุณครับไปเอาเฮียหายหมดเอา It's over. 10 seconds into the round and G have to save. That couldn't have gone any worse for Global Esports. Oh fuck. They sent 3 players to ramp. I think there was a wall up. It didn't matter. 3 players there, and moments later, the site is open for business. A save is being called. And well, Tommy, you just seconds ago pointed out where the credits were at for Leviathan. 5.9k on the lowest player. By the way, everyone else was up a lot higher, closer to that 7 mark. Well, now they're going to be in a bit of a stronger spot. If they survive with all 5 players here, we're talking max money across the board. We were neck and neck, but it felt like Leviathan had the upper hand, and now they've used it to choke slam GE. Although they're only 1 round ahead, they're miles ahead in this half. That's so. The fact that you even have the right read of where they're going to be, and you just get slaughtered. Like, that was less than 10 seconds. That round ended basically immediately. Okay, they'll at least get to hold on to a couple of the weapons. It's not ใช่แต่ไปแข่งเอาไหมกูก็เอานะแต่คำถามคือใครจะเอากูไปแข่งก่อน really isn't a silver lining. But that's insanity. มีโอกาสกี่เปอร์เซ็นต์ได้คืนตังค์ 10% นะครับไม่หวังแล้วว่ะพูดจริง right place at the right time, but everything went wrong. As far as silver linings go, I think well. เขาอมตังค์คือไงครับเขาไม่ตัดหรอใช่ครับโอเป็นแชทนัวหรอโอเป็นแชทใครนัวOn map 3 they probably can. Of an opening series. Leviathan, yeah, I suppose they probably can anyways. That's one. Hey. Just running around. Hey. Looks like he owns the place. He'll be shut down after 1 more. Hey, รู้เหรอ Leviathan running away with every fight. Patman may try his best.
and he's got backup. But what he doesn't have is targets because they have fled the site, running to plant on A, but they might not even get a chance with only one man left. GE, they put up one hell of a fight. In fact, they started this series with dominance. Oh shit. But things have certainly changed in this half, the final half ถ้า of เขา the ได้จัด series. ไป Sees Leviathan สังกัด hit ชาวบ้าน another น่าทำ power คอนเทนต์ level. ได้ดีๆสังกัดได้แน่เดี๋ยวก็เต็มที่อ่ะ I feel like I'm going to end this game with egg on my face. As if ไอ้ the แต่มึง one เป็นได้ทั้งครีเอเตอร์สตรีมเมอร์และล่ามเลยนะ this เว้ย defensive side had That's was not utility to Bukalu. delay. But I don't know where it's been. I don't know where I'm it's helping gone out on that. because we are seeing opening kills come in the sub 5-second mark. It just runs straight up mid and killed 2 players. They know he's coming. It's not being subtle about it. And then it's just a domino effect. ลาดบอสมาตื่นแล้วเหรอวะ Keep in เอาอีกแล้ว mind, that's a เอาอีก team แล้วเหรอ that won the first 2 rounds in the first half and got bodied from that point forward. หาย And ละ the vibes are immaculate. หายละ Double digits found for Leviathan. 2 rounds to the good. The economy stacked in their favor and their opponents on a very low buy. It's even going to start with a fake to the B side. They want to drag the rotates, but B stand in position. ต้องได้เหล่า Stand นี้นะเว้ย ready to fight. Sheriffs have spotted at least 2 more. They're looking for this ผม platform. Now blows is down, and look what he had with him. Not only a rifle gifted, but the spikes on the floor now. This is a round that G desperately need to convert. Your opponents have been winning, and they've been winning cleanly. An upset round, a spanner in the works, a knock to the confidence is imperative at this stage. If there's any way back into the map, it has to be here, it has to be now. In the past, you might talk about damage. The damage has become irrelevant. And a TP across the map. Everybody. please G is please now here, please close angle. please please Sato already- please But there come the Please. trades, think and fast, running it down. Only Don't throw, don't throw, don't throw. standing in their 3-1 way. Still hasn't been able to retrieve that spike. 30 seconds left. And G are not giving anything away. They know how important this round is. They knew he was going to be spamming that as well. Hoping someone was inside the smoke, but they'll give him the spike. You have 15 seconds. Where are you going to go? Plant needs to be found soon. ไม่ 10 ทันนะ seconds till we can't plant โอ้ย anymore. เหี้ยสึกได้อีโค I think at this stage, นี่ไง he's ไป giving หัว up เร้อน on แต่ the เขา round. นี่ไง Gonna นี่ take ไง out as many as he can, but เฮ้ยเอาหน่อย another ฟอส one เอาหน่อยเว้ย hit the bottom and a MasterCard drift วันนี้มันไม่ใช่ว่าของแปซิฟิกหรอกเป็นไปไม่ได้นะ As said, หน้าสน imperative. พิจาเป็นล่ามนี่ They เริ่มพูด needed ไทยพิจา something to แปลเป็น break อิน that เดียฮะ 6-round momentum. แปล They เป็นล่ามอินเดีย needed เหรอ a hero to step up to the plate, and they got a couple. Both แพ้วลาดิม Crystal กับที่เชียร์ก็ยิ่งดี เวลาแพ้จะได้รอจัดได้เต็มประตู โอ้โห And in fact, it was มัน almost เป็นอย่างนี้ด้วยเหร the อ entirety of the squad finding a kill with those sheriffs. They came out of absolutely ปรับ nowhere. ดูหน่อยตอนนี้มี20 บาทเนี่ย But that could just be enough to bring them back from the haze that they seem to be in. Still, Leviathan have the lead, and in case we hadn't hammered it home enough, they have วันตั้ง enough ของ G money to ชิล buy. มาก น่ารักมาก Yeah, in case you missed that little talked about detail. Credits not very high for Leviathan. Another full buy-in presence towards the B side. แพทขอร้องแพท Dangerous, but แพท Molly, แพทแพท of course, Pac-Man out of the corner. In the meantime, though, Leviathan. Oh, they've almost นิด lost เดียวว่ะ Sato. เหี้ย It's okay though, because he has his ult. Yeah. If he finds a spot to use it, that heals him back up. Autumn. It's a big risk. Even walking through that in the first place, but now he's got the angle to hold on to. Orb about to fade, though. It's time to fall back. Has to leave. This time a lot more tentative. Think back to those อยากเห็นก่อนสตรีมเมอร์ fast-paced GE winning เหรอ rounds. We were talking about them being done in 10 seconds. Ultimate still trying to play with fire around this smoke instead. That ult's been used on the other side. It drags the eyes of the opponents, and that was the goal. It gives them some middle control. Still, Harvey has some utility to play with. If he can get one and throw the slow instead, he's gone. Spike Scene wins that fight. Now the players within the B side are being surrounded, but it seems like they've เอ้าไอ้เหี้ยนี่มันไหล realized มาตอนไหนวะ back to the other side of the map they go. But can Yudatan be their ยูโด demon, แค่ดีนายแพน be น้อง the Reaper on the แค่ back ดี of นาย the แพน A เว้ย side? They saw so many players on that B side. They might not expect him to be tucked in like this. We've seen it ยูโด from หลัง before, หลัง but หลัง now หลัง with หลัง 12 seconds left. หลัง One strike from Unitron. Down A. Could have saved the day, but they'll still get the spike. Still move to the side, and King cuts off the rotates. Pac-Man 1 against 4. The spike already planted, and he'll only get his first. 11 locked in
for Leviathan, the lead with a bit more leeway to it. Good mid-rounding again. The information fed through to the IGL to make that ถ้า last ที่เราช second นะไดโน decision. เสาร์ And also, ถ้าที่เราชนะมาสเตอร์5 ครั้งติดต้องให้ไดโนเสาร์เหรอ onto รีบไปเต้มาดิ Yudatan, he didn't really have a chance of getting more than one there. He had to commit to one of the angles. He knew there was a player behind him. Maybe he faces the other way, he gets both, but you could never know that. That's such a gamble. And that second timeout now called for Global Esports. Think back to the last เพื่อนตะ half. กอนเป็น Think ยู to โด them ไม่ได้กิน 8-4, ว่า winning a ไอ้ multitude of จับเจ rounds เอ in ฟ a นี่ row. เหี้ยจริงนะเว้ย 7 of 8 going ถ้า their แพ้ way. ภาษาหน้าจับเจเอ And ฟ now อ่ะ they โอ้ sit 2 rounds ว้า down. And it's their coaching staff's last Time chance out. in regulation to save them from Yeah, they defeat. mostly want to attack. Leviathan's 8-4 ability to keep ครึ่งแรก themselves แชท in this game has been impressive. You go back to Fracture, there were moments where it felt like it would slip away, and it's certainly with a little bit of bias coming out of that first map. You can understand why. GE came in looking strong. They showed us that they had individuals across the board. Crystal had a life game to ความ open หวั up ง this ไปจริง series. เป็นเล็กหรือเปล่าเหรอเฮ้ยกูบอกได้นี่เจ้าของจีครับเมื่อกี้ใช่เลยนะ Very much ยืนเนี่ย woken up. เมื่อกี้ Goodness. นี่ He was on fire. อยู่ตัวนี้เจ้าของจี But now Leviathan, they come into this round as well. Ults to play with. True on both sides. You have ไม่ that ชิว pit. จัด Person with the pit does currently have an operator, no shields. It's an unusual look, Tom. กูเจนี่มาตั้งแบงค์เข้าอ่ะ We see the pick come in แต่เป็น to คน play. เดียวแบบ What is the 100%อ่ะ idea อ๋อ ไอ้เอ้ย It's been a game of smoke. ไม่ใช่เลยอ่ะ He's going to เคยคุยด้วยไหมเคย through that smoke with a knife. And that knife มีโอกาส is a จีน sniper จีนแปซิฟิก rifle. แปซิฟิกไหมมี Just สิทธิ์ครับ look at the ruse that's almost being sold. It's been obliterated with the judge. They nerfed those, didn't ตอน they? ซัมวัน I บาง thought that กู wasn't อยากรู้ allowed ว่าทำไม anymore. วาโลคนไม่นิยมใช้เป้าใหญ่เหมือน CS วะ เพราะว่าวาโลไม่มีจอยืดครับ Game plan. This Yeah, was almost just a yeah. ruse to give them space elsewhere. They're going to drop They're going in. to have to try and jump down together, but instead he's jumping towards them. อัน Two ตีมี kills. ก็ไม่ได้ใช้ไอ้เหี้ย Another halfway done. Pressure onto oh Pam, and he doesn't fuck know how much control's Fuck. already been taken by Leviathan. Another solid round from them. The ruse from Spikezine sent through, and then the rest of the players were just making their way into mid. There's the pit on the other side as well. นี่ออนไม่อย่าง Surely ซิ่ง there's เลย no ว่ะ way ไอ้เหี้ย back into this. There's no way you even tried. Not when there's an AWP on the floor. Not when Udaton's already 40 HP. And look at the pit. ตา It's หน้า formed ตังก็ไม่ค่อยจะมี going in towards that little Anti. hallway. You're never making it out of there alive. Even if you had the numbers, Leviathan on 12, guaranteed at this point. And considering how we started this out, Tom, it really does feel like the shoe's on the other foot now. Leviathan pushing and pulling the map perfectly, finding these pacey opening pickups as well, using that neon judge into the vent. They have full control of the map, and thinking back to Pearl, that was the problem. It was always the other way around. The annoyance ทำไม as นีออนตอนนี้ well, ฟิต if มันเป็น you're อย่างนี้อ่ะ on the G side, is that call is almost certainly you're going to do that. Maybe you just get Vents control. Maybe you die and we get mid. Like you're trying to pull people ให้ away กู so นอน that we โอ้ can นอน get มา that ทำเอ้ย control นอนดู free. คัมแบ็ก Instead, he gets 2 and well almost a third Two and a kill. half man, yeah. Yeah. And the crazy thing is, well, we might call that like, oh, you throw a spanner in the works. Yep. He threw a grenade in the works. He basically blew up the whole round for GE. โอ้คิดต่อหา before วิ่ they ง even ยิง got คนละก้าว started. ไอ้สัต Now ว์ it's เอ a ้ jumble ย sale. A sheriff ลั่นหน่อยดิเพื่อน that ลั่นหน่อยดิ operates ลั่นหน่อยดิ as a judge ขอร้อง in the ล่ะ pit, but with no shields. อันตีไหนอันตี This มี is ดอกไปเปิ้ล a nightmare to try and climb back from, and Leviathan are โดน right รัด where บี they want โด to นรัด be. บีโดนรัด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 บีกูว่าโดนรัดบี Paranoia for Patman is going to be used to try to delay them. So You I've can had- see the pace. It Pat- does stop Leviathan, and they've managed to find the trade. Neon lays his life down, but the มันกดนี้อันตี reward คนเร็วเลยว่ะ is clear. Favor for Leviathan now in what could be the final round. Viper's Pit already put into play. A res online, but, well, that player's not quite reachable, and Leviathan aren't even going to let them close to the site. Already pushing deep into the spawn, looking for this fight. So much ground The fuck help. is that? It's something that they just can't allow to happen. The Stinger, not the weapon for this round, but I was going to say it might Wow. be worth it in that scenario. Wait, what is that They wall? managed to cross, but 2 players into the spawn. It's going to be an issue. They need to get rid of them, and it's all just falling apart. The res available, it's being used, but there's another player just waiting round the corner. And from the depths of defeat, Leviathan will climb back into the game. 13-9 victory. They take the series. Well, they may be a young team, but there's a reason this team was so close to being America's #1. Equal split And they fucking came out choker, here today and showed us exactly that.
ได้เดี๋ยวจับฉลากต่อครับเฮียซาโตะตื่น that I wasn't sure we were going to see. ไม่จับสายไหมมีครับมึงมี Owner came out on the stage and he ถ้าเราเจอ global มึงว่าไงวะแชท but it's fine. The series is just starting. And look ขอร้องไม่เจอได้ไหมขอร้องไม่เอาได้ปะขอร้องไม่เอาขอร้องไม่เอาขอร้องเจอทีมจีน It's really impressive. I think G fought tooth and nail that first map. Dominant. โอ้เปิดสนามมาแปลกไปคู่อ่ะสายล่าง That's the thing that's so impressive. เหี้ย The resilience of such เดี๋ยวนะแปลกสายล่างคู่จีนสายล่างคู่แล้วเราบอกเราไปโซนที่โหดที่สุดบนโลกไอ้เหี้ยอเมริกากับยุโรปไปแล้ว It's that just because you win a map, it doesn't mean they're out of the game. ใครพูดไว้ยังกันเราขิงกันเสมออ่ะมันจะฟิก the best legend oh my god reverse sweeping to kick off the run here at Masters London and no doubt putting a target on their back now showing they're here to play on the Pacific ไม่มีสิทธิ์เจอกันอีกไหมครับมีสิทธิ์เจอกันครับเราสองเกิดโซนเดียวกันได้ as we go over to the Verizon post match interview with เจ้าแต่จีนเป็นตัดเติมไปไงแมปท้ายโอ้โหจะไม่ได้เติมนะ I'm afraid I have to crash it and just extract Sato. If that's okay, Sato. He's got so many fans here. They've been going absolutely wild. So, the first question is about Pearl, because Global Esports would not let you play your game. So how did you manage to find it again on the next two maps? Okay, so they beat my ass in the first game. I couldn't do anything. Like I couldn't shoot. They were just owning us, and we went back at the end. We were like, it was still a bad scoreboard, but like we felt like we were getting better. I also feel like the nerves was a little bit high on the first map, and then we like stabilized after that. And I think our team is a really good team, like resetting between maps. So it was like just natural for us. What's the key to resetting? Man, we have a saying. We have fish memory. We always say it because fish forget everything. So like we just say, let's have fish memory and forget about what just happened and just focus on the next one. Well, you definitely remembered who you were on Slick. Can you talk to me about how you managed to change the pace in that second half? I think we just were really confident in the way that we play on the tech side, and I feel like defense we couldn't adapt to certain things. Like they were playing really well the post plants, and honestly, it was a really great match. What's it like being surrounded by all your fans here in London? This feels great. This feels great. There are so many you want to meet, and in fact, I think I met your biggest fan earlier, so I don't know if I can introduce you to them now. She's called Adriana. คุณแม่หรอ W อ่ะ She just so happens to be your mum. W คน W มองคนน่ารักเลย Incredibly proud of Sato. น่ารักคุณ W จัดว่ะ W จัดว่ะแปลหน่อยหรอเขาก็ถามว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมคัมแบ็กได้ก็ต้องยอมรับนะครับว่าแมปแรกอ่ะ Global ตบพวกกูยับเลยนะครับผมแต่ก็เข้าใจครับว่าแมปแรกเนี่ยพวกเราเป็นทีมที่ตื่นช้าแล้วก็ยังมือสั่นอยู่นะครับแต่พอมาแมป2แมป3เราก็มีคำพูดกันว่าเฮ้ยเราเนี่ยเหมือนปลาที่ลืมอะไรง่ายนะครับผมแล้วแมป2แมป3เราก็มารีเซ็ตทันนะครับผม Nick, can you remind us of the rules? เอามาแชท Hey everybody, so we're going to be doing the round 2 Swiss draw today. There's a couple things to keep in mind. For us, regional matchups are permitted. Okay. Also, repeat matchups aren't allowed, but that's impossible for round 2. How the draw is going to work today is we're going to do the first 1-0, so it's going to be 1, 2, 3, 4. Then we'll do the 0-1. 1, 2, 3, 4. Okay. The takes right here is the teams that lose in round 2 as 0-1 will be eliminated. The teams that win as 1-0 will be advancing to playoffs. This is basically like mini double elimination. Yes, absolutely. All right then, so I guess you need to put your hands into the balls on the right first. เขาจะจับใครก่อนวะจับ1-0ก่อนวะ So without further ado, will ไหนดูสิ be in this first ball? Let's see. Draw that ball, Nick. You're keeping me in suspense. Never keep a woman waiting. Okay. Ooh, from Europe, it's Vitality. ถ้าได้ก็ยุโรปเจออเมริกาขอร้องนะเว้ย So we'll put that there. Now they're not going to be playing the next ball because that's a new matchup that Nick is going to be drawing next. So who won't be playing Vitality, Nick? Hands on the balls. Hands on the balls, crazy, bro. Nick has trained for years about games for this moment.
ก็ไม่อยากดูนะจริง And they will be playing NRG. ๆโอเค I can already tell that's a banger ไม่เอา matchup. ไม่เอา Well, it's not a matchup. Whoever plays NRG is going to be a ไม่เอา banger matchup. ไม่ได้เจอกันไม่ได้เจอกันแชทไม่ได้เจอกัน But if they มันคือ both คนละคู่ win, it's going to be a banger ไม่เอา matchup. ไม่เอา All right, คุณนะเว้ย so ไม่เอาคุณ Q, นะเว้ย Nick, quick, distract them from my mistake. Please get your hands on the balls. ถ้าขึ้นฟุตนะ Who ส้น are ตีน Vitality กู going กลับ to ไป be ดู playing? That's what we VTTBA actually ดีกว่า want to know now. And we're allowed to see Vitality play ไม่ foot เป็น now, ไร Nick. นะน้องๆเดี๋ยวเป๊ปเอาแช Regional มป์ที่แปล matchups พิ are ติ not เอง bad in round 2 like they were in round เม 1. กาเจอเมกาเฮีย That's going to be a grudge match. And now, those of you who have just been watching the most recent series will นั่ know นนะ which เดี๋ยว one is น้อง in เป๊ป this เอา ball. แชมป์ให้เหรอครับแปซิฟิกเองเหรอ It is, of เราจะไปวัน course. ทีมวีเจนไม่ได้นะเว้ย Leviathan! Leviathan, Dog what do we shit. think? Do you want to see them play Dog NRG? shit. We're In used to here. this matchup in America, of Fresh up. course. Okay. We're out of our 1-0 L, balls. L, So, chat L. Nick, L เลย L เลย please do the honours and draw out your first ball from the 0-1 groups. This is a last chance match. Very important. And it is DRG. Let's get them on the board. And next up, our second matchup from the 0-1 groups. Remember, they're not playing DRG. This is a brand new matchup in our lower Swiss ถ้าขึ้น bracket. จีนก็โอเคถ้าขึ้นจีน Crack ก็โอ that เค fate open, Nick. ขึ้นจีนก็โอเค It is Global Esports. And I know the fans are going to be turning out for this one, aren't you? So close for Global Esports today. I need to see more of those Udotang clutches. I need those DRG, yes. injected Full into my sense. eyes again, please. Okay, Nick, who are DRG going to be playing? And inside the ball, we have XLG. It's another regional matchup, everyone. Let's whack it on the board. Which might mean that in the last ball is yet another regional matchup. Let's see. You didn't even swizzle that, Nick. I can't believe it. There you go. We have Full Sense playing Global Esports, which, you know what? I am so excited for, Nick, because we get to see this matchup happen in person in London rather than watching it from our sofas on VCT Pacific. So we are in for a treat. But Nick, remind us, this isn't the schedule, is it? You've actually got to go and decide when these are going to be on the broadcast. Yep, absolutely. So this will not be the final schedule. What's going to happen is after this draw show, I'm going to run into the back and we're going to finalize the schedule. Stay tuned to social media where we'll be posting it. Sorry, Nick, I've actually been told that you were not allowed to run, but you were allowed to walk gracefully down the stairs and to the back rooms where you will decide with the team when we're going to see these matchups. As Nick mentioned, watch out on the socials to find out when to tune in or when to be here with us in London. Thank you so much for joining. กูถามจริงนะเว้ยไปแข่งลอนดอนแชทไปแข่งลอนดอนเพื่อดูโซนในตัวเองเนี่ยนะแข่งอีกรอบจะโดนฟอสจอระบบไหมถ้าเล่นอยู่แบบเดิมก็โดนอ่ะเขาจะจุดว่านะแต่ดูทรงอาจจะมั่นใจกันขึ้นนะเจอ global ว่ะพวกเคยชนะมาแล้วอ่ะสุดเจอ global เหรอใช่ครับจับอย่างนี้แข่งในโซนตัวเองดีกว่าโซนอยู่ไหนวะแชทเนี่ยโซนตัวเองดีกว่าไปวันนี้พี่ดีมดูคุณกี่ปกติแล้วดูแบบมากจับอย่าง
จับอย่างนี้แค่ในโซนตัวเองดีกว่า from Alex ไม่เจอกันนานเป็นไงบ้างจัส โอ้ยสวัสดีครับลูกพี่อเล็กสบายดีครับผมลูกพี่อเล็กสบายดีไหมหมดคำจะพูดไปฝากไปกดไลค์หน่อยแชทฝากไปหน่อยวันไหนครับวันพรุ่งนี้วันจันทร์กับอังคารครับแชทมันคือวันนี้เนาะจันทร์3 ทุ่มกับอังคาร3 ทุ่มไปกดไลค์หน่อยเร็วนะครับฮัลโหลครับโชว์หน่อยครับชาวโรตีแกงครับไปกดไลค์หน่อยนะครับเร็วขอขึ้นแบบไลค์รัวๆหน่อยขอขึ้นแบบไลค์ปึ้งปังหน่อยเร็วfrom someone https colon slash คลิปแรกครับเดี๋ยวไปดูนะไม่ต้องตื่นหรอกแค่ฟอร์มก็คงที่ดอกจันแอดขีดล่าง เรียงยังไงนะที่เราต้องเจอนี่ไงก็ 3223989 วิทเจอฟู้ด energy เจอเลฟ BRG เจอ XLG global เจอ FATECH ครับ ขีดล่างเว็บแอปเท่ากับ1 and sender ขีดล่าง device เท่ากับ p from someone มันเป็นไปได้เหรอจะเจอทีมที่มาจากโซนเดียวกันทุกโซนน่าเบื่อจัดยากมากแต่มันallow ในรอบ2ครับซึ่งมันปัญญาอ่อนมากจับได้ถั่วมาก+1ครับจริงครับ+1ครับจัดเจิมจริงมันใช่เหรอวะไอ้จัดหน้าถั่วApple Final Rematch by the way but shit bro กินเบียร์ที่ร้านย้อมใจถึงบ้านหรือยังฟ้าสวัสดีครับไม่จับหาเกินไว้ดอกชิตทีมดังๆไม่ได้มาดูแข่งไม่ได้หายหรอกแต่หายเพราะเจอจับอย่างนี้แหละจริงแล้วกลับ2 ทีมนะสายล่างแชทคือที่แน่ๆglobal กับฟูเซนมันกลับแล้ว1แล้วก็จีนก็กลับแล้ว1ที่แน่ๆแต่ไม่รู้ใครจีกลับเหรอแข่งต่อวันไหนวันพรุ่งนี้ครับโดยวันนี้3 ทุ่มแชทวันจันทร์3 ทุ่มวันจันทร์3 ทุ่มหน้าสายบนแล้วก็ตามด้วยวันอังคาร3 ทุ่มสายล่างFS ก็เข้ารอบ2 ทีมไอ้สายบนโทษทีสายบนเข้ารอบ2 ทีมจับผิดเปล่าเหมือนซานติอาโกกูไปเจอกูบ้าแล้วจับส้นตีนเนี่ยโคตรส้นตีนจริงใช่ไหมถ้าจีมาเหนือFSเหลืออะไรก็กลับบ้านแมนโดนโกโบกลับบ้านที่เศร้านะเว้ยกูพูดจริงโดนโกโบกลับบ้านที่เศร้านะเว้ยจานโมไว้เยอะไงแปซิฟิกเราเก่งสุดฉันขอโทษW ครับวันนี้แรกกดคอมเมนต์ W ครับจับอะไรไม่รู้แต่ไอ้จับไม่ใช่คำนายครับFS ก็เจอจีนยังพอได้ลุ้นถ้าเจอ XLG ก็ไม่เอานะ VCT สเตจ 1.5 เหรอจ๊ะที่เชื่อกูชอบอ่ะ VCT สเตจ 2 มาไวจัง DRG Model XG เหรอใช่เหรอ Absolute shit bro no cap ไหนดูดิทวิตเตอร์เป็นไงกัน See you next match อ่ะdo with it how you please I know a team that could use him right now though damn yep Endo is insane though It's on him! No, he's been robbed. He's been robbed. It's on What? him. It's literally on him. No. That's robbery. He's actually been robbed. In that Wait. Maybe robbed. He's been robbed. Nah, that's not on him. No. Wait, it kind of is though. Like the line? What the fuck?
him. No, he's been robbed. Yep. He's been robbed. Yep. It's on him. It's a little. Wait, what? น่าจะยังไม่หยุดมั้งน่าจะยังไม่หยุด Nah, bro is moving though. Yeah, I think. Wait, no, not. No. Yeah, bro is moving.เอ้ยขยับอยู่ No, he's been ขยับ robbed. อยู่เห็นปะ He's been robbed. ปืนยังควักไม่ลงเลยแต่ตัวขยับแล้วอะนะ movement ยังกดอยู่ยังขยับอยู่จะเอาอะไรกันแน่จุดเอาอะไรเอาดีขยับอยู่W paper X bro damn please take my note ฝรั่งมึงเดือดจัดไหนอ่ะไอ้เหี้ยมาเตอร์ไอ้สัตว์อุตส่าห์เปิดมานึกว่าจะมีอะไรเดือดกลับมาแดมหนักกว่าแชทโดนเยอะจัดอ่ะสรุปคนนี้เขาคือคนเดียวกันปะวะหรือเป็นพี่น้องฝาแฝดวะแฝดใช่ไหมของจริงใช่ไหมไม่ใช่มั่วทรงนะดูดิมึงคนละคนนะเว้ย That's a real brother duo แฝดจริงแฝดจริงขนาดแยกเงากูยอมเลยขนาดแยกเงาอ่ะเว้ยทวินชาย Yep thank you bro live draw was a joke ไอ้จับโพสลง Twitter เดี๋ยวได้มึงทำดีแบบเพื่อนขอบคุณที่เตือนมันทำไงวะ Twitter มันโพสยังไงวะแชทโปรไฟล์เหรอโพสworst draw show ever welcome back to stage 1 yeah welcome to VCT ไอ้เมื่อกี้ใครพิมพ์ว่า1.5มายืมเลยนะสัตว์เห็นฟุตโพสยังเห็นแล้วกูไม่เคยเล่น Twitter กูไม่รู้เขาใช้แฮชแท็กอะไรกันมาแชท VCT Matter เหรอก็กูไม่เคยเล่น Twitter ฮะแป๊บนึงกูไปหาแบบ Valorant Masters Valorant Masters เปิดการมองเห็นคือยังไงวะแฮชแท็กเปิดการมองเห็นเหรอคนแท็กก่อน Act Official เหรออันนี้ไม่ถูกเหรอถูกมาคันนี้มาถูกมาใช่ไหมแล้วกดโพสใช่ปะใช่ไหมมันต้องตัวใหญ่ตัวเล็กไม่ต่างไม่เหมือนกันเหรอวะ Valorant Master โอเคปูเซแข่งวันไหนวันอังคารครับวันที่10วันอังคารวันอะไรวะจันทร์อังคารแข่งวันพุธอังคารตอนคืนไปวันพุธคู่2 Masters London โอเคครับทำ Master London ขอบคุณครับผมใช้ไม่เป็นจริงมาผมไม่เคยใช้ว่ะ Masters London แอดอะไรแอดเกมกูแอดแม่งให้หมดเลยปะวะไอ้เหี้ย
ปะเปิดการมองเห็นมือใหม่หัดเล่นหารายได้เสริมกว่าอันนี้ไม่น่าใช่นะอันนี้กว่าไม่น่าใช่นะไหนอันนี้คือละฮาฟมิติใหม่การสมัครงานหนุ่มส่งเรซูเม่พิมพ์มาครึ่งแผ่นพร้อมประโยคเด็ดจ้างฉันเพื่อปลดล็อกศักยภาพ What the fuck hire me to allow my full potential that's crazy bro wait W's มันแปลว่าอะไรจ๊ะที่จัดพิมพ์หรอพิมพ์ว่าแม่คือดอโชว์ที่แย่ที่สุดยินดีต้อนรับสู่ VCT Stage 1.5 ครับดู X Food จัดดูไปแล้วโอ้โหหมดไปครับเฮียเบนซ์โอ้โหแลมโบโอ้โห GTR โอ้โหไอ้สัตว์มึงใครเนี่ยห้ามบ้านมึงใครเนี่ยมึงใครเนี่ยบ้านเนี่ย Valorant Master แอคหลักใช้ตัวนี้เหรออะไรจะจุดถูกป่ะ Valorant Masters yes W bro is it correct I think it's correct yeah yes sir yes sir yes sirแล้วทำไมกูดูเมนไม่ได้อ่ะทำไมมันมีเมนแล้วมันดูไม่ได้มาแชทเพราะอะไรวะเวลี่มึงดูเป็นเมนดิไอ้เหี้ยเอาไปกดติดตามได้เร็วกดติดตามหน่อยให้มันถึง1,000หน่อยเนี่ยใช่ไหมไปแล้วแชทเจอกันวันนี้ไอ้จัดเกมนี้ไปคืออะไรวะโอ้ยเฟซบุ๊กกูขอกอบผ่านกันไอ้เคียไอ้จัดดูลิงก์กูอ่ะลิงก์ไหนวะเฟซบุ๊กกูกลัวว่ะโอเคไปครับทุกคนครับAsí que muéveme ese culo para atrás, come toda esa chapa vibra, no te me preocupes de nada, pero vos tú también. แล้วดูลิงกูไหนบูเวลส่งมาดิอันไหนอ่ะดิสก่อนไปอ่ะดิสมีอะไรวะดิสไม่ใช่เราดูไปแล้วอ่ะดิด้าเฮ้ยมึงเลิกดิไอ้เชี่ยมึงอยากให้กูเป็นกบฏใช่ไหมมึงอยากให้กูเป็นกบฏใช่ไหมเดี๋ยววันนึงกูจะมาเป็นจริงนะเว้ยกบฏจิตโอ้โหไอ้เหี้ยกบฏจิตจัดไม่มีนะครับผมไม่ได้จัดรักนายมากเลยขอบคุณที่มึงทำทำไมวะฮะมึงทำทำไมวะเชียร์วัดปาร์ตี้มิดว่าที่ไหนวะเธอเหมือนกันเหรอฮะมันจัดที่เดียวกันเหรอมันจัดที่เดียวกันแต่แค่คนละเวลานะไอ้Wว่ะอ๋อโอ้ไอ้ซอฟพูดอิงได้มาจัดก็ไม่น่าได้ป่าวะว่าเอฟเฟนกับจีใครชนะอ๋อเอฟเฟนเคยชนะแล้วรอบหนึ่งก็ชนะอีกรอบเถอะขอร้องล่ะพับจีตอนบ่ายโอเคครับแชทนี่ตารางครับคือเรายังไม่รู้เวลาแล้วว่าใครคู่แรกใครคู่สองนะโอเคไหมคู่สองจบยังครับจบแล้วนะครับอันนี้ตารางของวันนี้เวลา3 ทุ่มไม่รู้ว่าคู่ไหนก่อนนะครับไม่รู้ว่าคู่ไหนก่อนแล้วก็ตามด้วยวันที่9วันอังคารไม่รู้ว่าคู่ไหนก่อนนะครับโอเคไหมถ้าสมมุติว่า DRG เริ่มก่อนก็คือวันอังคารที่7วันอังคารที่9เวลา3 ทุ่มตามด้วย
ฟูเซนคือตอนเที่ยงคืนเนาะมันก็จะกลายเป็นวันพุธอะเนาะประมาณนี้จัดดูมาทุกวันเบาหน้าทุกวันนะครับเพราะมันตอนกลางคืนพรุ่งนี้มากี่โมงพรุ่งนี้อาจจะมาเย็นๆขอแบบไปเคลียร์อะไรก่อนไปดูเรื่องงานอะแล้วก็เดี๋ยวมากดแรงสักแป๊บหนึ่งโอเคไหมแล้วก็ตามด้วยดูแข่งนะครับวันอังคารครึ่งไงไม่รู้วันนั่นแหละ18 or 19คือไงนะครับ What do you mean แข่งเอพิกจะดูไหมไม่น่าได้ดูครับเอพิกอะอ๋อมา18-19เวลานะ probably post match ว่ะ19 I think แบบทุ่มหนึ่งทำงานร้านกูทำอะไรร้านอะไรก่อนอันนี้ไม่ดูนะเดี๋ยวค่อยไปเอาที่หลังแล้วกันป้าแชทเจอกันวันนี้ประมาณทุ่มหนึ่งนะครับโอเคไหมทุกคนเจอกันประมาณทุ่มหนึ่งนะวันนี้ทุ่มหนึ่งก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาในสตรีมนี้ขอบคุณสำหรับทุกซับทุกบิตทุก follow ทุก donation ดูแลสุขภาพร่างกายกันด้วยนะครับทุกคนนะถ้าใครมีเรียนใครไปทำงานอะไรวันนี้วันจันทร์ใช่ไหมน่าจะไปทำงานไปเรียนกันเนาะก็สู้ๆเป็นกำลังใจให้ถ้าใครไม่มีอะไรก็นอนหลับพักผ่อนให้เต็มที่เศร้าได้แต่อย่าเศร้านานเก็บกำลังใจมาเชียร์อีกวันหนึ่งเนาะมาเชียร์ฟูเซนเนาะแล้วก็ต้องขอบคุณครับผู้ใหญ่ใจดีของเราด้วยนะไข่กูมิ่งใครกำลังคิดจะซื้อไข่นะมีเวลาอีกไม่นานนะส่วนโลดาก็ไปซื้อกันได้นะฝากโค้ดเราด้วยนะไข่ JJaz 50นะครับผมนะ W ไข่กูมิ่ง2นะครับ W สปอนเซอร์ก็ขอบคุณทุกคนมากนะ I love you my bro love you too bro บาบูม bro ขอบคุณทุกคนมากๆนะพักผ่อนให้เต็มที่แล้วไว้เจอกันตอนทุ่มหนึ่งกูนาย love you 6 7เจอกันครับ love you กูนาย bro กูนายครับจุ๊บมาบ๊ายบายพี่จ้าบ๊ายบายครับลาเวนกูนายครับเจอกันทุกคน